tulou, tulou, tulou. Pea mau kore ke mau hofanga. I e talaka kato e lotu mo e whanua. Whatapo ki na awhiwhio, tamatui ko tupou anō, mo i tahine kuini nana spau. Kai o maa ai whare o hao mo he ofo. Pea mau hofanga i e ngahi whakatapu hono kotoa pē. Pea mau toi whakatulou, mo whakatulou. Me e kere top tapo, whaiat mea e whaohaa koe ni. Me e palasi whakatu i no kualofa. Ko kau whakataha atu i e polokalama koe ni. Pea mohono tuku atu e ngahi whakamatala koe ni. Pea mo mapa haano tau malolo. Anayange ko Luciane Luani. Kau mau kau whakataha atu no tuku atu e ngahi whakamatala koe ni ke tau inasi ai. Pea mau whawhetai. Mo tari. Ai koloa kua tō me i whalelahi. Mo i whakangofua. Ke kau atu ai whaleni. Le te o e whaema walfitu poine ni mape ki he live stream i he Besi Broadcom FM Broadcasting. I e whakahoko atu e ngai whamatala koe ni. Pea mo i whaamu ke au atu ke tonga kotoa pē. I a tapa o e kolope. Pe ai o tu tonga pea. Agi ke matagi he whakatapu. Ke taritari. Ai tahine Princesi Mele siu ilik tapu. Kalani walu fotofiri. Omanaki. Ke tu utamai. Ai ne folau. Ke o wherenite pe moi foi periote. Whiwhia whai mari koe ni ke kau whakataha atu. Pea mo Katarina Tohi. Ke pehe whoki ki a Lady Luciane Luani. I ono whakawhiao atu. Pea mo e lea. Ai mea whaiki. Koe tahine princesi. Ka koe a honi o ko pulonga ai whanua i e po uri kua tō. Pea tau kau whakataha i pē, pea moi toenga o e ngahi whanua. Me i toa pureanga a ki mau tōlu, ai ka inga koia i toa pureanga. Tau whanonga whakataha pē. Pea te mau tuku atu pē ai anga koia o e ngahi polokalama pea moi whakahoko. Ko e ngahi whailotu ko o si whotutu pia o si whakapolokalamai. Me taimi ono e whiawhi o e ahoni. O lele hoko ai pe ke taimi tahaua tu apo ko ia apo. Pia pe he whoki ki he o wau ko ia i mala e kula ko e teri o ia a pongpongi a ho tokonaki. Kage o mau whamalo pe mo whawhetai. Ko e hui ko e taula mahawa e otua. E uri mo ta foe e whanonga e ki whanua koe ni. Ngai whatongia o ko whataki e pureanga. Pe ki he siasi. Ai o ngō orive pureanga mo siasi kai malohi a whanua. Pe mo e ngahi whai whatongia kotoa pe ki e otua. Ki e ne a whio ia. Kai o mahai whare o tupo. Pea pe e whoki ki e pureanga. Pea mo e whanua whakalo kufua. E mara whakapuna. I e lolo tangani. A whio ai e hau e whanua. Ka manihi o e hoik no pere. Ka kau whawhawhonga diplomatika. High Commissioner Australia kai maa Britania. Kai pehe whoki ki he ambassador o China ki Tonga.
Nau kau whakata. Ka nau te fua. I he mala e wakapuna fua motu. Ke taria. Ai koloa. Ka koe kukuwaru. Oi o tu pai pai. O teu ke ne me amai ki api. I o ki tonga monu ia. Koe mapuna ni ku tuusa mai. Hei ku whakatoa toi whani tai meni I Whamotu. Wofi ampita whani alwe whuktoa whuki o hanga whakahake. Hei ku tō mai mi toloa. Mamari koe ia ni haka wai tai meni. Ke tūta. I Whamotu e tai meni. Taxi mai ta mini runway. Mea mai me ke lea ko ia e sete wakahe le. Mama ni po. Iko e lili mai ne wakata mini ke foki mai no taonga. Ya no sila kwa fi mai ke tu ko en tawai. Iko ne hanga mai ni ke Mahai wakapuna ki tendangan kakai wakapuna. Koe wakai puke ia oe aoni ai ngahi polkalama keke he wahako. I he me wakai koe ni komplisesi mere silu tapu. Kani waru fotofili. Polkalama ni menu sila. Wakai me heni ki palasi. Ki he lo ki talo ni. Pe wakako ki malai kula apopongi. I hoko ko ia ai hongo pulu. Ngai o au walot ko toa e tataki pai kau watui. Pai kau dokta Dewi Taklo ia havea. Kamata e potuko potonga e tua e taha kau o se malo ko ia e so tia ma toko ua. Una polonga tuki he wakapuna. Kamata ke hifu mai. Ai kau pasi se. Ai mokino tolo ko kakake ki o lunga. Nagarani
Rawa vea mai. Princess Kalauni. Princess Ismail Kala. Koi kau vea ni minuk sila. Wah, mai koi ke VIP lounge. Tem na tambe ke hipo mai me kau pases ko na pola mai minuk sila. I wa puna kaya. Ia I foki pea mo e fine mātua ke ko ngahi whamiri ko e maheni o ko nau kau mai I he whalau koe ni. Pea o ko mahino au pito pe ai tuu ko ia ai tahine koe ni. Taha ni a ai whangamakapuna o Queen Salo te toko hongo fulu. Ko toko hongo fulu ko ia ko e whanga alo ki nau tolu, o e tama ko tau whaahatu pou whaaka, e pehe foki ki ono te hina, ai tu I whare ua, ai tama ko whatawhehi tu I pere hake. Pea koe laine koe ke ate ki nau tolu, o whaatatau ke ngahi whamatala ko maumai, koe tama iki na e whakahifo pe ki nau tolu I palasi, ai toko hongo fulu ko e ni. Pea koe tama iki, koe ulua ki pe foki ai tama ko tuponima, I he aho whā ko ia me tahi whāwalu. Pea koe ni o ku whanonga mai he taimini e kau ni matapu. Kau ni matapu e ni tēnau whatongia ki he pulonga kua tō I he apini. Aia koe toko walu e ni o nau whanonga hake. Mahino au pito pe. Ko tā kapu o kone tā kekina tu ai kau ni matapu. Nau teu ki nau tolu ki he wheitu ko ia e o mai ki ai tahine I he palasi. Pea o si ai pe whoke ngai whatongia ki ate ki nau tolu taktaha. Ko nau tolu ia o whatongia I whare. Pea I kai ko ia pe o ki ai pea moe ngahi tuunga ki he teu o I whare whakatoloe. Pai whoke ai whailotu me he tēni tiko e ni. Pea I kai ko ia pe kai pehe ki he ngahi teu mo ki nau tolo ngahi kupo e whamiri. Ko nau kamata nofo mai I he I tua me he matapā ko ia amanaki ke. Whakahoko ai ngahi whemea aki. Pea koe taha whoke ni ai o wau o kuongo I tau te whito ke te ki nau tolo. Ai kau whewhine mo kau tangata o nau kei lau maari e rei ke ahoni. Kau tau manatu a ngahi tala noa, ngahi tala I whare. Na nau tuku mau ki he whanau ko ia o nau kei mo ui mo toi he ahoni. Taha whoki ai whakatalu aki e tahini koe ni. Whahuafa pe tahini koe ni ki he whehuhu ko ia a tungi mai resi.
Fefine ko mere siu i rik tapu. Pea koe fefine pe ia na e nofo pe ke he lotu. Ko nau tolu eni, ta whaaki ofi mai pe heni, mei whare tu loto. Wiki i feitu uia, na e ia i maa. Pea i kai ko ia pe ko ngahi tala, whakamatala whikau aki mo ia ko. Whakau he e tungi mai re whihi anō. Alo ki a tau whaahautu ko whaaku kei, si au pito e ki si e ki tamasi. Ke whai e whekau ka mere sirik tapu. Koe nea ua tu koe mea pe iau whai koe lotu pe. Lotu pe taim kotoa. Peu pe he tofu e tahine koe ni o ku. Peki a. Koe lotu pe. Koe kolo hape ia. Taimi e ne me a holo inu sila. Taimi o kuia e si i kakai o kunau tā koto e whare mahaki. O me a pe kanau tolu. Whai nau lotu. Tau whawhetai. Whawhetai ke eiki. Ia, whare alo. Nau piki tai ke eiki o hange ko ia. Ko e kakai ho tau whonuani. Pau tau whakamalo wai. Tau fia. Tau kau i he wakaitonu. Ki ngahi o wau o e ahoni. Pei kai ko ia pe o kupehe ai wakai atu ki he mateuteu a ngai tu lai ne ko e whanau a ko ia. Pau o kuna ofi mai i he whakaha ere mai o e tahine ko princesi mere si urik tapu. Ko e momeniti e au mai ai whaha ere ki e palasi whakatu i no ko alofa. O ki ai be ngahi o wau wanga maheni. Pea kua osi mau e kau ni matapu. Pea pe ka te kinau tolu me he potunga aue. Tau malui whanua a ene a fio. Ka koe aho kua ko tofa. Ka koe aho ku langi maali e aho whaofu o whaeni no ko alofa. Alo maali e au pito. Pea moko lelei a e whangatapu. Pea pehe foki ki he ngahi o wau ko whotutu e ngahi whailotu. Ka e iai a e whailotu whawhamili pe ai whare o tupou. Pea koe toenga lewa e ngahi siasi e kamata me daimiono e whiawhi o lele hokohoka i pe ki he hongo fulu maa wā. Ai ai kau mai ki ai e sea spesiliana tau taina o tonga pe ke siasi katolika loma. Ko e siasi wesiliana o tatakamotonga. Kau mai ki ai me moe wahenga hahake ange ko la paha. Kai uma a foki pele hake. Ko e siasi wesiliana o wahe loto ai o kau atu ke. I kolo ko ia. Be ke siasi tonga tawa taina. Ke pehe ki siasi ko ia o tonga. Pea pe foki ki ngahi polokalama ko ia po whai ai lave ki ai. Koe ni ko kamata ai whaha ere. Kok mo tolok mo mamata tonu mai i e pesi Facebook Broadcom FM Broadcasting. Te mo mui ofi mai pe. Taki mai be foki e he ha ere kai o maa foki ai e whatongia ma ke he koia kua whai ahono whakotutu. A whaka eiki koe ni kona o tuku mai mei he mala e wakapuna. Pea koe tamatu i pe ia kune take kina ai whakaha ere. Pea mui mai ki ai whare tupo. Hoko atu pekeri. Aki nau tolu ai whanga moko puna. Pe foki ki e alo e tahine.
pirinisi kalani wal fotofiri pia moi hako tupu o e whanua hange ko chinaro ko ki tamasi ia a pirinisi kalani wal fotofiri mo prinsesi Masila pia kulolotonga hoko mai ai whakaha ere ko nau mui atu i he mea whakaeiki he nau whanonga mai me i whaamotu ki nuku alofani si i tangutu peki lalo i whakawhiao. I ongo kauhala ai whanau ako me he kolisko tupou whakataha me whailonga a uli i he teunga ako koe whakaha e nau whaapa ki he mea whakaeiki whakataha me ngahi mea lele pe o kuna rotonga i he malae wakapuna o kuna taofi kotoa pe o kuna puno koe whakaha e nau whaapa koe ongo kauhala ke ngata pe i he whanau ako e kolisi ko tupou ka o kau atu ki ai pea mo e kau whai ako o e mātu a pe o kuna poupou nau fie kau mai ki he o wau mamalu mo whai historia koe ahoni ka koe o wau kono taitali o mea koe whoki mai ki api. Me whoki mai e tahini prinsesi me le si uli ki tapu. Mono talitalia e whanua ki he o wau e whakamawai ka maae o wau e te lio. Pea o lie ko wakai atu e to walahi koe ai ki nau tolu o kuna oa. Kau mai ki he o wau whakaha ele koe ia o e hoatani e mahino ai alomalia na tula koe whakahaya ai whekau whakataha e whanua i he o wau koe ia o e hoane. Malapito ana siu. E ko i talolo ai whanau. Mei he korisko tu pou api ko nā whalu. Whalau he reni. Api ko toloa. Whakapapa. Ki he tahine prinsesi. Pene ongo. Whoki e ki api. Oi tō tau i he whanonga angani. Ko kau whataha pia mo e pure ako. Ka koe sikei tailahi. Sas masiri ana. Whekau toke taha whereti a teola. Mo e whanau ako e korisko tūpou. E tarolo i ongo kauhala. Mo e whakapa-apa. E tahine prinsesi. Taimini, whanonga, whau whakatoke lau. Ke kāinga o e wāo mapa, mo i o lupea. Isa, haere whao se, taine prinsesi. Ki ono kāinga. Pea kutangi lau aitu mai. Mo e kāinga bea mei he halamanga ono. Kāinga bea mei tau malolo, bea mo e kāinga bea mei holonga wawao. Isa alaki whanua. Bea pehe e foa. Tahine prinsesi e whawhea atu ai hau e o tu tonga tama ko tu pou ono tampere nisi kalau ni me whare alo mau whenga tonu he taimini pe mo abiako lafa ono whawhea atu e tahine palasi ilo tonu walofa. Mina tolu e mātua, tau whanua. I ongo kauhala he taimini. Whahoko e whakapa-apa,
Pea ko puno e whanau e kores ko tō pou. Whaha. E whakapaapa ki tahine prinsesi. Whakawhia tō. Mea re whakawhi au. Ni tataki ai whakawhi au e tahine prinsesi. He manga wha he taimini. Kei heongo kauhala pe whanau ako e koresko tūpou. Amana ki e ngalu tōku. O whakaapa-apa. E tahine prinsesi. Mei kauhala uta. Mei kolo kakala. Kai umaa e waha mapa. E wau. O e whiawhini kai umaa hoko atu ki moonga a pongpongina. Fou whakahihifo he taimini. E tahine prinsesi. E nea whio. E moe whakawhiao. Ko e hoani. Ke fou atu. Kainga koia, tui pere hake. O whawhiunga tonu. O si teu he tupenu uri. Koe ranu wāreti. O hifoanga e wāo mapa. E konga e whakapa-apa. E kainga utu mo te kā. Kai umaa i o lupea. Isa e kolo kakala. Pai o tere a. Mai paki mo e to'i, mo e otulangi. Ai whakapapa o whakahoko ki e tahine prinsesi. Ko ngai ni o e whanau. Pe mi he korisi mo ngā orive. Whakataha pe mo e korisi ko tūpou. Iongo kauhala. Koe whawhitai a ngai a e tonga kotoa. E mō mani te koe ni. Koe nau ilo e. Nā ne hoko koe ni wākai o lotu. Nā ne hoko koe takiyama. Io i he moi hū. Pea moi au kai. Mai whare o tupo pea mo tonga hana kotoa. Ia ko nau o si whakate fua. E ta wāki whakahake. O e palasi whakatui e no kalofa. Kei te watu. Ia no taria e tahine prinsesi. E tūhu ta mai ke palasi whakatui. Kei whahako mai mea e whahaere i perehake. I he taimini. Ia ko kei tā lolo pe.
ai whanau wako. O e korisi ko tupou. O kone ma pia whakapapa. Ke prinsesi o whenau tonga. Prinsesi. Mere siwiri kutapu. Kalani walo. Fotofiri. Iyo koe. Alo moko puna. O uruka alala. E kona o whiwhine a whane tupo wawao. E mea whane tupo wawao kia mere siu ili kutapu. Kia tungi mare whihi. Pea kia whata whihi tui perehake. Ai tui whareua. Ko neo ngā whanua. Koe eikia. A siu ili kutapu. Iyo hangai toke lau ke kaila. Whiwhine wawao. Ilo he tika. Lolo tonga. Ano whakahaere mai. O e taine prinsesi. E wā mapa. Pea mo i o lupea. Lolo tonga. Au fia. E korisi sia tau tai. Ai parasi whakatui. E nukalofa. O tae hape. O saione. E whakawhiao. Ai hau whanau e whangatapu. Whakaraka mai eni e whakaha ere. E he whakaraka mai e wā mapa pe mo i o lupea. Kei whanonga mai. Kei hafo e te au. Kai si kone ma pe. Ata. Hano kainga. Kame hapi ko whanua motu. Kai whe a uturi fuka. Mahono huni kautoto. Silongo. Ai tawangaa. Ai otulangi. Kai whe a nā moala. Pea mai o tū pai. Olo nā pue. Kai maha olo tere. Koe ngahi api tupua. O kau hala uta. Hio nā ne ta ane. Ke kala ni walo. Koe whoheroa. Pea moe fofonga o kau hala uta. Isa e tangata o tuitonga. O ku fio he alofi e hau. Ko tolu tā. Ai huni kau kula e api ko whanua motu. E ko e nia. Aono hei lala. Ke teni tapua. O kau hala uta. Ko whesi whohea utumoteka. Ke tangi uho e api ko whatai. I o lupea pia moe wau mapa. Kai whewhe. Pamala e a turina. We. Kai kuku walwe o tu pai. Bono makau whe.
Ai tawa ngā pia moi vai ko la tai. Kai whewhe. Kai api ko la tai. Mai kai ngā tungi. Ka mai api ko whatai. Kai kita tau. Kei whakawhi awa tuai pe. Ka me palasi whakatui. Mei nukolofa. Ai kau hiwa. Ai karisi sia tō tai. Whakawau mai. Ai whakahaere tai meni. E tawhia o luani. Au. Te aku whakalanga manato. Ke hiongo ki e hingoa. Isa e hau o momo. Te mai lau mata o whainga a. Ai ongo ki e hingoa. Ai au whiwala aki. Ai tāne mahanga. I he tāhiwa o whawhitu. I e koi wala tāne. O Pirinisi whatawhehi tui prehake. Ia mo Pirinisi tupo toa tongi. I he tāhiwa o whawhitu. Koi matai koloa. Pea mea whasi apure. Tene tuk whalau ki haa moa. Ia mai uno sāngane. Whakawhitai. E tau mau hatahine princess. Ini whakahake o vai ni ki he api ako ko ia ko piula o ko kei tā lolo be ia ko ni ma mo whakamapa ai whana wako o e korisko tupou e whaha ia nau whakapa mo e nau salute ki he princesi o whena. Oi o tonga ka koi whehu ho kau hala ota. Kau mai ni whahaere ki wai ni i hu whanga lupe. Ka mai si o tau wha ahau. Ka tau whia ia o mafu tuku au lahi. Ka ia ka taha ia o ngahi alo mō puna e tui wharewa. Ia hea ni pia moe tā lolo pia moe whanau ako o e korisi piula. Whaha e nau whakapapa. Ke tai ne princesse. Malo apito mapa haano pia o mahino pe foki he tuunga ko ia ko ia ai whakahaere. Koe taha foke ni ai whanga makapuna o i tui whalewa. O ku lot maafu i he ahali. Pea i kai ko ia pe ko e whanau piula, ko si i whanau wako. O e feitu ko e ni a vai ni o ku nau whai e whakangei. Ko e whakalangilangi i e taahine ko tō ai po uri ki tonga. Pea i kai ke ngatai poki ko e tuunga o ku ia i e whakahaere o ku mato aki. Molo malu pe.
whakatatau pē ki he ngahi ata o kutuku mai koe si I ao fia he e whanau ako e nau whakalangi pēa nau tangutu ai pē o whai hono whakalangi I ai mea whakaeki I he whanonga mai koe ni mei waini pēi kai ki ngatai koe peitu hahake fokieni ai ni tuku mai mei perehake koe tama pirinisi tui perehake koe tama ko pirinisi kalani wal potofiri ko lot maafu ko lot waha I mei hihifo katoa ki nau tolu koe si I whanga makapuna ki nau tolu e tui whalewa ai ko nau tuu to'o e whatongi ahe ahoni tau whawhetai pē ke eiki na ne tau whahala mai pē ki he aho koe ni ne rongo ngahi whaingata ke he whanonga anga ka kusi I a upea e tahine ki he tuunga koe tau whitngofo manima pēa ne tok pē ki a ka koe tahine na e asi ma upe e ne whaamea mai I he ngahi a ahi o ku whai atu ki a te ia. Ai mālohi pēa moe tu mau pehe e ne tui whakalotu, e ne tui whakalau maari e. Pēa na e manako ke kāpani mo tākanga moe kakai karistiane kehe kehe. Nei kai ke no whope ia i he tawha aki e taha. Kana ane laukau aki e ne whiohi moe kakai Karistiane kehe kehe, me he tapa kehe kehe o e kolope. Pe hange koe ia ko iai I he ahoni. O mahino pe ai mono muna, mo e ako naki koe nei tuku atu ki he whanau. Koe alo atu ni e konga whaosi o vaini ki veitongu. Pea o ku mahino foki koe tuunga koe ia o ngahi whanonga mai koe ni koe whakaosi ia. Koe whakamāwae ai te ia. Koe ngahi halae ni na e whaamea holo ai. I he ene kei lau maari e. Ka koe ni o ku tuku atu. He koe whoki mai e nia ki nuku alofa koe mea mai e nia ki nuku alofa. Me he ki he palasi. Pea kai koe ia pe. Oi ni o ku whai atu pēa e whakawhi ao I he taimini. E kai ngā lotu ko ia se asui siri ana taua taina o tonga me I he whale lotu senturi. Pea kai ko ia pē ka koe tuunga o e ngahi kupu kehe kehe o e whamiri ko nau mau mai mo ki nau tolu ki he teniti I palasi. Talitari ai tuuta mai. O e whakahaere o e tahine prinsesi mere siwiri kutapu kalani walu fotofiri. Mahino foki ai tuunga o kuiai ai u whakamafola lea koe ni. Taha peke a uki ho tau kakai pe ikai koe ia peka ko tau kainga I tu apure anga o kunau mea mai. Koe aho ni pe whai ai pe ngahi tau whetongi o e whailotu. I he ono ki he tahawa, pea ko pompongi rewa, ko e whakahaere atu ia ki he mala e kola. Wia I whoki ai weke ia te ki nau tolu ne nau whiohi mo e tahine koe ni tau te whito, ko e ngahi whiohi anga whakalau maari e. Pea upehe mo e te ongo I e lau maari e o ku whakahaere mai aki. Koe lau maari o kulele, koe lau maari o ku whōwatu he taimini ai whakahaere I taku lau. Pea I kai koe ia pē koe. Whanau ako ni taku lau o ku nau whai e whakaapa mo e whakangengei I he tangutu I he ngokauhala. Talitari ai mea hake ai whakahaere. O hange ko ia o ku whai hano mui I he taimini.
Ai tawa ngā fōki pia moe hu whangalupe. Ko hiko e te hina o e tahine prinsesi. Nā mata o taone. Nā ne Māori pia mo Lord Maafu. Tuku Aulahi. O Waini. Ka moe api ko hongo ki e. Pia wai tau ngā api ko hongo ki e. Ka moe tāma. Moe kino pere maafu. Tuku Aulahi a rotonga. Ka o maa e tūtoro mafu ai api ko hongo ki e. I o koe tahine prinsesi. Rai o whina. E tonga kotoa. Pena ni hoko ko e Takiyama. I he loto whare. O e tā mātui perehake. I o ngahi te hina. Kai o maa. A uluwalu takei volai. Pea mo mai whihe kua nā pekia. Rāne hoko koe sikaina. Nai malama. A hono o mama. O mama ngi ai. Pea mo whangatapu. Pea mo e loto whare o e tonga kotoa. E rāne toi hoko koe niu wākai. Whakawholofola. Ke talaki. Ai ongo rerei. Au tau eiki. Ke māmangi ai. Ha loto whare. Oku kei whakapōri. Au mai e ni. Ai whahaere. Ki Nuarei. Kai pēi whoki ki Veitongo. Whaawhi mai ai whakahaere. Ke towhia e tāmā ko tuia o ekino pere tui hate iho. Kai toi whewhe. He ko tungi mariwhi. Ai eiki. Ka whatawhihi tui perehake. Ai tui whareua. Ko neu ngā whanua. Ka mihi whare. Ko tungi mana ia. Tui hate iho. Isa a Ameria whakahiko uiha. Nā utengi hia. Pea mo ai tawangaa. Koe hei. Koe ui ko whai pia me i loto tatau. I he whare hau o e whanua. E o sengi songo e tau ataina. E o ngona pe mua e o tū kine kina. Si hala toa ogo e moi whahina. O ku tapa i e sa whaia. Koe whauanga ia e uhinga. Ka ta hola na lau koe hia. Pea tau te anoa ai kita. E tonga eiki moi whunga sia. Hangai toke lau e ke kaila. Whine wawau. Ilo pea e he tika. Hage ngari whakatua. Ai ki i tala noa tuani. Kia tuki mare whihi. Koi eike o wharawhihi tui perehake kua ne pekia. Kadai whafufua ki hono tau wha. Nā ne matua i he tahawalu hiwa taha.
whatawhihi. Ke api ko latai. Ke ta mea atu moe ohoa na tungi hala tuituia ko esetia. Ke talatala ke whare talawai. Ai tau po ko maamei I maufanga. Ke kolosa rinde whatawhihi. Koe alo ia o manu mataongo. Koe alo lahitaha tangata. O lau whiritonga. Koe whai ako. Tala hohoko whakataataa ia. Koe ni Charlotte. Hene kei XCE. I o ku whihia mai rea. O whetaurake ngahi taataa. Eiki. E sino topu tapu e taine prinsesi. E ngalo a whe. Sailoabe, moi api ko longo a kau. Kai whe a kolonga hau. Api e ko utuli whoka pe a molotu nofo. Kai whe api ko whanua motu. Ko he nia, ai heila la tangi. Moi whehuhu o kau hala uta. Seu ke e ku kaya toi, ai ngahi haala lahi. Moi ngahi haa eiki hoi otu tongani. He koi alo moko puna lahi tahaini. O kui ni Charlotte tupou tolu. O ne unga whanua. Kei whiringi ape whukai palas. Ka tālolo e kakai. E whakatapu. Ka moe tawhake I whakahahake. Koi palasi whakatui. Ke whakapapa. Ke prinsesi o Whinane. Kai ke he kua o mai ene ai whaha ere o e tahine prinsesi ki Veitongo. Pea o ko mahina be meanga o e wakai atu ai ngahi mea lere o ko nau tuu be e ngahi vehala. Pea o ko mahina be ai tuunga ko iau ko iai. Ai whakalaka mai eni, ai whaha ere I Veitongo. Ai a koe hoko atu whoki ko Haateiho, mo e whunga atere ka umaa whoki ai api ko Vila. Pea hoko mai ai pe ke a umai ki loto Nukualofa. Ka ko lawei ko ofi mai ai ha ere. Ko e haere ai a koe ne awhio tamatui ko tupo ono. Pea pehe whoki ki he tāke kina mai o e whahaere o e mea whaeiki ki e palasi whakatui I Nukualofa. I he palasi whakatui ko Māo ai konga kau ai kautau a ene awhio. Mahino be whoki ai tuunga pea me ngahi whakapaapa kotoa o ko ke he pe whoke ngahi o wau o hange koia o ko tau lau ilo pea mea I hou eiki pea lawe I tau tolu hono kotoa. Ko e konga kau makehe koeni I he fofonga ki mua o e palasi whakatui I Nukualofa o ko iai pe aiangi ai tokotaha o kone whakahoko ai ngahi yangi pea pehe ki he ngahi o wau ke kehe. Kai kehe koe whaha ere koe ni kauku kau mai ki ai ngahi me alere kehe kehe. Koe ngahi momenetsi I pe mei he ni puna utu uta I he palasi whakatui I Nukualofa. O ko iai akinau tolu ko e konga o e whare alo. Na nau mui wholau mai, nau tolu ka kau hou eiki minista o e kabineti
Koe kau whafofonga o e ho e ki no pere ke wharearea koe a o tonga. Kau maafo ke kau whafofonga pe o e kakai. Ia e moknau tolu ka kau ofisa maalunga i he pule anga. Ka koe mātu aki o ngo i eni e he kau ngā ue whakapule anga o tonga. Pea o kunau kau pe moknau tolu. I e mui mui mai i e whaha ere o e taine princesi ki e palasi whakatui. Ange koe au kumau mea i o kuiai e ngahi polokalama koe hoa lotu koula. Ai kau ngau e whakapule anga o ko whakahoko i he taimi tahawa ho ata. O i tua pule lulu ko toa pe. Kana e kau ai tahine princesi i ono whakatoka o e alanga whare mahu inga ko ia. Ko iai ha whahinga makatu unga ke tuu ai. Ai kau ngau e whakapule anga o tonga. Pea ke iai ha whahinga tuunga ke whai ai hono na moa pao tolo aki. Mo whaloto lahi iki nau tolu, ka mei he wholofola, pea pe he whoki, ki hoko ato e fua whatongia ko ia maatonga. Kai gehe ko whakaofi mai a e whakaha ere ia, ma wahe mai ia mei pea, kai o maa whoki, a e hoko mai ai pe, pea o klava pe ke te whanongo atu mei heni, ki e ngahi whamatala o ku toko mai ko e uhi ko e whaofi mai ko ia ai haere. Ange koe ne o atu i ngahi whamatala nena i ange ko o si ai pea e polokalama makehe. Tuke ange whatongia ko ia o kinau tolu a hato funga pea mo kau ni matapu pea koe ne lava mau maali e ia i he loki taloni i he palasi whakatu i inu ko alofa. Pea e whakahoko lewa ai whai lotu. Ai whare ko ia o tupou. Ka koi heni ai tangata iki Palestine. O sia spesiliana tau taina ko ia o tonga. Ke whakakato ai polokalama ko ia. Ko ngahi whai lotu lewa toenga ngahi siasina e whakalau atu anena i ange ko ngahi funga waka. E toko koko atu lewa mei ai. Kok mau tolu e ngai whanua i toa preanga, mok mau tolu ko ia mei tahi. Mau mea mai pe, ki he whamatala ko ia o ko toko atu. Ma mata atu pe ko i he... Ko whanga ko mei pahu eni po o si mawahe mai mei ai. Ai whaha ere. Peange ni ulawe ke ane nai ange. Ko ngahi mea lele kono mo mea mai ki ai i he pesi Facebooka. Ko i fufononga lo ai ni. Ka kua o si mo mai pe ai whakaha e le. Pea mui mai ma ngahi mea lele. A ke nau tolu ko o kunau mui i mai ai. I heni whoki o kuwana i ki pe a ngahi hiwa. Ko ngahi himi. Ka o maa whoki ko ngahi same kehe ngahi taanga. Ka koe ngahi whasi, ko hono taimi peeni, pia koe aho peeni, o ko whai ai ahono hiwai. Mea whakaholo mamata koe te wakai atu. Neongo pe koe haa ai tuunga, o ko tau iai, ka o ko taktaha tuu ai taha kotoa, i hono kinau tolu kau taula eiki pea moi wholofola ko kinau tolu ai kau tau ene awhio pe ke pot ngau e polisi ko kinau tolu i he ngahi tawhaaki kehe whatongia o i whonua pe he whoki ke te kinau tolu ko e tokolahe ko nau lava mai me i toke lau ke mea tatau pe ka ko kamata whoki eni a hono o tō ngā whahoko mai e ni whahaere i he waiko puna. Kai o mai matapā ko nā kau. Keu ke i tā lolo. Kai whanau ako. Pia mea piako ko pēteri. Ka pēke tō ngā mātua. Kai tā mā ko lawaka. Ko nau whapapa. Ki he princesi,
o whina. Ko te toka i he malumalu o sātai. Ko sia o te whoki ai whahaere ia ki tofu mahina. Kai be whoki ki he api mea anga ko vila. Ko mai api awhio anga ko vila. Whahaere mai ai taine princesi. E kai whoki ke ngalo. Ka rea kai o maa vei tatalo. E kai api a ulu kālala. Ko moko puna eike ni o ulu kālala. Kai whewhe. E tai whakamau e sika ulu toa hoeki. He api ko rea e tohi. Mo e whanga i lifuka. Kai pe whoki ki toka a tonga. Ka mohe maka hoko walu. Kai mita tau ko maa watu e kau tau malu i whanua e nea whio. E he palasi whakatui. E taritari. Ano whakahere mai e tahi ne princesi. Kei whakawhiao pe. Ai korisi sia tau tai. Ka me api ko nā whalu. Ka moe futoa ko takei kaupe. Ke tawa ki whakahake o e palasi whakatui. Pao mai e whakaere tai mini ki hala mau koula. Iyo. Tau nei whakamanatu mai. Kai konga koula. E whare o tupou na ne tōtau. E hala mau koula. Ka koe whawhita i anga ia o e tonga kotoa. E tau iloi. Na e tari he taine princesi. Ai eki ko si sukalai si ka ko tau whamui. O te hoko, ko e taki ama. Na ne hulu e ama e taki loa ki tonga. Kai o maa hono kakai. Fou mai, ai whahaere he taimini. Ke whakawhi mai ki he wharerea tonga. Pea koe ai manatu ofa. Ke taine princesi. E ko taine princesi. Nā ne tae uluawhi. E ne hoko koe me mipa whewhine. Koe wharerea o tonga. Koe fuafua me mipa whewhine ia. Koe wharerea o tonga. E tau tahiwa whitu ni mā. Ke tau tahiwa whitu walu. Kai hoko ai a princesi. Mele siu i riku kapo kalani walu whotowhiri. Koe me mipa whafofonga wharerea. O tonga tapu. Ke wharerea o tonga. Ko tā puaki ki he whanua. He nā te hanga. O whoa e mama. O e gosperi. I wharerea tonga. Kai mea. Nei ke iki pare mea pe ai. A whatawhihi tui perehake. Ko ene eiki. Kai te hoko ai. Ko e fua whewhine. Ke me mipa i wharerea o tonga. Pao mai e whakahaere ki Havelu. Ke kāinga. Ko e tāmako whira ke pā. Kāinga o e kino pere whira ke pā. O nā utaria. Ai taine princesi. Pe a kuku nema mo whakapapa. I ongo kauhala. Ai whanau ako.
Koe korisi lawenga maari e. Koe siasi tokai kolo ia kalaisi. Ia koe ahoi ni a kusi longo a tonga. Pea tālolo e tonga. Pea no hono tawala. Ke whakahaa ai nei whakapapa. Ke he prinsesi. Kua ne toka. I he malu o sātai. Tau tahiwa fitu ni maa. Hoko ai a prinsesi mere siu ili kutapu kalati wal fotofini. Koe whafufonga. Koe kakai pa mei tonga tapu. Whataha pia mo tāni la manu. Kai pe foki. Ia viri a hio vaipulu. Tāne whai whatongia tō manawa kawa. Pia mo whai whamāku kanga. Ano whatongia mai whanua. Fō mai wharearea kau maa Vaiola. Kai pe foki. Ke holo whare masiwa. Ke hapi ako korisi tailulu. Ke havelo. Kai ngaia egno pere whiara kepa. Pai ni toa kau maa. A peki pe havela. Whapapa ia katoa ki whakauta. Kai pehe foki. Ke whanau aku. Koe ako teu. Koe nau. Te fua pe ongo kauhala. Ke whaha nau whakapapa. Ono whakamolu malu. Ai mea whaiki. O taine prinsesi. Iai whaki mo ni hene. O longai whanau pe mehe maa maloa. O nau kūnima. O whakapapa he ongo kauhala. Ko hipe whaki ko taine prinsesi. O tonga. O e api ko whatai. Mai api ko whanua motu. E sa hako totolo. Ai futoa ko hanga i toke lau. Pea ko whakatō lau. Ai paini o whakatapu. E kohe nia e matai koloha. A tonga. Kai tau te whito. Ke loto whakakarisiane. Pea moi huu. Nai hapai hake e tahine. Mai whare o tupou. Pea mohono kakai. Whakawhi mai eni ai whakaha ere. Ki whanga. Fau mai e hala tau wha hau. Ke whaawhi mai ki he maire taha. Ke fau mai loto nuku alofa. Whahaere mai ai e tahini prinsesi. Mele siu li kapu. Kalani walu fotofiri. Iyo koe nia. Ai ngalu tuku. Ka mai tatau mai e tahini prinsesi. Ke o tonga. Koe whalau he kai tae liu sila. Ka kua whaka tawanu kupe. Ai tatau mai e tahine. Ko hi koe api. Ko teu.
I o tau api whakalangi. I o ko whasia ngalu pe me i tāniti. O ne toka o ne ai. Ki o tau api whakalangi. Mo me ti koulai ni. Whahaere mai tāhine. I hala tau whaahau. Ke whakamari ngā whakaosi. I loto nukalofa. Ke whau mai i maireta. Ke whau mai ai pe i malai kola. Ke au mai ki he palasi whakatui. Taimita tau o ke whawhi au be ai kolisi si ato tai. Ia no tā haa pe o Sayone. I hono taitari. O tai ne prinsesi. Ke he palasi whakatui. Kai ke he koe ngahi whamatala koe ni o ko tuku atu pe o tau whekalose ake ai pe me he palasi whakatui I nuku alofa kai o maafo ki ai whakahoko mai ko ia o e whakaha ele. Ai a koa o mai ki koloni ai whakaha ele o e mea whakaeki o e tahine ko prinsesi mele si ule tapu kalani o walo whotowhiri. Pea o ko mahino peia ki e tonga kotoa ai ngahi tuunga. Pea mangahi whamatala ko auriri ki atu. O tatau I he ngahi tawhaaki kotoa pe kana ane I ai. Ko te wakai ki he ngahi api tupua, ngahi api whakawhamiri, ko ngahi api siasi, ngahi kautaha whakapisinisi I he hala tau whaahau. Ko ngahi whakailonga anga maheni, ai tupenu uri ka maa ai tupenu waleti. Ka koe kau whakataha ia ai whonua pia moe kakai whakaloko fua. He kua tō ai po uri I he whonua o pulonga ia tonga I he ahoni. Ko e taimini o kua o mai ki nuku alofa ai whaha ere. Ko e whana wako kolisi ko mangaia whana wako ai apiako mangaia o kuna o whakatou whakahoko mai ai kūnima pe pia mo tā lolo I he kauhala kau kiai mai whanau lau toi pure anga a nuku alofa ko e apiako nuku alofa en o kumo mea mai pe kiai pe au ki ai pe whana wako lau tohi pure anga o nuku alofa. Ka koe ngahi api ako tupu aia o ko meai e he tokolahi. Ka o maa ngahi api ako koia I loto nuku alofa. Na I maa I moa ako I ngahi ako anga. A koe ngahi feitu uanga maheni pe ia o e tamaiki I loto nuku alofa. Koe te mamata tō ki ai. Ai whaofa o e tālolo koia ai whanau ako. Ko e apiako kolisi kuinsalo te foki o ko huluni mai ai pe mo ako te u ai ako anga mamaloa kai uma afoki pe monau te unga ako anga maheni pe pe ako mau foki pe mo e pangailahi o hawai ki he matapatapu ai huanga mai koia ki palasi whakatui ko e feitu o pau pe mamahino ia ko e apiako kolisi konsalo te ia ai au ko meme ke tatau pe ai fotunga koia o e ahoni mo ia ko e apongi pongi ko lave ia to ko kawai pe mo e ko
kolisi kuinsalo te i o kauhala. Koe hala tau whaahau weni, whakaofi mai ai haere ia. Ki he matapa tapu. Pea mei pangai lahi, ki he palasi, ka kō mau ai kau sotia. Me he tau malu whanua e ne awhio, te nau whakahoko. Ai o wau make he ia, pea kei mau, pea moi kau hiva. I heni whoki mo ki nau tolu, na nau kau i mumui wholau ko nau osi. I heni i he tēniti o whai atu me ai, ai whakamatala hanga tonu koe ni. Kai ke he koe whamatala o ato koe ni, ka koe e tau kau whakataha. O ko pono pe ai whanau, wako kolisi kuinsalo te i o ngō kauhala, hala tau whahau i loto nukalofa. Te wakai atu pe ki a teknau tolu, kau polisi i he potngau e polisi, mei ke nau kakato, whakakakato mai e ngahi halalalahi, pia mai ngahi a whianga. Ko e tungi koloneiti, ha umai ai ki he halavuna o ku tapasi o ata. Pia koe ngahi whakamatala o e tapasi o ata, ko e tapaikina ia, o e tamaiki, i e api ko whatai. Ko e whauia a se misi iongi. Me a molo malo mo oni, ko e te wakai atu, ki he tālolo, ko nima, ai whana wako, ilonga pe i o nau ngahi te unga ako, ai kolisi tupua, ko e kolisi ko kuinsalo te. Ka ko nofo i mai ai pe o au mai, ki he mala e pangai lahi. Koe whakawa o mai ene, ai mea whakaiki, ki he matapā huanga, whakahake o e palasi whakatui. Ia ko whana iki mai, ai upe o siu liku tapu, siu i liku tapu, ke mei te mua, ke sariote i hoku uma, ke ta ewa i he halavuna, o tori hao sisi tau olonga, i he fisi o iahi pia moe vunga, nai fi hawaka o tua, o haha i loto kolomotua, pia moe sopo taufu, ta e ngari koa e tūku hua, he koe whiwhine, mei loto mua. Ko tō tamai, ano whakahaere, koe tahine prinsesi, mele siu ili tapu, kalani walu fotofiri. Ke palasi whakatui, i loto nukolofa, pe he whakatapu he taimeni. Ko tō tamai pe moe haere, koe tamatui, kengi tupawana. Pea ko laka mai, ai tau malu i whanua, ai nea whio. Ke whakahoko, ai whata, whakalangilangi. Pea moe o wau, oi whuka tonga. Ke taine prinsesi, kone toka. Kai me tatau, oku e heni pia mo lawaki. Ke whakato e whatongia o haa Maria Bo. Ke taine prinsesi. O tonga whahoko e whakapapa. Ai tamaru i whanua. Uisa he whata. Ko aulolongo e ne tangi mahu. He ko kāwhia.
ai malo e whangatapu. Pea tutolo ai e futoa ko hanga i toke lau. E ko pekea ai whehuhu oi api ko whanua motu. Ko e mō me niti ko e ni ka kokinau tolu me he tau moli whanua e ne awhio. O kunau whatongia aki ai whata kawala ai mea whaeiki o e tahine ko prinsesi mele si ule tapo kalani o walo o whatowhiri. Pea ko e whatongia ko ia ke whakakakato ia ki he loki taloni i he loto palasi. Pea koe ne lava ia e whatongia o e tau malu i whanua. Koe hoko atu ko ke nau tolu ia a haa tofunga. O hange pe koe o wau koe ia. Kawala mai e he kauwhata. Ka ko ke nau tolu i e tau malu i whanua. Pea koe whatongia koe ni o ki ei pe honoangi. Pea moe laka māmarie. I he whata o he tahine prinsesi i o koe whuka tō ngā ena whakamalo o ai tonga kotoa ka ko ia ai koloa mahu inga koe tata mui vai koe hake aki i anga ia o ki tau tolu whahinga o i tangata. Io ai whatongia kua pāte iai a kinau tolu. Mei he konga kau ma kehe. Ka konau whatongia. Ko e tamaiki o kunau mea mai ki loto palasi. Kai uma a koe tokolahi koe kau mui mui whalau mai ia. I he tahine prinsesi. Peange koia neo lawe ki ai, ai whatongia o ko whakahoko e kinau tolu me he taumalu i whanua. Me a pēa e tahine koe ni nanas pau ko mau ato mo tā kapu. Kai o maa lawaki mohono toko toko mo ene fue. E uki ai e whatongia tupua. Ke whai a hono whakakakato. Pea koe ne mau. Ai toka, ai tae nei e loki taloni. Koe whatongia ko ia e whai lewa. Ano whakakato, pea koe ne mau e toki tuku mai lewa ia. Kai hoko ato ke o wau whai loto uluaki. Ka koe o wau whai loto ia e whare ko ia o tupou. Te lawe ia tu pē me wheitu o ko whai e whautua whakaukatua e ngai whamatala koe ni. Ai fui lupe. Ka koe taimi. Ko tō ai po uri i e whanua. Pulonga e whale o tupo. Pea pehe ke hou e ke o e whanua. Ka uma a ai kakai i kotoa pē. Iai pēpea moi konga o e kauso o tia. O ko whakakakato pia mo ngahi i whatongia kehe. Pia koe ne lawa iau hange koe ngai whamatala ko toko mai. E tau whetongi mai pē. Ai ongo ka ate leo. Ki he fofonga ko ia. O e palasi. Ka ko whangatapu ia. Kotonga whai whatongia tu whoki ai tau maru i whanua e nea whio. Ka maa lawaki. I hono whakatoka. Ke toka e taine prinsesi. I hono toka anga. E loki taloni. E palasi whakatui. E nungalofa.
Ia koe hau e ki sia o peta ai palasi whakatui o mea hea ni fui lupe ka kou tangane ia e whai whatongia o e tauhi waa ngatai ai taine kuini taloni ka koe whatu pai o tu tonga kuini nanas pau talo me ane hengi se ne whai whatongia ke teu e toka anga o e taine prinsesi ko hawai pe ke tuu tamai ai mea whakaiki Mone whatua e punake si manu maa e funga wailahi ne puna o whakatupu langi kai whai pe si ne siu takai e waha ao langi e pia mo mamani kai komi pe ha mo unga ku asi ke ne puna tuo tuu lai kai toki lea e whetuu e siafi ko si e te tala mo whakapota ke uto hui whao whakaongo ke a tala mai ke u whanongo si lupeni si e ne olo o tuu la he si a ko veiongo ko kakato e whatongia o e tau malu e ne a whio i he pia ko toka e tahine i hono toka anga i he loki taloni e kulo tonga whahoko ai laka whakate atu e kautau malu ia ni a whio ke hoko atu e whakawhiao ke taine prinsesi e tāmua ia o e palasi ke whakatapu o kia ia tākapu ka mai ni ihi e kau mau o haa tufunga e mo kau ni matapu o nau ko ni mau whai whatongia i e tāmua mo e whafonga o e palasi ke whakatapu Ronga laka tu te mini ai kau sotia whakawhiao ke loki taloni ke whakato e whatongia whakawhiao ai tau malu i whanua ai nea whio o kumea whoki ke loki taloni o whakawhiao ai tahine prinsesi pure Prinsesi Charlotte Mafile o Pilorevu Twitter kai wa Prinsesi Tupotoa Ulukalala Prinsesi Sinaitakala Tuwaho Prinsesi Tongi Ignopere Fofanoa Ignopere Maafu Tukuyaula Moi Fare Alo Oi Tui Fare Wa kai Befo Kiha Moyofo o mea whokia e pia mō pirinisiata ke whawhiao ke taine prinsesi pia mō pirinisi kalani walu whotowhiri kai pe whoki kia prinsesi Marcela kalani walu whotowhiri ka maruaki mai haao o uha e tuatamaki e ko pau ke whai pia tō koi koto tāpuaki. A kōwina ia e tala muka mahi e lau pia mokona oua ke whisi pē mo fua kai whakawhofa. A honia ia mono whakaiheka ai whalau wakatapu mo whalau wakalahi ai whehuhu o kau hala uta ka koe prinsesi o whena o e api ko whatai
kai fe kai futoa ko hanga I toke lau. E o si suna e polo I mo hoko lau maria ni. Si o ke tahi hou e ku mei ngoto he ni. Poke si su o fufu lolotonga e a wha. Pea mau taulanga au whaaki ki ho whata. Whatongia whoki I he hawani ko kihoa. Kai maa longo fulawa e hau. Kei whai whatongia. O taritari ai whai lotu e whiawhine. Whamalo atu e mapa ano ai whakahoko ngai whamatala koe ni. Ka oku I he tēni ti whoki ai palasi whātui o kulotonga taritari ai. Tāta iki Palestini o Isasu Siriana Tawataina o tonga toki tā te wita koloa I a Havea ma kai ngā lotu meusia tautai. Ea koe tāri pēni ki he lere o e whai lotu. O ku mea whoki I he tēni ti. Bea mo no pele nuku kai peheke a no pele tui waka no. Me he tui ki taha o e tēni ti. Ia I bea mo e matapure ko waha I whewheka. Mei Australia. Te kai ko ia pe o ko he ni whoki mo e whanga makapuna o e tui wharewa o kunau mau kau whakataha pe I he tēni ti. Tō lahi whoki ante ki nau tōlo e whare o tupou. Na nau mui mai I he whakaha ere o e taahine ki palasi. Ko nau I whare I he palasi. Talitari ai ke te ue whai lotu. Mo e mau maari e hono whakaha ere ki hono toka aunga. Pei kai ko ia pe koe o kui heni whoki e te wakai ki he whowhonga e ka kai koe ni I he tēni ti. Mahino e tuunga ia e ka inga lotu. O ku whai pia mo te tongi e ka o sotia I he taimini. Aia koe taimini whoki o kuna whanonga mai ki he palasi pia mo e whuka tonga. Aia koe osieni e whakaha ele pia o ku ia I whoki a ngahi o wau o e whuka. Koe whuka ni o tonga. Aia koe tuungai ni o kuna ia I he taimini hono o mai ki nau tolu ki he koe whanonga ni ki he matapa. Aia na whai mai ai whakaha ele. Pea kai koe ia pe whoki kai koe tuunga koe ake e nau whanonga atu o ku mahino ai tuunga o ku iai ai whaka eki. Pea koe molmalu mo e ngenge ia koe whakalangi o e aho koe uhi pe koe tuunga koe ni o ku iai ai ngahi o wau ki he pekia. Pei kai ke ngatai whoki koe wakai atu ki he si I kai ngā kehe o e tahine ko nau I heni. Lava mai ni I mei tua pule anga. Koe tuunga koe ni o kuiai e whanau mo I makapuna. O ku nau I heni I he tēni ti. Koe whaka langi atu pe me iai pia mo nau ngahi ta'awala riongi. Pea kai ko ia pe whoki o kui heni pea mo ki nau tolu. Lana u whaate e holo pe he tahine talo e kei iki hake. Koe hingoa ia o ki nau tolu e whanau. Na nau hoko pe ki nau tolu koe kau mui pe he taimi kotoa. I he tamaiki whare alo. Po kehe ai ngā ue ake he aho ni kana e. Ilo I aki pe ki nau tolu koe kau te e. Koe vai ngā wai pe ki he tuunga. O nau whanonga atu mo I mea atu ki muri I he ako. Ia e ni I he ko nau manatua taimina e I he api ako whakasekeritari business Auckland Business College na e I New Zealand.
Na ia i tahine koe ni o seange ene i apiako diocesan. Pea hoko atu lewa ke apiako koe ni i Okalani pe i New Zealand. Koe ni ihi koe ana nau mui mui o fiai. Ka wai atu pausiri a tonga. Lavinia popi ko uheina tonga. Ko Ameria kina hoi. Mei koe tamaiki koe ia ko honau toto pe. Pea nau whakalangi e tahine na mui mui o fiai pea nau lere ai pe foki i ngahi apia koko ia. E taimi na dau mai moa a koai i New Zealand. O foki mai pe foki e tahine ki tongani. Pea na e whai whatongia pe i he pureanga. Aia koe tuunga ia o ngahi whatongia na ane to o taimina i he office palemia ai. I he taimi o e palemia a Pirinisi whatawhehi tu i pere hake. Pea koe ngahi whatongia koe ia na e hoko atu ai pe ai tamai whiwhine koe ni na nau mui he tahine alo ai pehe ako pea nau foki mai. Pe kai koe ia pe ka koe tokolahi o ki nau tolu na nau mui o fi he tahine koe ngahi whamiri. Queen Charlotte ne o mai ki nau tolu ke toka ngai mo tauhi ai whanga makapuna o a o mai ai peke a honi o lau ngai kupu kehe. Ko lawe i atu foki i he tawhaki whakahihi whakoia o i te diti o ko me ai o ngono pere koe diko nuku pea mo tui whakano ka ko lawe i foki ko toka lahi hau ik no pere koe ni i he whale alea o nau si mo ua he flu pea ko ia i o taktaha inu atu ene vai kita kai whainga mai ki a pō, pe koe pompongi, pe koe monite o whakatamu aki he ngahi o wau o ku toe pea moe ko ia o ku teu ke whakahoko mahino pe foki i he tuunga ko ia o ngahi o wau i he palasi o ku alupeki he fiafiangi pea ku moko ange ai ea e pehe pea moe whono ngātu anai i he lotonga e taimi ko ia o e tau whetongi i he whai lotu. O ke ai pei foki bea mo ngahi ta whaki ke hange koe wakai ke te kina o tolo e kau ni matapu i he fofonga o e palasi o kulau whai whatongi ai pea koe ni uktalo mai ke kamata ai whai lotu. Tangata iki i Palestini e ni o kuhoko atu ki ai ai angi i he lotu. Tāpuki he awhia o tua mawhi. Tulau ki he whuka kua taumoloto i whunga paras. Ka mai o tongani. Holope ho mo awhifio. Tupawana ko toi. Mo kuina na spau. Mai whare tupau mo hamoyo. Kuangiangi toka e whangatapu. Kua tutolo e waiango e whunga sia. E ko alala muhe toa ko hanga i toke lau. Pulupe ho tuku takap. Makalanga hiwa. Kama kioa. Moki mautolo ku pure hala ki pulotu. Whakatama i ke whotu hatau ori takilangi. Ke whakaholo mo whakawhi ao. Ke na awhi whio. He tengi hia o ku whai. Ko hi ko Princess Mele Siuri ku tap. Whotu he ho tau ori ta. Pe tau i e kau whai kau, ma kau taki lotu, mo ngā sias. Kai ore wake lolo e pō hengi.
Pe toki hike ke marae kula. Ka tuke mau whakawhea atu. Ke whai hata ulot. O ki hene pure ako mo e koris kusi ato tai. Ka u whai whakao mi sai o ne. Ka maa ka inga me lola kau. Tau whamon ko tau pēo ku ngā ngatua ngā hingoa de lei. I he lolo tākai. Mo e aho e pekia. E aho tau whanau mai. Tau toko e gloria ki o toi langi. Me whaigia e tau whakawhitai. E ta tāke tau loto. E toka tā ana maui tau wherukaki. E toki whakahoko atu. O hange ko e porokarama. Maro pito. Ko e whala heimi e ka mata aki. Ai o wau whailotu uta o e mea whakaeiki. O prinsesi mele si uiluk tapu fotofili. Ko ni mangi au whitungo fulu maa whaa. Ni mangi au whitungo fulu maa whaa o e himi. Ko e hānai ai kakai ko whina hinana. He alofi o e langi i ofi he awhioanga. Si takanga e naia mateaki o e eiki. Hono kaunga mamahia he whe kuki mo e whiri. Sika kaina e whihia, fau he hala whaingata. E nau fu femelina mo ngahi tau whita. Mata tolo e nau tuu, heri, kita mo mamani. Lahi whau ha nau ngū, i kai awa e nau whai. Nā nau tau ai tau lelei, hanganaki mui mui ofio nau kapiteni, ko e vai vai pē, kai turi. Hono pē nau wau, he taloni o e lami. Kau e nga he tau, kau i hono langi langi. Ko e kau i kuna e, osi ho nau whatongia. Tā e whiri fua pē, lava e nau ngahe hia. Nā nau whoa pē ho nau kofu,
I he toto e lami. Maang he sinou. Tau mo e nofolangi. Oi e nau manu ia, koe ko vi ko hiri. Toi pe ai fia he fe amo e ki. Fai e ia ho nau fafanga, tofa e nau fuukoloa. Holo ho nau lo i mata, whaka inu ki vaiola. Walu e ngahi same. E si hova ko mau eiki. Hono i kai fungani ho huafa i mamani. Aia kua ke whakaheka ho te unga ki he ngahi langi. Ka koe nguto e tamaiki mo ke i huhu. Kua ke tuhunga ki ai hangu. Ka hui ko ka uwha mamahi, ke whakasilongo ia e whiri mo e whakawhaswasi. Ka uka waka i ho ngāhi langina, ko e ngā ue aho louhi nima. Ai mahina mo e ngāhi whetu, aia kua ke whakotu. Ko e haa e tangata ke manatua i kia te ia, mo hako a tama oku ke aahia ia. Pea kua ke whakatoesi i pe ke ne otua. Pea kua ke whakakalau ni aki ai langi mo e whakapapa ia. Oku ke ange ke pure, ke ngahi ngā ue aho nima. Kua ke tuku ki hono lalo wa e ai mea kotoa. Ai sipi mo e pulu. Hona uko toa iyo, ngoi whangamanu whoki o e waona. Ai manu puna o e ata, moika o e tahi. He alu e ngahi halao ngā tai. E si hova, ko mau eiki. Hono ika i fungani ho huawha i mamani. Amen.
Tau wholofola pe me fuaka fo au. Tohi au ati mote, wahe uruaki, konga ki mui e vēs taha wā, ki hono vēs taha whaha. Ai au pē anu wharea. Ka kui kai te uma ai, he kou ilo pē ai a kou tui ki ai, pēa kou ilo pau, o kune mawhai ke tauhi e kumea kou tuku ki a te ia, o au ki he aho koe. Koe anga e o e ngahi lea mo ui, nā ke whanongo ai mea te au. I he tui mo e ofa,
oku ia kalaisi sisu. Koe mea lelei ko ia ko tuku kia te koe, ke tau i he laumari e mā oni, ai aku nofo ia te tau tolu. Amen. Mafi. Tamai alo malau mari e maoni oni ai a Fiona. Wamoni mai ai tohi tap. Ko wafago ela Elohim Jehova. Ko tua tau potu.
tau mamau atu he kilukilua. Koe a whiana na e whakatopu ai langi i mai universi. Ko koe bea e otu ana e iai. Ko koe bea kuke iai ni. Ko koe ai bea o ku amanaki ki ai a ene a whio. Taine kuini i motonga. Whawhetai whakoloa. Tarai hai ko hatoki ahoe. Kana ai whakamoni ke a whiona ene a whio koe uruak wha. Ke tuku ai whanuani ke a whiona. Ke tuku ke o tua taupotu. Ke tuku ke o tua nane whakatopu ai langi mo e universi. Ke tuku ke o tua. O kuau niu he na iai mo o iai. Mo ka hau. O ku amanaki ki ai ai whanonga kotope. Kilukilua ho whinangalo. Tai maa kure ho whaunga. Tai mata ofi ho whekau. Tuk mahanga no lahi ho poto. Mo mafi mafi. Me hange he tawhi i fwea ngā waiki o seni. O bea iku ki a te koea ngāu e unvesi. O maau ai mea kotoa. O hu bea ki a whiona. Nei whakamoni ki ai. Ai tupo hono wā. Nei whakamoni mai hene tanga. Koe sikai ona e ni. Koe hako e tu Israeli. E whakamoni ki ai e tupo hono tolu ke tahine kuini o whina. Manatu e tonga katoa be. Ke loto apasia, ke loto whakatoa ki lalo. Ke loto toa mo loto ofa. Whamani ki ai e tupo hono wha. Ne toi tuku e whanua ki a Jehova. Tupo hono nima. O kwafioni e tupo hono onoma tahine kuini palas. Ke taitari e whalau. Nai whai me whanua motu. Tahine princess mere siuri dap for fili. Koe a honi. Whoki ki api. He tūtūni ai o tua. Whakawhetai atu maulau maari e ke tāngata. Kua whio e tu iki hono palasi ma taine kuini. E taitari e whalau koeni. Taine princess pule. Prinis kalauni. E maa e whare o tupau. Ho weike e whanua. Tanai pareste ni kai maa hata glotu. Whakawhetai e whakakoloa. Princess koeni. Nane whakamoani mai. O hange koe wholofola o mau whanongo. O ki kai te umā he whamoani. He ogo ilo ai a ogo tuigi ai. Koi ai a. O ki a te ia e mawhai ke whai e ngāwe ko tabe. Koe uhibe, koe aho koe. Whakawhetai. Nane mea i okalani. Ne pōpua ki whakaosi. Me yokalani na ne tautapa ke pureanga nusila. Fuaki mua hawhainga maari e. Ma kainga tonga katoa be. O nofo he whanua. Whakawhetai. Nai kai tene maa. Nane i loi. Ko Jehova. Ai o tua ki ai ai ne a whioga mātonga. Ko ia kune a whio i hai mea katoa be. O kia te ia mawhai. Ke whakakau hai mea katoa be. Ke uhi koe aho koe. O ngā tuange a hingoa lele i he lolo tākai. Me aho e pekia. Te aho e mau whana ui. A honi kua ne whakamohoni mai. I o neongo e veteki ho mau whare kerekereni. Ka kui ai he langi ha mau whare. Laga he nima o Jehova. Ko mea tangata. Ko vetai whakoloa. Ka ni malfotu whiri. Ka mai whami ni mai kāinga mi kauhalauta. E o tua maafi maafi more more. No ka lau maari e. He o futoa. He toa ko maafu me toa ko hanga i toke lau. Koe uhibe. Koe awhi au whai. Koe ni awhio. Tahine kuini mo tengi au whai. I e whanua ko hi koe princess koen. Whakamore more ai awhiona. Tābuaki. Tābuaki. Tābuaki mea whakakoloa.
Ko tu o tai flau he plasio e tui. Mau kore katoa ngā me ani wafo sisu Christ ko alo. Ka koma au whama ui. Emeni. Tau hiwai, koe himi ono ngea uanga fulu maua o e himi. Koe whetu ngingi lau, koe whetu ngingi la ma. O nene fu whanua kotoa, ko pehe ai pe hoku hingoa. Ke kawenga aki au, koe whetu ngingi la ma. Si whetu, toki whetu, koe whetu ngingi la mau. Folau ke hanga mai, koe kawenga au ki langi. Owa e uliha me ake, ngahi kawenga whakahe, ke kawenga aki au.
loa i au, kana aku nofo masiwa whau. Koe mo ui au tupu-tupua, kana aku mate he talangofua, ke kawenga aki au. Koe lelei neo ngawe ki ai, koe lelei pe ai kakai. Koe halanga wholau pe ia, ki he whanua oi monu ia, ke kawenga aki au. Ko tā boaga tua mawhi, ta mai aro po lau mare maoni oni, ki ali ki tau tolu ko tō bea o ta ngata. Emeni. Tāpu ki he mananga, o e langi tau kakapā. Tāpu ki tama ko tupo wono, ko e palatawak, tahi Pacific Saute. Tāpu ki he taine kuini o tonga. Kuina ras pau. Koe mahina whawhi ao. Koe whahina o hahamela. Mga ai haa kotoa. Isa. Ai paulo tōna tō. Tāpu atu ka hama af. Tāpu tupau toa. Muha maaf. Tāpu ke tama pirinisi. Kalani ni wāl whatawhiri. Hou eiki kono ai whanua. Tāpu ke whawhikau. Tok tā. Tewe takolo ia hawea. Pure ako. Muhalotu. Matafi pe mua e tonga awhi na ngalona. Ao awhi Fiona. Umua ke ufakakato. Ao mo whatongia mo kioa. Ha whamaro. Whai waola e whiawhi koen. Mea kou whaturo mo kere ikin. Ka e puke mua e longolongo whorau ai hau. A whai o marieni, ke whai atu a whamaro. Tōnga whukai ka nofo anga ngahi mafi. Koe mafi o ku tā i uta memotahi. Hua moriri wai a whangatapu. Manu kai ai whuka o ke viringia. Tō moroto ai e whukai o tonga. Ware hoku ngutu tua ni ke whai atu e whamaro. Tai paisteni. Kau whai whikau ko toa pē whai lotu senturi. Pure ako. Si atou tai mo e apu ko nā fuaru. Si kāinga ko toa pē
Milonga kau. Kai o tau peu tau kau. He ap tupu ai whanua. Whamaro atu. O mou kei kuku kau naka. Ai koroa fisi moa. O e whare o tupou koe lotu. Whamaro atu. Maro e lotu. Pe oa nā tuku ai. Hoko atu. Tau he tau lotu. Peko whamaro rahi atu. Isa, nā ko rākai, e longoro whorau, ha whamatala tuha pe mo tāu. O kei mā e pape tamai a kau whakalawa. Ko tala noa ora ia, nai mā e pa mi whanakawa. E tala noa e aho. Isa, e whia whakoroa koe ni, neongo, ai haharurunga, ai ngai pēa ulu. He ap tupu ani. Tau whawhitai pē, ko lotu rei ko omi. Moi ori ta ko whakatuu, e whiawhi koe ni. Lewe ai maranga, kau tatau atu. Aro. Kakatoia oi o wau pe mo e proklama ko ia oi whailotu tu uta oi mea whaeki. O e tahine ko prinsesi mele si ulik tapo kalani walu fotofili i he palasi whakatu i ia i no kalofa pia ko e o wau loto whailotu tu uta ia ko e toenga ko ia o e ngahi whailotu o si whakapolokalama pe foki kamata i he taimi o no e fiafi ko e toki osi si i peni ai ni ma e wakai ko ia ki he taimi. Ko e ngahi himi mo ngahi hiwa antema, ko e whakahoko ia e he whanawako ko ia a piako korisko se atou tai, ko nau tolu nau tokoni ki ona kataki ko ia o e polokalama ai ana e tāki kina pe e tangata eiki Palestini o e seas Wisiliana ta o taina o tonga. Right Honourable Reverend Dr. David Kola ia Havea pea pe foki ki a toketa ana maui tau whiurungaki. Pea mai toenga nau tolu ka koe kau whaiwhe kau. Nā nau kau ki ono tataki o e polokalama. Pea pe whakating nau tona nau tokoni ki ai e mapai. Malobi to Katarina. Pea koe lava kato ia wau whailotu tu uta e mea whaiki. O prinsesi mere si uri tapo kalani walu fotofiri. Na e tataki atu ia e he tangateki Palestini e seas Wisiliana tautai nā tonga. Right Honourable Reverend Dr. David Kola ia Havea. Pea na e whahoko atu e himi ulaki. E Right Honourable Dr. Ana maui tau whiurungaki. Ke mi he puate ako ko ia asia tau tai. Ko e whorofora fuakawa motua. Nai lau atu ia e tokani pūre asia tau tai. Whaiwhikau toketa soeri waipuro. Ko hiwa ani tema. Ko e tangi me he ate. Ko e whauia a toketa David Kola ia Havea. E hiwa e tia e korisi sia tō tai. O tataki e whai hiwa. Ko Sione Lepa Toa Junior. E solo at whokiai a Manusiu Talakai. Ko e whorofora e whokawa who'u. Nai lau atua e whaifkau visa wakalala tau fui. Ko e tiutalahi. O e korisi sia tō tai. He whahaukat lewa e hiwa ani tema honoua. E kai te o masiwau. E korisi sia tō tai. Ko e whatuia mai moa. E la ko ngā whanua kengi tupo ua. E ko e lotu nai whahaukat peia. E Paula onoa whi la tu. Ko e pure ako o e korisi sia tō tai. E ko himi tōku. Ngai whakahauka tuia
whai whikau tāti tā whea, o tā hae kau whaiako o he korisi sia tōtai. E ta mini i he tawaki whakahahake o he parasi whakatui, whakawhea o e tupe me ai, ai korisi sia tōtai, kau mai Presidenti Sisi, whai whikau, toke tā te vita kolo i hawea, ai mai ai tere kita ke ngai mea whakalau marie, ai siasi wei siriana, toke tā hederi tari ai New Me Dole. Rotonga whoki ai whawhia o koe ni, o ku te fuape i he tēniti, ai kau riongi, ai tahine princesi, ai pēke ka inga pe moe whamiri, o hien whoki a Josiana Uheina Kaladiwaru, ai pēke a Siosi Kolamatangi, o whonga mai e tōnga whare pe me ai hako ulu kālala pe me wawao. Moe ka inga moe whamiri ko tō pe, o kia i e whipikitai whakataa, e mea whaiki, ai tahine princesi. E whatongia whoki ko ia, e ono tartari e mea whaiki, ai whai whatongia mai ai a Kioa, e a mō longolongo whalau ai hau. Te koe, anga maheni a hono hiwai, ka i ngahi taimi kaupo uri peheni, ko hai hataha e toi ofi, ka koe e ki pe, o kune whai toko nia ki tau tolo. Kau hiwai a e whana wako mi a piako toi tapo ko sia a tau tai, nau whakawhi ao pe i he o wau o e ngahi whailoto i he e tāki pō ko ia ki he tāhine princesi mere siulik tapo kalani walu o whatawhiri. Pea ko e te whakatala noa ke te knau tolu o knau manatu ki he ko hiri ai tāki kina o e polokalama loto ho fia whawhonua ka kohono hiki hake o e whonua ai whare o tupo pia mo e hōwhia o e kautake loto kai o maa ngahi potongau e ai pure anga ko e ngahi kautaha hono kotoa ko e ngahi kolo o e ngahi tukui whonua tukui motu ai pure anga whakalo ko fua pia i kai ke ngata whoki ai kana e whaanga maheni aki i whonua motu ai e whahoko ai o e ngahi polokalama loto ho fia
Pena e kau ki ai ki nau tolu koe kau taki loto. Ka maa ai ngahi whae. Nau tau leke leka pia koe toko lahi. Neongo po nau puri atu. Ai toko taha ai au pune kei lelea ki i mai. Ai polokalama loto ho fia i pongani. Ko whaiwhekau toke tāne le anga poloka. Tō keheange a whaiwhekau toi umu wheneanga nofo. Ai siasi whanga inglani. Hoa e kau whaiwhekau. Kau ai a e laona ni mei tolu i e lolotongani. Moe kakai kehe koe kau whewhini. Kau mo ui fuakawa koe kau tau po o. Koki nau tolu ia si i ngahi whae mo kau whaiwhekau. Na nau lere a ki i mai e wā i hala ko ia. O loto ho fia i he whonuani. Pea i kai ke ngata whoki ai koe walu mo fulutupu, hiwa mo fulutupu. Lele mai peo a mai ke a honi. A hono tā ke kina e kaini kui ni mo ki nau tolu. Ai polokalama koe ni. O loto ho fia whoki koki nau tolu ia. Ngahi taimi kehe lolotonga ai aho o kunau ihe ngahi tu unga o no hiki hake e whanua whakaloko ko fua ke hanga i whawha mai e o toa ke whaipe o tau o malu i pia i kai ke ngata whoki ai ko e ngahi manatu me rie ia ki he taahine ka kua o toka pea mo i ngahi wholofola himi o whai a hono hiwai i o wau pea mo i polokalama koe ni. Kai kehe koe anga koe tuu ai polokalama koe hoko ai o no koe kāinga lotu ea o e sias Wesiliana ta o taina koe au tonga. Siasi koe ni koe i Saione, whare lot senturi, kolofo ou mo kolomotua mo i kakai Wesiliana kotoa pi. Koe fitu ki he walu. Taka hoa taha ai ngahi whailotu. Hokai fitu ki he walu koe siasi katolika ia. Kai ngalotu ia katolika. Koe hoko ai walu ki he hiwa. Koe Wesiliana ia mei tataka motonga kau mai ai pe mo la paha mo ngahi koloko ia. Wahe hake. Koe hoko ai hiwa ki he hongo fulu. Ko wahe loto ia. Wahe loto ia kawata vai ni. Toko mololo, pea mo ngahi wheitu uko ia. Koe hongo fulu lewa ki he tahataha. Koe sestonga tau ata ina ia. E kawatu ki ai a tamako pirinisi ata. E kino pere wahai. Whakaola ai langi, whawhanua. Aia koki nau tolu pe ia i he. Ka koe whanga makapuni. O e whare. O e na awhio. Pea pehe whoki. I he tau whanonga mai, ai ongo tama, ko e tamatu i tau whautu pou wha, kau maa ai tamatu i pelehake na iloa ake pe, ai tu i whare wā, kana e whaihono whalute, ngahi whatongia kotoa i he whanua, pea moisiasi. Ko e hoko lewa e tahataha, ke hoko ai taha wā, ko e kāinga loto ia o e siasi ko ia o tonga. Ko e tama pirinisi kalauni ia. Pea mo kinau tolo ai kāinga loto o e siasi o tonga. Pe ko e siasi tonga hou eiki ia. Ko e ngahi himi eni ke i hoko hoka tupe ai kolisi ko se atou tai i e whakawhe au. Pelelea tonga kotoa o kumau ke i kaupe i he whakawhe awa tuko ia me he tēniti i he palasi o siange ai uraki koe whailotu i he talitari o e tu uta mai ai mea whakaeki mo e taahine ko Princesi Melesi Uritapu i he palasi i Nukalopa. Pena e tataki whoki ai lotu ko ia. Tangata iki Palestini o i sesu siriana tawatai nau tonga. Take tate vita koloa ia havea.
kai pehe kia te kinau tō me korisi ko si ato tai. Ko ne tu ufoke tai mini ai polo kalama o ko pehe koe whai lotu uloaki me he whale lotu senturi. Pea i kai koe ia pe ka ko koloni fokia o kamata peke te wakai ato ki he kamata ke asimai ki nau tolu mei Sayone i Nukalofa. Angi foko toke ta mele ana puloka ko Luisa Manofetoa pe foka vai ala palo mo fatai soakai ko e tuunga fine matu aya ko bahino ko nau tō mai ka koe ospe fokeni ai lima ko e tuu ai prokalama ki he ono i he whiawhini me he ono ki he fitu. Pea oku no pe foki ai taimia o e ngahi whailotu ko uhi oku ngata peia ke taimi tahawa anai ka i he loto ngat koe ni o ke ta lolo pe heni ai ka inga lotu ko ia o si atou tai pea i kai ko ia pe ko e nau kei whakalelea filo i he taritari o e taimi koe ni ki he whailotu hoko. O ku te wakai foki ki he kaumata pure ma kaungi matapu o ku nau i he haofanga i he taimi pehe ke ngai whamiri pea i kai ko ia pe ko ngai kainga ke he o ku nau lotonga ma opo pe foki i he teniti aini o whai ai e whailotu. Ko e toenga ko ia na nau whonu i he tapaaki he teniti o ku nau whekalei atu ko ngai patongia ke o ku tuku ke a te kinau tolu mei ko e whanau mo e wakapuna ko e whamiri kinau tolu i he whekau aki ko ni pea mo e mea whaka eki. Pea ko ia o ku iai pe foki ai ni ihi o kinau tolu ko nau kei haokia ai teniti. Kai he taimi to tau pe foki o ku iai ai wakai atu ko e uloaki whailotu tari e na e mea kotoa ai foki ai tamai ki whare alo ka te he foki ke whanga makapuna. Kai i hene tu e taimini o ku iai foki whakahoko e ngahi whailotu. Pea i kai ke ngatai ka o ku iai ene kaunga ke te kinau tolu i he ngahi kainga ke hea kinau tolu e whare alo. Hange ko ia ko ne tuu ko ia e polokalama ki he whia. Taimi to tau pe foki o ku a tā pe ia ke o mio ka watu ki he whakawhi au. Pea mo e taimi ko ni o ngahi whailotu. O kei foki kau whiwhine o siasi o ku he whekita ko e kau whiwhine nei ka mata mai pe a de nai ka ku nau kei kau pe foki i he whakawhi au me he tawhaki ko ni. Iai pia mo e tuunga ke he wakai atu ki a Joey Mataere o ku whaipatongia ki he pui mo e hāpua lo tonga ai ngahi teu ko ia ku whai ki he taahi lo tonga. tahi ne prinsesi. Taimta tau ko ke whawhiao pe kau tau malo ia ni a whio ke mea whaiki pe ia ta whaki whakahake o e palasi whakatui o ko ia tongo pe mo e kau whare wha pe me kau hala uta
Pe foki ki a tua ki lau mea. Pea mo kaua atoa. Pe foki ki a uhi o kolo whakaanga. Pea mo whatongia i loto tonga. Kuna o tōru ia kuna o whai whatongia atu. Ta whakaha ki a palas whakatui. Oh
ai whawhi au, ka koe ngahi hiva i ngahi himi kua teu. E he whai hiva pa mai whanau ako ko lisi i toi tapu ko Seattle tai. Ko hiko e o wau pa mai Polokalama o e tāki po i e palasi whakatu i nuku alofa. Ka koe mea whakaeke e tāhine ko Princessi mele siulik tapu kalani o walo fotofili. Ko e o wau pa mai ngahi hiva o e whawhetai ko ia o e whiawhio e ahoni. Malo nai nau kutoe ha whe hoa pea toki kamata ai uruaki whailotu. Ko e whailotu o e tū uta o e mea whaeki e palasi whakatu i ko tau si toa mea i. Kana e tataki pe tangata iki Palestine se Siciliana tawa taina ko ia o tonga. Kai e me he feitu ko ni o whaiat me whamatala lawe i atu ko li watu akinau tolu ko kau lima tapu ia ki he ngahi whatongia o ko hoko mai pea i he fofonga ko ia o e palasi i whangatapu o ko tau whetongi ki ai aia ko e o wau ba ma Polokalama ko ia ka pau ko mo mea mai i pesi Facebook a Broadcom FM Broadcasting ko e ongo sotia e toko ua pea o ko tau whetongi kiri a ngai taim ia e toko ua kai hoko atu pe oi kai toi motu.
taha ke mau tatau aku. Tutu le programa ke hoko masayone. Ahir behim godi papau. Poaken. Malo. Sa mo presidente o siya si Presidente to dai na tonga. Hiria ka hoko atu e whatungia e whailotu hoko ia no whawhiao o e tahi e princesi.
Ko e lava kakatoi ai hiwa fuawheao. Pe mi he kolisi sia tau tai me api ko nā fualu. Tataki atuia e Sione Lepatoa Junior. Pe me kolomatua ka mahala manga ono. Hiwa fuawheao ia e tahine princesi. E tūta o e mea whakaiki ki he palasi whakatui ki Nukalofa. Kai mtatau o ku mau mai ai kau kawha whai whatongia o e hau. Ki he ni auhi kau maa a tongo. Whawhonga mai e kau sinae pe me he kau whare whao kau halau tā. Pe whoki ki a tua ki lau mea. Pe mo kau atoa. Whatongia i loto tonga pe mo kolo whahanga. O ko nau whai whatongia i he whiwhindi. Ke tari ai ngahi whai loto. O ko holonga mai ki he whutoa ko hanga i toke lau i he mominiti koene. Kei pulonga be ai otu tonga pea ai tawanga a. Ai api ko whatai kau maa whanua motu. Wisa he whata ko aulolongo e ne tangi mahu o alopaki he aafu. O ne kāwhia e molmalo. Whasi toto ai e o to ngalo. Pea fofo whakawhere au pe mo e whangatapu. Kai tutolo e whutoa ko hanga i toke lau. Pe luia. Ai e si kolongolongo wholau. Molmalo au pito. Ai ngahi whakawhere au. Ki he tahine princesi. Oku ke whawhiao pe ai kau tau malui e ne a whio. Pe aku ke te fua pe heni. Pe mo e kai ngā ofi mo e ngai haa. Oku whipeki tai whakatataa. Ki he tahine princesi. Si whare tui whare ua. Ko whe si wha o ne lua. Ko e huri o e keteni tapua. He utei fui ono kua luwa. Kai lolo mai o tulangi. Pea moe o tu mounga. Kei holonga mai pe ai kāinga mo e ngahi siasi. I he te watu e ngahi whailotu. Pea mo no hike orita. O e tahine princesi kua ne toka. I hono toka ngā i he loki taloni. I he palasi whakatu i Nukalofa. Kai ke he ko e polokalama ia o e hauani. Kai o maa whoki ai ke hoko mai. Ko wakai ki he i moa i tua a peko ia o e palasi whakatu i ka ko e ofisi palasi motua ko o si tuulaki mai ai whakahoko o e ngahi kaulotu. O ko ke i heni pe ai tangata i ki Palestini ka o maa whoki ai tokoni Palestini. Whai whekau toke tātari ai ni o mei tōru. Koe tokoni pe ki he tangata i Palestini. Kei i he tō mui pe a ki nau tōru koe kāinga lotu ia o e se asu e sireana tawataina o tonga whare lotu o senturi ia kolofo o mo kolomotua moha kāinga pe o nau whekau mai ke polokalama koe ni toko lahi au pito
Ai koe ngahi mo meni ti me heni, te nau lava mai nau tolu o whakanowhanofo. Ki he tawhaaki i koeni o whai me iai, ai o wau o e whai lotu, pea pehe foki ki ha lava ia hoa e taha. Ai ko o si whapoloka mai pinga i whai lotu, ke taki hoa e taha, koe Wesley ana me he ono, ke he fitu, pea kone lava pe ia, ko hoko ato e Seas Katolika lo ma, me he fitu ia ki he walu. Ko e lele o e proklama taki po, e kakato pe ia ki he taimi hongofulu mawa, taimi taha wā toa po, pea a tā rewa ai ngahi whailoto ia, ka e hoko ato pe a e whare o tupou, i he whawhi ao ki e tahine e princessi, ka ko a hengi hengi, ko a hengi hengi, ko e o wau lahi ia e hoko ato ki ai. Ko lawe i ato ko e kau whaiwhe kau maa kau se tuata, ko e ngahi whae, ngahi tamai, ko e niuktaki mai e poutere niu palavu. Ai whanonga ko ia, lawe i at mo e whaihiwa ko ia ai whareloto senturi mao pa, ko maka tokotaha. Pea pehe ki kau tangata e ki whaiwhekau, ko whaiwhekau pule ko ia o Vahenga Kolomotua, ko David Tatoa. Ko e whaiwhekau pule ko ia o e Vahenga Kolofo ou. Pea mo e kau i whifo ki o kunau lava mai pe, mo e nau ngahi nau wifi ke tokoni ki ono whahoko o e ngahi hiva. Pea mo e o wau whailoto ko ia hoko atu i e taimi hoko ko ia ai e ono. E mapa mo Luseane, maari e moni ko e ngahi kau hiva ia, ko wakai pe i he Facebook a e tautou whamalo mai, a kinau tolo, kinau mui mai i he polokalama, kai uma afo ki o atu whakata pe i he live stream ko ia e Broadcom FM Broadcasting, pe mo le tio e whaema walfito poini e nima. Malo bito Catalina pia ku moni ai holonga mai ai ngai sisi ga ma ka inga ofa ka tobe ko i ga manatu ofa ki taine princesi la ne mo yaki ai lo tu pe mo fola wi ai foki ai kupu i he mai mo la ko nga fonua ko ni salo te tu po dolu e ne mai moa ko ia o kiloa ko ofa mi pere hake o kupehe ne longo e tau alu pe oko e tawa ke ni ko siu mama o fua ki ai fatu ko ni e tahiwa ni mango fulu tupu e taimi na e ko wanai ai eiki e taini princesi e lolo halai walu whauka e ne mai moa ai timi aga pulu ko ia nei ui ko e taha kai a whe e tau mahe ni pe foki kai anga e tupu e lupe o ku kamata ko e kapa toka pe a kapa tarifaki pe a lupe oko pe a siu lolo vao pe a siu mafua uta pe a siu alai moana nei fatu ai mai moani o ku kei tau whanai ai taini princesi hene kei eksi ko e lupe oko pe ko e ahoni ko siu alai moana e tawake pe siu o whakatupu rangi o tau hoa a hono lawe o manoa i he tawhatafa langi i o ai tawanga ai o tutonga pe ko pulonga ai futoa ko hangai toke lau e moi api ko whanua motu. Taimini ko whakanowhanofu mai ai whailotu ai siasi Wesleyana tawarai na o tonga pe mei he whailotu seni turi ko he ni ai ai tangata iki Palestini ai o maa e kau hiwa iki e mai moa ai tamatui ko e maopa.
e whakato e whatungia, ko e whailoto, mo e whawhiao, ke taine prinsesi. Prinsesi, mele siu i riku kapo, kala ni walo whatowhiri. Ka whitonga apito pēa langi i he whangatapo, pēa hau whana hono ea, ko tālai e nau, mo e lanu langi, e ngeia mo e nau, mo e tahinen. Kau hiwa e maupa, ka manaki ke nau tataki, ai o au whailoto, ai whailoto sentori, e siasi ue sirana, tawa dai nau tonga. Kore ke u whanga atu e lotu. Ai o mi mua ngā whainga maari e. Ai kāinga lotu e whai lotu. Centurio e lotu. Whai ai hā tau whamiri. Aro. Aro. Tau hiwa ni mga onu pulmani mahimi. Yeso na koloi mo ho pulau mari en. Sio ki he tahi ho e kumei mei moto hen. Fōke sisu o pulu lolotonga e a wha. E au mau tauranga u whaki ki ho whata.
ke mau ko e ma aku. Whai to tonu ho hua wha, ka ko whonu hia be au. Same whaango fulmani ma. O kukukota hokuloto ke mahua. Salatu koe mea kusai. Koe ni kourea. Koe kutanga ku kau ki he toi. Ko hoku erelo koe peni tofe. Ai tangata poto ki he tohi.
O ku whakao whawhanga i he hako o e tangata sio ngauhi. O sio longo tō o ku wailoro. Tā ku tai ngata ho mono ia mea Elohimi. Si helo no te ngaho hereta. O langlange mo whangengeina. Kai o whangenge ke asiatu ho he kana. Ke tau kapo ia mooni. Mo to tonu o ku tamia. Ka ke ilo mei ho tō matau ai mea whakailifia. Ko ngahi ngahau o ku maasila. Tō ani kakai o ke moe ia. O nau asi i he mafu. O he ngahi whiri o e a Fiona. Ko ho taloni e o tua. O ku lau i kuonga pia tai ngata. Ko e sepi tau whai totonu. Ko ha sepi taia o ha pureanga. O ku ke manako ki he totonu. Pea ku ke whihia ki hala. Ko e ai ko e o tua io. Ko ho tua. Ko ke pani aki ko e lolo o e fia. O lai hake i o ngahi kaumea. Ko ko hu ko toa pe, ko to mura, mo alos, mo kasia. O ko whaka fiai, eni mea hiwa, me ngahi prasi leina. Ko ni o fine o ni tui, o ku iho kau o whanga. Ko e mai taki e, o ku tu mai iho tō matau. Ko fuaki, a koula me o whela. Whanonga mai, ngāta o wakai, i o ka ke whakatū taringa mai, pia ke ngalo ia te koe ho kakai, i o moi api o ho tamai. Koe manako e tui i o hoi hoi fua, te koho eiki ia, e te ke hō kia te ia. E nā moe tāhine tai a, tene hau moe mea ofa, i o ka kakai koloa ia, taha, te nau ngā au e ke momore hofofonga. Ko e koto langlangi ai o whiwhine o e tui o whaikiloto. E lalanga hono ko fuaki ai koula filo. E pola ha whala whakaingoingo. I hono awe ki he awhio. Ko e kau tāhine o nau mui mui atu. Ko hono tāpanga. Ko e omi nai pē ki he awhiona. E tāke atu ki mautolu. Moe fuwhie whia moe mawawa. E nau hū ki he palasi ai awhiona. E whetongi ho ngāhi tamai, e ho ngāhi poha. Te ke whakanofu ki nau tolu, koe ho wek, he ngāhi wheitu ko toa pē. Kau ai ke manatu a hua wha, i he tō tangata, mo e tō tangata. Koe ai e tōku, ho koloria he ngāhi whahinga, o lau i kuonga, pia tangata. Amen.
Koe hiwa o hiwa. Koe wahe hono nima. Uluaki ki hono hiwa o vesi. O kou mohe. Kai ape hoku loto. Si. Koku ofanga. Oku tuki tuki mai. Tō ki a te au. Si oku tōwhi fine. Si oku ofanga. Si eku lupe. Si eku tae mere. He ko hoku uluni. Oku hausia, pea viku hoku lau, i he tulu tā o e pō. Ko tō hoku kofloto, whewha aku toi ai. Ko fupulu hoku wae, pea ko e pehe ke toi uri. Nai vero, e o whanga, hono ni mā, i e awa e matapā. Pela e ngau e hoku whatu ki ai. Tu au ke whakaawa ki hoku o whanga. Pena e piki hoku nima he mula. Mo hoku louhi i he mula komi. I ngahi pukenga o i whakamau. Ne u whakaawa ki hoku ofanga. Kako hoku ofanga ko tafok. Ko alu. Ne rere e kumou i he nerea. Nā ku kumia kana i kai te umau. Nā ku uia kana i kai te netari au. Na e mau au he kaure o ku taka he kolo. Na nau tā iau. Na nau whai o lawea. Na e awe e tupenu kua upulo aki. E kaure o i he a. Tau ange moki mou tolu. E kau tahine Jerusalema. Ka pau te mou ilo hoku ofanga. O ha. Ai mea te mou talaki ai. A en. Koe maha ki manatu au. O hulu whewhe ho ofanga. I he ofanga o hataha kehe. Si whewhine hoi fuataha. Io. O hulu whewhe ho ofanga. I he ofanga o hataha kehe. Ai a kupehe ho tapou mai. Kia teki mautolu. E meni. Ura haimi ka no ua. Lima ke au ono ko fulu maono. Lima ono no himi. Si su e fotu e toko mano. Masani ha ke he mea puripe. Upo tumu ho kei tau lalo. Si ofa anga o pulau mari.
si o whare hau. Te waki pēa e kofu me koloa. Ko nima o ku whao fua au. Tapos kahit ikuini,
Nana Spau, Tapoe, Kaine, Sesi, Sesi, Mele, Siuritu Tap, Patupi. Tap Tama, Tap Pahal, Matao. Tap moe o tō māk mawhi. Tap moe ne awhio koe hawa o tonga ki tu pawon. Tap moe tāhine kuini kuina spau. Tap moe tāhine Princesi toka. Princesi mele siuriku tap whatawhiri. Ewa si ko tau whaha mataongo. Mai hau eiki o whanua. Tongo. Ka maa uhi. Oe wholwhola koe ni na e lau atu he kau tangata ik whai whikau. Tangata ik pare sene o e siasi. Whai whikau pule o wahe whanua. Whai whikau pule o wahe ngā kolomotua. Nau whai whatongi e whai lot senturi. O haere e tupo pia mahona whare. Whai wholwhola. He tongo. Koe wholwhola ko iana e whai e teu. Whababalahi koe o wau ko ia, koe o wau tatala ia mo whatapui. Oi maka whamanatu. O asperi kupu a wanua, pa mo tōkanga hahau, fuifui lupe kupu. Koe teu ko ia ki he aho tolu ko siulai. Mea i be whanua koe aha whaa koe aha whakahifo ia e tamatu i. Pa koe polo kalama. Koe wholwhola nei lau. Koe wholwhola e nei whiri. He tāhine ko mere siuriku tapu whatawhiri. Te tau pe mo ngā himi. Koe sā me whāngo whulumani mā, koe toki tānaki atu pe ia. Kau ko lawa bege whai aha whakao whiofi, koe pehe pe maha koe aha tō pule lulu eni. Hana i teu bege mea mai tahine. Ka koe whaafe whalanglangi koe tama penis kalauni, tupau tō au kālawa. Ko mala e aloa eni. Kai whawhetai, me toi whawhetai. Koe loto whare na iei peongo tāhine, ko kuin lawinia. Tāhine ko lusiane, pene ai peono kau tangata. O sale skupu, se astuku aho, lepa i moana. Iei pe mo pānuwe mo tiriti. Ka koe palania. Kia wei pēa e whainga maari e mea mai pē ki he wholwhola hiwa o hiwa. Nei mea mai e tama tuki mai he matapā. A mahalo whemau e kina pē tāhine. Pēa tautolo i pē. Ka manongi pēa alaha whoki e lolo tākai. I he tau kupu e tama he matapā. Tok mea hake ai tāhine, mea hake ia whāwa e matapā woi, ko mea e tamā ia. Au kai manonga e tāhine ni, ne eke ke kau leo he kolo, te nau tā i e punga mea ko haa pe longoa a pe he ai, we kumio no o whaanga, pe he pe ma kau tāhine o seu sare maa, te mau ilo koa kua whaanga. O haa koa e mea te mau tala ki ai a eni. Ko mahaki manatu au. E ku eke he kau tāhine, pe tangata ia ku toi whewhe. Ho tō ai mo ho haa mai. Hulu whewhe ho whaanga. Ia toi tahake, si whewhine hoi hoi fuataha.
holo fe o whaanga e o whaanga o ta ke. Kai whamatala e tahine e whapa o wha ahono o whaanga. E whawhitai pia whawhitai ho tau lau maali e whainga maali e koeni. Lawe ai e whailot senturi. Tangata ik pare seni e mo e whaiwhekau pule o wā whanua tangata pū. Hau e ki tau la e ki. E mea pia e tahine a mele siuri kutapu whatawhiri. Aike māu. Aike māu hono polokalama pe ai hono wholofola. Ka kui ai pia e whao whiofi. Nea ho koe tahine e kia, koe tahine prinsesi o tonga. Ana i ka kapa pe hono lau maali e tapo ia. Koe otua a hono o whaanga. Ke tau lotu. Maurea whata pe amo e apostol o Paula. Ho iau e kilokiloa o i poto. Mo ilo mea pa mo e koloa o e awhiana. Tai maha kurea ho ngai tūtū ni, tai mawhato toloa ho ngai whonga. Whawhetai, kua i kua hataha kone lawei. Ai whina ngalo e a whiana, kua i kua hataha kone whare i ai a whiana. I ai kua hataha kone whaki atu hamea pia toi to tong. Heu pi ai kua hamea hataha, kua koloa koto pe ai a whiana. E whawhitai pe te whawhitai ho maulau maali e. Mōni bea e apostolo. O te whito ki he awhiana. E au fōu i he awhiana. Bea iku ki he awhiana. Ai mea furi pe. E ai awhiana. Ai gloria o lau i kuonga pe tai ngata. Hawhitai o whakoloa. Ai e tahine koen. Tahine prinsesi. Koe mauloto ia, a e paleseni mo e whalot senturi. Ke haere mai, siso ho haere anga ua mai. O ke a whio pia tupo i taloni. Koe tā noa ia u whainga tā. Koe tā noa ia u wikai mana koe i mamani he ahon. Kai whewhe, e nai e momoi ai whanua he ulak wha i powon. Au mauloto lahi pe, whaitui pe. Talo pe me ulak wha, koe kuongai ni hono no. Pe ne skalau ni e tupau toa ulka lala. Koe ki tamasi en, ko tau whahau man mataongo. Au mau whawhetai. Mahino pe e tata ai au e tui mo hou e ki. Kak mau tatau koto pe e mau fia mau hotoko ni. Koe kakai anga hala pe ak mau toro. Kakai pe ak mau fasia maonga sia. Kai whawhitai ho teu ia e tahi neni. Ano nau pa maononge ia. A wakai atu he imisi tā. Ai a whio ai e Queen Britannia mo tiuke o e tenpua. Au maa e tahine ko Queen Charlotte. Tamae ko tungi patawhei tui prehake. Mau be ko waf ko wona. Mane hei ki tahine. Nane hapai e matalai akau. I e Queen Britannia. O mere siuri kutapu ia pa mau whawhetai. Ai nao ko tope. Une mea i pe ia e tupu anga pe mo tala mo uinga. Ka kohoi pe no la mali ko e afiana. E to e ko hanga i toke lau. Ko e afiana. Ko e afiana ai tu ia ngahi tu i. Ko e afiana ai o whanga lau lo taha. Pe ko e afiana pe mau whawhetai ai eke. Ake whakolo e tahi neni ngai mawhai ko tope. Ake ange kia e nao. Pea kui kai pe. Nai kai
fōu i he whaingata o e moui. Ai whawhetai, ke teu i pēa e tāhine ke me ato. Me ato, teu i pēa ke maoni oni, hoi hoi fua. Ke ngingila pēa whetapata paki. E koe ne me ato ke awhiana. E mau whawhetai, hono mawhai koe tāhine o mea o kulea maalia. Hange e pēa tāhine whai whekau. Ulea o kuongo. Fia ai e hou e ki mo e whanua. Koe lea o kuau. O kuongo. E mau whawhetai. E toi e whawhetai aho maula maali e. A koe ne mea pe ia ke whamiri pa mo e kainga. Mahino pēa e nao o hou e ki. Kai mahu inga ke kau he whamiri o toa. Mahu inga ke kau he whamiri o toa. Kau ngā ea mokalaisi, kau ngā hau. Kai e wā i hala koe ni koe kau ngā mamahi. Au pehe pehe mau whawhitai. Ai ki aha toa tamaki. Ek Palestini e mo e hou e ki taula e ki pia motonga. Tau pe hono momoi he ulak wha na le awhio pe ai hala pia mo e whaunga. Ai whawhitai i he ofa ai awhiana. Taki a mau tōru, kai koa koe mau una loto. Manu ia ka ko ia o whawhia ki he tāne alami. E mau whawhitai. Nā ke haere mai pe. Ke teu ia e tāhine tāne ke whaofofa. Kau ia ko haere angaua mai ko e tāne ia. Ia mau lau manu lau tāpua ki ai. Hoi mo ui ko e tari haere pe. Hua whape ho alo kala iska ko mau whama ui. Amen. Oh
o hima. Lima ngeau ono ngofuru maafitu o himi. Lima ono fitu. Jesu ko hamaye koe umasani pe. Ko puloto kuotoa. Iho whakafofa. Mamani. Kai haku sio kehe. Hanga kia koibe. Mahu inga whau, si o ofa ki au. Pulu i he mea kotoa, e kumatai koloa. Kumea lahi. Tō ai ngā tāpo aki. Tō e peha au nā ofa. O wau kei mau kotoa. Tāpua ke tua mawhi, ai ta mai, mo alo, mo rau mari mauni oni, ki ati ki tau tolu ko tōpe a he pōni, pia whai pio tai ngata, e meni. Whakatapu ki loto tatau. Kia ia ue, ko e pou māmau e ni whanoa. Tulou pambo e futoa ko hanga i toke lau.
Tapu ke whakahifo tāma vai pōpua. Aho eitu. Ko e whetu ai anga fu. E kanoloto e hau. Tapu ke huhu eiki. Tapu ke pirinisi o ku kei alo. Tapu ke atau whahau, manu matau. Sauna rio, lau whiritonga, ngalu motutulu, kalani walu fotofiri, moi hou eiki o e whanua. Tapu ki e whaifkautu whakatui. Na moi haa whakalunga o tong. Tapu atu. Katoa ki wefi atu pou. Tapu ki e kainga lotu. Whare lotu senturi. Pea tapu mo e whaua mana wha. Kai ata pea mo oku. Pea mo uhi. Ke tongi a hamalo. Whango sia o e fiafini. I se isa e sinai takala. Ma e pape mei whanakawa. Ke tangaki a e wharehu whanga. Pea oua na malo a. Kau whora e launonu popua. Nei ke taka e matangi. O ne whakahoha asia e otulangi. Anā moala, pia mo e pai o tere a. E langi tō whaua. Langi tō te au. Pia mo langi tawa tonga. Ke whakahoko mai. A hono ongo. Kua sika he mai matangi. He koe hiku matangi. Na e whala naki o tau matala he tere kanga. Lu ia e ato nai. Ai whare o tupau. Haatala whare. Pea mo kauhala uta. Tulou mo e vai o matoka. Kautala no atu. Tuku pe mua ke utala no atu. Ai kuminonga me he utulonga a. Mafua he whangalonga no a. I alo ki ha whata pea molo tere. A kolonga hau, mo e hala wei kai tau. Ai api ko fotua motu. He nane whawha e tamatou. He koe huri o e keteni tapua. Ma paki e wha. Kei manongi peho no tuanga. He koe ku whakariku tonga mo e ku whakamata moana. Ka kua mahei kau. Na neu pehepe. Koe whangalongo noa. Toki mahino kia te au he ahoni. He neu lata ai. Ko whangata. Tangane. La koe fiepe ki ai. Atu pou. Katoa ki wepuefi. Atu pou. O kou mahakurea ke u whakamatala.
ai honga ia. Pea moe fufu mo kokohu. Ai whatongia koeni. He ku kei mata peho no uhinga. Kuku e foinaka ko ia. He koeni pea moe kahau. A pongpongi ena pea mono whatongia. Lātu e pe tonga mua. Kai toke lau ia. Lewe lewa e whakahoha kau tatau atu. Ko le whamone atu ko kakato mau ki whatongia ne mau whekare mai ai, mau poake atu. Hai ko mea ko tala, kai o teo e whatongia ka poupongi. Maro e mau whaka maari. Pea koe kakato ia ai o wau, whai loto ko ia ai kāinga loto ko ia, whale loto senturia loto me saione, hange pe ko ia ne mo mea mai ki ai, ne to e tataki atu pe foki e he tangata eki Palestini ko ia e siasi ue Siriana. Ka tanki a tatanki atu e whaiwhikau tu ke tahene li Italia ni mei tolu. Pea na e tokeresi at foki a e tangata eki Palestini. Amalaki foki ke hoko mai a e whailoto ko ia a e kāinga loto e siasi katolika Loma. Iha mō meniti si ipe mei heni, i taim tatau pe, ko e matapule tali whatongia a ia ko tongo, ko e matapule ia whare wha, pea ko e matapule whai whatongia ia a Pirinisi kalani walu fotofiri. Maino pe i he wakai ko ia i he lolotonga ni, ne mea foki a e alo tangata pe e taha a Pirinisi kalani walu ko Eiki Genario o lau whiri tonga kalani walu fotofiri, kai uma a foki a e alo lahi taha ko ia o e Pirinisi kalauni, a e ko Pirinisi tau whaahau manu mataongo. Aia na ana mea i he whailoto ko ia a e siasi ue Siliana, ka ko e kāinga loto e siasi ko ni whale loto, senturio loto, pia me saione. I he lolotonga ni, mea mai a Eiki Genario o lau whiritonga kalani walu fotofiri, kai uma a e Pirinisi tau whaahau man mataongo, o whawhiloa ki he tangata eki Palestini, Right Honourable Tevita Koloa ia Havea, kai uma a foki ai kau whaiwhikau ko ia pia mi he siasi ue Siliana tau ataina ko ia o tonga. I he lolotonga ni, ai ako kakato ato e whailoto ko ia o e whiawhini, pia mi he te niti whaiwhatongia ko ia o e whiawhini, i he tawhaaki koe ni e whafonga whahahake o e palasi whatoi, tawhaaki koe ni o pangailahi, ke whahoko whatongia tupe, i ono wha o ato ai o wau o e mea wha eiki ko ia, ka ko e whailoto, o e mea wha eiki ko ia o Princesi Mele siu ili kutapo kalani walu fotofili. Hangepe ko ia ko o ate harafue, la watu rak whailoto, ka e te uke whailoto ko ia ono ko mai, pea oku ia i pe foki ai hangi ko e nai anenai rak whailoto ne taria e tamako Pirinisi tau whahau man matango, pe uma a Sanuario, eik Sanuario, lau whiritonga, kalani walu fotofiri, pe a taimini foki ko e te weke whailoto hono hoko, ka kei hoko pe whakawhiao i he palasi whakatui nuku alofa, o e mea whakaeki ko ia o tahine, ko Princesi Mele si luktapu, kalani walu fotofiri, aia kune toka pe tahine i he loki taloni i he palasi whakatui i nuku alofa. Pea whetongtong mai pe whukpa mai kau matapule ko ia a whaiwhatongia me
he whare haakiri ai whoko kau matapure ia ai ne awhio. Pe whoki ki he kau matapure ko ia a Kalani Walu i loa ko ia ko kau whare wha. Ai aku he tala e whanua u wahe na tolu ki he whare wha. Ai kau matapure ko ia a tama ko Plinis Kalani Walu me la paha whoki. Ka kimu atu ko kau whare wha ko e kau matapure ia ai tuitonga. Iono aho. Ai na wahe ki whare e wha. Pea wei pe mo nau ngahi hingoa. O e kau ngai whare koe ni o e kau matapure pe au hinga nei ue ko koe whare wha mai ki na tau ki he whare wha ai koe whare tui loloko whare tui a manawe pe a hangi ko ia neu ai ngai whare koe ni e wha ko ia o e kau matapure ko ia ai tui tonga i ono aho ka e taimini ko kau matapure ia e tama ko Plinisi Kalani Walu pe a hangi koe na ane nai o ku taimini whoki o ku kei taitari pe ai ki hoko ko ia whailotu tokolahi pe ai ka inga heni o e ene awhio pe ki he tahine prinsesi ko ia o ku toka i he loki taloni tahin ko prinsesi meresi irik tapu o nau tokolahi pe i he paras whakatui whai ai whakawhi ao pe mo hoka foki ai wau ko ia whai lotu o e whiawhini. Pea taimini foki o ku whatonga i foki o ku hen foki pea mo e kau a whaiwhekau whatonga i ku hen foki whaiwhekau ko ia malolo ko ia ko mere ana puloka o ku ne heni ki wau ko ia nau hini pe kau i ngai whailotu ko ia o e whiawhini pea lawe i whoki ko e whailotu hoko mai o ko e siasi katolika i mau ko i e polokalama na e whaha mai ka ku ke whai ai taritari ki ai i he whiawhini pea pe whoki ko lawe atu ai kau matapure ko ia whaiwhatongia i he whiawhini o ku kai ki ngata pe i he kau whare haakiri ai au ku kau matapure ai ne awhio ka gu pe whoki kau mai pia mo kau whare wha ai ako kau matapure ia ai tama ko Plinis Kalani Walu pea ko ini ko whatonga et pe ko nau to e lawa mai kau matapure ke whakahoko ko ia ai tari ko ia o e whailotu ki he whiawhini e ku whatonga et pe a uhi pe whoki ki a ki nau tolu ko ia kau matapure me pea pe whoki ki a whatongia i loto tonga pe whoki ki a kau atoa pea mo tongo whoki kai taimini ko e whailotu ene sias katolika loma ko whatonga i whoki heni o taki mai e tangata eki mo se niolo ai whailotu ko ia e whiawhini ko e sias ko ia katolika loma nau whanonga mai he taimini ki he te niti ko ia whakahoko ai whailotu ko ia o e whiawhini pea tōlahi whoke e kāinga lotu me he siasi katolika nau hu mai ko i ke te niti ke whakahoko ai wau whailotu ko ia o e whiawhini pea nau tōlahi ai hu mai o ku whatonga i whoki o kau mai pia mo la tū pātoro ki nau tō ngau e whoki e ofisi ko ia o e sias katolika loma pia pe whoki whatonga i mo kau tahine tāpo unau kau mai mo ki nau tō ki he whailotu ko ia o e whiawhini pia tokolahi mai whoki e hu mai e whiawhini pia ko nau tautu mai whoki he te niti ko ia whakahoko ai he wau ko ia whailotu o e whiawhini pia tokolahi whoki kāinga lotu ko ia ko whatonga ati ki nau tolu ko e kāinga lotu pe whoki me
maufanga pe pe foki ki la paha ko fatonga ki nau tolu ku nau kau ki failoto ko ia a Ecclesia Katolika ki he fiafini pe a tokola he foki nau tolu ko fatonga mi a palokia ko ien nuk alofa ko fa hinga nau kau mai hu mai ko i failoto ko ia Ecclesia Katolika i he fiafini pe a mau mai pe me kau mata pule ko ia fai fatongia i he fiafini ai ko fatonga et foki ko uhi pe pe foki kia tu aki lau mea i fiafini kau foki ki ai pe mo fatongia i loto tonga kau mata pule ko ia unau taria e fai lotu ko ia o he fiafini pe a torahe abit foke fai lotu mai ko ia e kainga me he siasi Katolika ai au tataki mai he tangata eki ko ia mo seniolo pe foki ki he kau hiwa pe apuai foki mo he kau ifi o nau kau mai ki he lotu ko ia o e fiafini pe a e taimini foki o ku whatonga i foki tokolahi mai e pe a mo e kinau tolu ngai ai ka inga e mea fio nau whakawhiao mai pe mei tua i he teniti ka whatonga i foki toi tokolahi mai kinau tolu ko ia ka inga loto Ecclesia Katolika ke whahako ai whai lotu o e he whiawhini pe ke kau tahine tāpo o nau kau mai ki whai lotu ko ia o e whiawhini pia ku tokolahi au pito ai whai lotu ko ia o e whiawhini he ku nau whatonga ea ke kinau tolu me he palokia maufanga ka inga tu nau hu mai he whiawhini ki he wau ko ia ai whai lotu o e whiawhini pe foki ki he tangata eki pa pātere ko ulawe i ukau mai moia ki he hu mai ko i ki whai lotu o e whiawhini pe aku tokolahe apito ai ka inga lotu ko ia ai Ecclesia Katolika ko whatonga ine utoki mea mai ai kau pātere he lorotongani ki nau tolu ke ko ulawe i ke tokoni ko ia ki he moseniolo i he whai lotu ko ia o e whiawhini me he kāinga lotu o Ecclesia Katolika Loma pe a taimini foko toi tokolaheanga ki nau tolu kāinga lotu ku nau toi lawa mai ko ia ki he o wau ko ia whai lotu o e whiawhini me he tokolahe ki nau tolu whatonga i me palokia nuku alofa pe foki ki maufanga pe foki ki ngahi tapa ke he la paha pe foki ki talafo o whatonga ki nau tolu ku nau lava mai ki he whai lotu ko e whiawhini pe a pe foki ki he kau tangata ik pātere e toko nima ko whatonga e whiawhini tu ke he ai mo seniolo ki he whai lotu ko ia o e whiawhini pe a toko lahi au pito e kāinga lotu ko nau lava mai me he Ecclesia Katolika lo mami he ngahi palokia pe a ko tui ko ne nau mau mai peki loto ki he teniti ko lava kamata lewa ai whai lotu ko ia o e whiawhini pe a moko pe foke a ea e taimini me he whangatapu pe a pe he foki ke toi tokolahi mai aki nau tau kau ko ia ki whai lotu e whiawhini ka inga o Ecclesia Katolika Loma teu ko ia o e whai lotu hoko ia o e whiawhini pe a ko nau i mua foke e kau tangata ik pātere pe ke mo seniolo ke kamata ko ia a e uau o e whiawhini pe a ko ini ku mea mai a e tama Prinisi Kalauni tama ko Prinisi Tupoutoa Ukarala ke mea mai o tari a e uau ko ia whai lotu ko ia o e whiawhini ne mea mai o mea iono mea anga ke tari a e whai lotu o e whiawhini pe a ko mau mai foku pe a moe mo seniolo ka o maa ka o tangata ik pātere pe pe foki ke kāinga lotu Ecclesia Katolika Loma pe foki ka o tahine tāpo o kunau kau ko ia ki he whai lotu o e
he whiawhini. Toko lai whoki ai. Kore ke u whakatulou. Mo e puronga o ku tohe o tutonga. Koe misteri tau mama. Ai o tua koe tamai. O tua koe alo. Kama o tua koe lau maari maanani. Patapat ke hau toka. Hau malu. O tutonga. Bawon. Kama kuino feina o tutonga. Las pau tua. Patapat ke hepridis kalauni. Tua lukalal. Me fale hamof. Pada tua kilamea. Me hala ki pulotu. Kalau ngata mo atia fai gitu. Jadi anak umur kaki halu jadi. Mau di betala noa separe. Me paki huel kola fetu to. Fa feta. Kone to he sotiaka. Kau kau fakalava kumi kufanga kai hatangata. Kau iheni. Tau vika sene ale. O seniolo, tau vika finau. Kau mai kata kata igi patele. Kau tahine tapo o. Kau kai nga lot. Sas katolika. Kau lihat tutua kilau mea. Tumba mau foi kamari. E fa hata fabi. Ke tau lotu. I he hoa whau tamai, pa mai alo, pa mai lamari e mā oni oni. Tawange ke a whio ia te ki mou tolu ai eiki. O whakatataha mai. Tau whakakakato. Ai lotu ka kohe hu whekina. Si lau maarie, e tahaine e pilini sesi, pe moe amanaki lelei, ka koe api koe, ka koe pure anga oi otua, ka kore mua e hufaki koe ia, e maana, pe mo ki tau tolu hono kotoa pe.
Ke viki ia ai o tua koe tamai a ho tau eiki. Ko Jesu Kristo. Koe tamai fokia e whai manawa o wha. Pe moi o tua o e vai kau aki. Ae o kune whakawhie maarie i ki tau tolu. I o tau ngahi loto mamahi. Ke tau lotu. E iki e. Ke fofonga hifo ki he e mau koreni. Pea ke alo o whange mua ki e silau maarie. Oi tahine prinsesi. Mere siuli kutapu kalani walu fotofili. Ae kua ke ui ke ne foki atu. Ya me he mama koeni. Taritari mua anga. Ia ki he whakataha anga. Aho kauma oni i he pure anga o e mama mo e merino. Ala tamai. Oku mau hapai atu si ono lau maarie ki ho'o alo ofa. Ae nā ke ofa i lolotonga ene kei lau maarie i mamani. E ke fua ki ange mua ki a te ia e fia pa mo e merino o tae ngata. E tamai o tua ko koe ai vai kau aki mo e merino. Pea tuunga i ho o wha pea moho o anga malu. Nā ke liriwa i e po uri lolo o e mate ki he ata o e mo ui fo ou. Tamai o tua ke whakawhie maarie i ange mua a e kakai a ho e whonua ka kotonga. I ho nau loto mamahi tau te whito. Ki he whare o ene awhio tupo ono. Tahine kuini, kai uma e tama pirinisi, pia mohona whare foki. Mau kore atu tamai o tua aho mālohinga, pia ke mau pausia i ai merino pia moe māma ho pure anga. Aki ai pekia ma aki mau tolu ho alo, ka koho mau eiki ko Jesu Kristo. Pena ke ikuna iai ai mate. Pea aki ene toi tuu hake na ke toi whakafo owai a e mau mo ui. Mau hapai atu tamai o tua. Ai hoa pa moe mo meniti. Ka koeni a ho ui ma oni. Fofonga maaria i e aho. Te fuai a wakalautala. I he matawhanga. Nā ke whakatahataha ia i aki mau tolu pa moho siasi. Au mau whakawheta i atu tamai o tua. Ngahi mea ofa kehe. Kua tawhetou riki pa mehe loto whare koeni. Mau whawheta i ai pa mau haka he langi kua tau. I ahoni, ko whai ai mā oni aho o ui, ka koe ui, e ne whoki ki api. Mau whawheta i atu tamai o tua, e ngahi mea o whakotoa pe. Tukumua ke hoko ia koe koloa fungani, pa mai whonua, pa mai kakai kotoa pe. Hufanga tu e maulotu ia Jesu Kristo koho alo. Ai kune a fio pa mo pure, whakataha mo koe pa mo e laumari e mā oni. O tua pe taha, o tae ngata, pea tae ngata. Koe wholafola, uluaki ko linito, honga fulu manima o e wahe. Ka ko eni, kua whakotu e Kristo me he pekia, koe polo o e whaahinga kua mohe. He koe mea i he whau mai i he tangata ai mate, pea whau mai i he tangata whoki ai toitu u o e pekia. Io, hange tofu pe o kumate kotoa pe i a atama, pe he whoki ai whakamo ui hake kotoa pe
ia Kilisto. Ka e takitaha I hono wāhenga, ko e polo polo ko Kilisto. Hoko ai, aki nau tolu o ko a Kilisto, o whai ene hā ele mai. Toki hoko ai ngata anga, o ka tukuange e ia ai pule anga ki he otua. Io ki he tamai, o ka kuone whakaakaanga ai pule kotoa pē, moe tuunga kotoa pē, moe mālohi kotoa pē. He kua pau pē ke ne hau, ka e ua ke ne tuku ai whiri kotoa pē ki hono lalo wae. Tā kua whakaakaanga ai whiri whakamui, ai mate, he okulau, nā ne tuku ke I hono lalo wae o ona, ai mea kotoa pē. Ko e wholofola tonu ia ai eiki. Sa me whetari aki, sa me uongo furumao no. Ko e eiki a hoku mama mo hoku toko ni. Ko e eiki a hoku mama mo hoku toko ni. Ko hai te utoi mana wahe ki ai. Ko e eiki ai kolo tau o e kumo ui. Ko hai te utoi holomui me ai. O ku iai pe ha mea e taha o ku au kore me he eiki. Ko e mea pe ia o ku au whakaamu ki ai. Ke umaunga nofo ai pe I he whare o e eiki. He aho kotoa o e kumo ui. Ke u ahi ahi ai momona o e eiki. Mo mata hono temi pare. Ko e mooni, te umamata ki he fungani o e eiki, he whanua o e mo ui. Mo whalala ki ai, puke mau mo loto toa, whalala ki he eiki. Ko e eiki au mama mo tokoni. Toka te u e ongongo lelei. Ko au ai te tuu moi mo ui, ko e wholofola ia ai eiki. Pea ko ia pe e tui mai ki a te au, he ikai ke mate ia o ta engata. Ke a whia te ki mau tolu ai eiki. Ko e kongani a ngongolelei tapu tapu I ana tohi e sione. Sione ko hono hongo fulu mātaha o e wahe. Pea toki lea ange a se su ki ai. Ko au pe o ku whai ai a e toe tu u mo e mo ui. Ko ki nau tolu ko toa pe te nau tui ki a te au te nau mo ui. Neongo kua nau mate. E ikai pe mate o tae ngātaha taha e tui ki a te au. Pea mo ui ai. O ku ke tui ki ai. Ko e ngongolelei tonu ia o e eiki.
Whakatulou bea moe toputapo e whakaeiki. Ka toko moa e whainga maari e koe ni ke whai ha wahe no bea mei e ngai wholofola mao ni oni ne tau toki whanongoa. Koe konga e ako naki ai areki e pikopo o Canterbury e aho koia na whai ai au no malanga i whaosi ai Queen o Feina koia ko Queen Elizabeth Iua. Nāne pehe o ku haha molofia ke mau hakakai o ku nau mo ui aki ai ngā ue whakasewani ti. Ka ku toe fu haha molofia ange. Ha mau hakau taki o ku nau mo ui aki ai ngā ue whakasewani ti. E ko ki nau tolu o ku ngā ue whakasewani ti. E o whai mo manatua. Ka e whakangaloki ngō fua ki nau tolu. O ku nau nofo mau ki he mawhai pia moe ngeia. Ko tuina e talo no fongi. Ai hiki whanonga, ai tahine princesi. Pia tau whakamoni kotoa be ki he ngahi manatu merie. Aki nau tolu, na nau iloi le rei ai tahine. Pia tau kaunga whakamoni kotoa be he ahoni. Ai whakapa-apa, ai whanua hono kotoa. Pea ku toiongo reo lahi ai konga e ako naki koeni. Ai mahino, ai whewhine mohono anga he ahoni. O kone whakamanatu kia ki tau tolu ai mahu inga. Ke tau ngā ue whakasewaniti. Ke tau tauhi mo ofa he kakai. Ua toko mai ke whai ahono tauhi. Pak whai ai e manatu ki he talanoa. Ki he tangi laulau a te vita. I ene iloi. Ko pekia ahono kaumea whawhare ko sona tane. Kai pehe ki he tui ko saula. Pena ane whakawhehu ia. Pena e anga whewhe ai tō. Ai whahinga kaukaua. Hena e tua tolu. Ai ne tangi lau bea ne whakaosi aki. Tā koe mea lelei. Ke whakangata ai ai whetā aki. I he wāo isleering mo kau Fristia. Pea ku tau tui lahi i a honi. O ku hoko mau pea e tō ai whahinga kaukaua. Ko e kamataanga o ha e poki fo'ou. Pako tui lahi. Te ke huwhekina ki mau tolu. Tā hine siuri kutapu. Ke mea mai be, ki o kau whare whaa, te mau whoki ki hahake, o whei ngā i e lotu ke toi saiange. Na koe whakakoloa, neongo koe māwae mamahi. O tawa noa paula he wholofola uruaki na tau whanongoa. Koe whiri whakaosi na e tariki ai a se Jesu Christo ke ne whakaauha ko mate. Pea koia e tui ata be ki a se Jesu e toi mate pe. Ka koia e mo ui bea mo tui he taimi tatau ki he eiki hei kai ke toi mate.
He koe manatu merie kia ki nau tolu. Nā nau ngā wei. Whakasepaniti. Ko nau tare ni timo e tufa ka ngā. E mo uia i he manatu e tangata mo e whewhine ko tabe. Na o tui oku. Behe tofu pēa e whakatahataha. O tau whai he whiawhi koeni. O kone whamahino kia ki tau tolu. I he tala noa ko ia. Ai ongongo rerei o aho koeni. Ai mahu inga ke tau mo ui aki e tau tui. He ko mate hei kai ke ne hanga e ia o whakaauhua mea ki tau tolu. Ai whiofa aki. Mo ngahi manatu merie. O ko ne hanga ue sia. Mo whakai ai ki tau tolu ke tau toi whai hangahi ngā ue o ko toi le reiange. Ke tau kore mua e huwha ki e whae tapu ko Maria. He o kuongo ai mawai e aho koeni. He koe more ai whae. Bea mo ni pēla wai puna ke. O ka pāu te ke komi, ke ilo. Be o kuanga whewhea e ofa e o tua. Bea ke manatu ki he ofa e whae. He koe ofi taha ia ki he ofa e o tua. Pautoina e pehe tofu pē, ahono o wha i he tāhi ne. Kai ke ngata hono wha miri, ka koe kakai o e whanua, pea moe wāhenga nei ofa tahai. Tau kore ai tāpua kia o tua maa ki tau tolu, i he wawhai tamai moe alo mo lau maare maani honi.
e o tua mafi. Ai afiona o ku ikai haliliu. Ai afiona ko e kamataanga. Be mo e whaka o singa talo mei tuai. Io ko e afiona ai pe. Ko o tua ka ko e mautamai whai manawa ofa. Afio mai mei loto tatauna. Ko silongo e fonua. Pea ua lolo ho kakai. Ko hi. Ko loka tuu. Pea kere a whangatapu. Ko tutulu ai whare o tupou. Si umi noa. Ai toa ko hangai toke lau. I he pulonga. Ko to he fonua. He ko to ai taha. O ngahi tau kupu kau. Nane lango waka mo hapai. Atu pau motonga ki ho afio. I he lotu pia mo hufekina. Isa ko tau noa mo lala whangatapu. He koe hoko mai ai pea u. Oku mata umohema. Tau mai a te maulava ke mata ofi. Ka koe whina ngā lopeo e afiona. Afio mai o tua me o taloni. O mau hapai atu a ene afio. Tama ko tupo ono. O maa e tahi ne kuini na naspau. Peke tamasi i o taloni hoko. Pirinisi uluka alala. Tupo utoa. Moi kotoa e whare o tupo. Hawhei tau lalo mai e afiona. Whakapulupulu ange ki nau tolu. Aki ai meri no pia moe no ngā. Neongo ku hautu. I he whē tukutuku e kauwai ko e. Ke kauwai o eternity. Pe kei hoi fua mai ho whinanga lo. Pa whakalako i fua lelea ne awhio. Pe pehe ki tonga. Pa moe tataki aku ne whai mai whonua. E ki e. Tari mai mua e mau koreni. Ke tau hufekina ai pure anga. O maa e kakai o e whonua. Da mai o tua. Nā ke ngāo hi ha mamani i he lele i taha. Ka kohono whakateunga mo fungani aki o whakatupu ai tangata. O ka whakateunga ia i he masani o e ata. O e whonua pia mo o seni. Pena ke omia e mama pia mo e poto. Ke whakateunga aki ai whahinga o e tangata. A whio mai e o tua ki ho mau pure anga. Ai tataki pia mo e ngāu e unau whai maho mau whonuani. Whakatawange. Koe ngahi ngāu e langa koto ape. Koe ngahi ngāu e ofa mo i tokoni koto ape. He ikai malava. Ka pau e kai tuu whakata. Mo mau luta i e nau whalala ki a whiona. E ki esi kakai o e whonua. Hangai kuonga whainga taa. O mau whihanga hangai moia. Oa eki na ngalo atonga mo hono kakai. I ho whai mesi. Ke hoko pea ngau e mai whatongia koto ape. Ke langi ia i pe. Ai a whiona eiki. Eiki e tari mai mua e mau koreni. Ke tau hufe kina. Ai whare o kalaniwa alu fotofili. O maa e whamiri kai ngā. Pe mo kauhala uta foki. Aki ho o whai manawa o wha eiki. Nei kai mangalo i ho mafu o wha. Ai tengi hia ai wha e. Pe mo i kai ngā i he ve e kolosi. Tama. Koe na ho wha e. Wha e. Koe na ho tama. Koe mamahi mo i whongi ai loto i he aho ni. Koe hui koe more a mata i koloa. Ka koe whehu fita. O e loto whare pia mo i whamiri. Whanonga mo aki nau tolu eiki. Pia whakapulpulu aki ho kalasia tau mamao. He neongo e pia o e whaingata a.
Kai mau pea e nonga mo loto lahi. He nau falala ki a Fiona. E ki e tari mai mua e mau koreni. Ke tau hufekina si lau maari e o prinsesi. Mele siwirik tapu kalani walu fotofili. E tamai o tua. Koe taimi pe ni vea moi hoa. Kua ke tuku mai i he mafi o hopure. O ku ke ui ai aki nau tolu na e tōnunga. Mo ngā ue ia e nau tui. Na nau pore ke whakamooni mai a Fiona. I he nau rea pa mo e ngā ue. Pa ke hui ai te unga e halafononga o taimi. Kai whai ai foki ki api. E fia whidi ku mau whakate fua. Mo tau tapatu ki a Fiona. Ai whakamalo mo honga ia. Ai whakakoloa. Oi ofe fine. Koe alo. Koe whae fita. Pa mai whare o tupo. I hene ngahi tau anga. Pa mo whakahoko whatogia oi ane afi. Ka koe mau lotu ia mo whakatawange o tua. I o whai manawa o wha. Ke hoko atu mo asi ene whono ngā. O whakateu ngā i he ikuna. Pea mo e fia ku pata ai. Ai kau angelo, mo e kau maoni o loto langi. I hono whakakloria i o e a Fiona. Ai tata a mo e vai. Na e tafe me i he mafo sesu. O mau whalala atu ki a te koe. E ki e tari mai mua ai mau koreni. E tamai o tua, ko inia e kotoa, o e mau lotu, pa mo e mau kore, mo e tau tapa ku mau whai haken. Pa tawangi ke tari fia mua, ki Palatais, e lau maari, e tahine prinsesi, mere siwiluku tapu, kalani walu fotofili, pea ke toko ni i mua ki mau tolu, ke mau lava o fe whaka nonga aki, ai loto mau o e mau tui, kai oua, ko mau to e whakataha pea moia o ta e ngata, hu whanga tu e mau lotu, ia Jesu Kristo koho alo, ka koho mau eiki. Ura ki o e misterio whakamamahi, ko e mamahi o Jesu i Oliveto. Tau kore, a loto whehia mo oni ki angahala. E mau tamai ku he van, ki tā puha hua wha, ki hoko mai o pure anga, whai o whinangaloi mā mani o hange koe i he vani. Sa dofa malia, koe mohu kalasia, koe te koea eiki, koe mono ia koe fe fine fua pe, koe whaitapu e kina e fua manawa, Jesu. Sa dofa malia, koe mohu kalasia, koe te koea eiki, koe mono ia koe fe fine fua pe, e o ku whaitapu e kina e fua manawa ko Jesu. Sa dofa malia, ke mohu kalasia, ke te koea eiki, ko ke manu ia koe e whiwhine e fua pe, e o ku whaitapu e kina e fua manawa ko Jesu. Sa dofa malia, ke mohu kalasia, ke te koea eiki,
O ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, se so. So te ofa Maria, koe moho ka la sia, koe te koe a eiki, o ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, se so. So te ofa Maria, ke moho ka la sia, koe te koe a eiki, o ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, ko se so. So te ofa Maria, ke moho ka la sia, koe te koe a eiki, o ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, ko se so. So te ofa Maria, ke moho ka la sia, koe te koe a eiki, o ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, se so. So te ofa Maria, ke moho ka la sia, koe te koe a eiki, o ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, se so. So te ofa Maria, koe moho ka la sia, koe te koe a eiki, o ko ke mono i a koe he whiwhine fua pē, pe au ki whaita po e kina e fua manawa, ko se so. Gloria ke ta mai, mo e alo, mo e lau maali e maa oni oni. Se so, ke whamone more maunga i ang hala, ka whik mai tolu me awhi o heri, ta ke ngai lau maali e toa pe ke van, ta te white kai ngā mala ia, ke ai ho alo wha.
tapo sesu. Maftop tapo sesu. Sangato sosefo. Maria ka hufanga koe kakayanga hala. Eikie ke alo o famai. Alo fai fomoa ke si lau Maria ta haine prinsesi. Kai ngā pekia ke nau tatoka i e fie Maria. Ta wange ke a fio ia te mo tolu ai eiki. Ea tawange ke hifo mai ke te ngotole tāpua ki pa moe alofa tua mafi. Ko e tamai pa moe alo pa moe lamari e maoni oni. Malo. Tapu. Koe tui o he wani mo mamani. O tua ta tupu. O tua ta ngata. Koe ala maite o kilukilua. Tapu pe moe futoa ko tuku pe au. Hanga i toke lau. Tapu pe moe prinsesi. E pape. Kau whakahehu e tala. Tapu pe moe kuini. Koe whakinanga oe. Kotu motu wherenite. Tapu moe whetu hopo. Oe otu anga o wha. Pirinisi. Kalauni. Whakatapu. Fina. Katoa ki siu mafuauta. Siu lolovao. Siu i alai moana. Tuku ke whakakakato e whatongia. Ko whai hono whakangiangi. Tapu ki he Mose ni olo. Lutoviko whinau. Kai uma aha Ameriki se teki. Tapu ki he manafa. Whaaho manafa. Oko kei. Tonu maari e pēla a. Pea kei tū kātoa pē mahina. Alo tolu. E mō whangatapu. Pai mana vai wapo. Te ki ware si okuloto. Taluai si e te tautauwha.
Pere iha ke he wao mapa. Ko mahei kau o whaanga whangalong noa. Seuke api ko maananga mui niu wakai. Api e ko lotu nofo, lotu pe mo nofo pe. Mori mohea. Api e ko hatu kau ko whaka otuai e ngahi haa. Langi tau atonga. Moe langi tuo whewawha. Na e tongi ai e tupe. Whai ai e pata pata. Karistiane ai. E whonua. Whakamalo atu. Vika seniare. E whakakoroa kafa o e whiawhi koeni. Nea ongo e pauri tu. Aha a tala whare. Ka kua malama i sikaina. O mamangi ai. Se mau pauri tu. Ko vesi mo Fola o iaf koeni. Kune omi ai ha tāpuaki make. Pe kuake ai e manatu ki he upper room. Ka pau hei kai te ufufuru hova e. Hei kai te ke kau koe mua. Whai pe he ki hatake. Koe koroa fufuna ki au e whiaf koeni. Ka koe mama na e tufaki. He lupe o olo tere. Ke tau koloa mo whanonga aki. Pete ki tau mate ki ai. Ke mou fe ofo ofani. Koe ai whakamā opo opo. O e whiawhi koeni. Ki e tāhine prinisesi ai koroa mahu inga na ane whaki maa ki tau tolu. I he taimi kotoa pē ke mou whe ofa ofan. Pe koi ai koroa o e whiawhini pe au kou whakawhitai ai he kou mamangi ai. Mo whare o haa mo heofu. Rewe e malanga. Kauta tau atu. Ma. O ato e whamalo. Tua ki lau mea. Whamalo lahi atu. Mau whainga maali e. Ke siasi katolika. Tau sisa tonga pa mo niwe. Kore pe mua ke mau repa pe me i kauhala. Whakango mai hau whikau. Tua whatu. Me mo toki mea maia ki he whakakatoa to e katoa ki siu mawhua uta. Ai whatongia ko e o wau whai loto e kāinga loto. O e siasi katolika loma. Pea hangi pe koe ane mo mea mai ki ai. Ne tāli atuia e matāpule tali whatongia ko tua ki lau mea koe matāpule ia o whalewha Belenisi kalani walo fotofili. Ne mea foki ai tama Belenisi kalauni koe mea tali ko ia e kāinga loto e siasi katolika loma. Pea o kone mea mai koe whawhi iloa ki ke mo seniolo
loto viko whinau. Kai o maa foki ki nau tolu ke kau take loto e siasi katolika Loma. Mahino pe i he wakai ko ia e pasemata ki he toko lahi ko ia a e kāinga loto e siasi katolika Loma. Nau whatifua i he fofonga whahahake ko ia o e palasi. Ai au mahino pe i hono no fo i ko ia pia mi he tawhaake taha ki he me kakato koe ni o i tēniti i he tōlahi koe ni o i kāinga loto ai kau mai fokia e palokia la paha ko e palokia a nuku alofa ko maufanga pepe he foki ki he kotoa katoa ngahi palokia e nau kau whataha mai koe uhi koe whie kau ngā mamahi pia mo e mea wha eiki ko ia o Princesi Mele si uli kutapo Kalani Walo fotofili i he houani ai ako mea atu e tama Princesi Kalauni amana ki foki ke tau hoko atu ki he o wau ko ia e whailoto hoko ai ako e kāinga ko ia o Kalani Walo pia mo e kāinga o tui perehake ko e siasi we siliana tau ataina ko ia o tonga Whai e tatari ke mea mai Princesi Tungi ke mea mai me i tau mua ke tatari taitari no ka inga pe me he kolo kakara ka ma foki ka inga o Kalani Walo pe me he paki mai toi pe mo ka inga e ignopere tu berhake pe me va mapa le no pe mo no fa ko fatongia ko vivin tua ko tamai aro pe mo la mari ota boatu tu yo toma Kintu Bowono Umadahine Kuini Nas Pauga Maswale Hamoyo Tapti Edama Pildisi Swale Hamafu Watapuatu Tama Pildistungi Ometio Eswanua Uhi tayo maatong. Wasi tayo kiyo tuwa masmak. Kouri kuo to ihe o tutonga. Kafuai waheva whahake. Uhi gaya ima wase mai. Ifongatap. Futo ako halai toke lau. Kayo loto palas. Ke fai me hatawot. Kofi tai ki heo tua. Mawei be ko i hui. O fai e ahoni. Toka pe ho fare tori a. Kahai le mere siuli kuta Kalani Walo fotofi. Isa au ai tawanga. Ana boala kai mai pai o telea. Ya ku ete ai lani lo amanu kilani malmalwa. Isa ngalo ape. Amala ya turi kai mai malmalwa fulan. Utmoteka kai mai o tele. Oi fanga ai nau whana o tama. Ka koe taha o se hu o kawala uta pia mo wahe haki. Ui ngai ai mawase e hori. Patongi e loto tonga kai maa tong. I whai te hawhakanana. E kui o whakatapu e tama Princesi Tungi.
Kai maa swale. O batu. Te fai te aso kawangi langi. Te fai te. Ako mau swatongia. Te ave. Ai fai na tala ko ni ke tuku ke o tua masu. Te hifo hapo no ome wa tāpua. Moi hui koe kama pini si, kala ni waru foto pili. Kai mohono swale. Usa bukas. Awahe hate ia honi uhinga e maukeni. Wa mole mole. Tupe mole omi haa mau whainga maari. Wai hata ulo. Kore ke o tua. Omi hanonga whakarawa na tula. Omi koe te wai aho a pongpongi. Te mohono whakaheki heki. Toka mai a ona hoi fua. Tuku mua ke whai. Kata lotu lewa maranga tawa. Malo. Whāno noa e wholawholahi mi. Whakatau lotu whawhetai e whiawhini. Oku whai fūfūna ki pē ai pure ai otua. Koe fū misteria talu mei mua i mua. Koe kofu aki ha ao pouri whau. Pene heka he a whā. Mohala he pe au. E oua na tau whakaanga ai ngā ue ai otua. O e whai ma mata pē kai whakatui mua. Koe mata mata hou hou e ko ene ai pulonga. Pao ku mari mari pē asi ono fofonga. Koe tufonga ai o tua o tau ngāuhi eni. O ku tuai ai ngāu e ia, koe ai ke fuulele. O ku hāwhaka konga pē, koe uhike tau tui. Kono a longa pē e hā kotoa amui. Oh
Te au, tolunga fulu o ngā same, ko e hiva o ngāhi aluhake. Me he ngāhi lola tō ko au tau tāpa kia te koe e Sihova. A tona ye o ngō ye kurea. Ke toka ngā i tō ho fofonga ki he reo o e kuhiu whia. Ka neke nofo o ia ke lamakovi. Ko hai hataha e tō o ātonai. Ka o kia te koe ai whakamore more. Koe ohia ke whai ha apasia kia te koe. Ko nofo aki tāri kia Sihova e. Nai nofo aki tāri hoku lau maari e. Pea i he ene wholofola nā ku amanaki pē. O ku hanga hoku lau maari e ki atonai. O lahi ene hori, i e hori ai kau reo ki he pongi. Io, ai kau reo ki he pongi. E Israeli, tuho amanaki i Yeshova. He oku i Yeshova e ofa. Pea oku i he ene a fio. Ai huhu i o lahi anoa. Pea tene huhu i a Israeli eia. Mihe nau ngāhi kovi kotoa. Amen.
Kosperi o sisu klais no hikito ye sione. Hofulu maafa wahe. Ko matalau me ves ulaki ke ves no. O wana toku ke puputu ho maula to. Tui pie ki tai ki hea tua, tui pie ki tai fōkia te au. E apia ku tamai, ku lahi ngāhi no whanga. Tanai kai pehe, ku tāla ka tiki mō tolu. E koe ku alue ni ke teu hapotu mō tolu. Ta neonga teu alua teu hapotu mō tolu. Kau koutou e hau pe teu mau ki mō tolu ki te au. Koe hui koe potu o kou ia i, ke mau ia i foki. Pea koe potu o kou alu ki ai, o mau ilo hono hala. Pea rea ki ai a tō mas, eiki, o ki kai te mau ilo pe ko ho mea ki whē, mau ilo whē ai ai hala. Fola sisu ki ai, ko au pe koe hala, pea moe mooni, pea moe mo ui. O ki kai hau hataha ki he tamai, ka i hene fou i te au. Amen. Tātaki ke tau toe hewa, i he te au, hōwhuru mawha, e whoro himi, taha whā ke tau hewa. Eiki koe ofa a au, koe moana loloto. E ngaro hifo ki ai, e ku ngahi angahia. E ku ofi, e ku kovi ko toa pe. Sisu, koe mau fufuluanga. O ku kalanga e kina, koe maanga ia. E ata ina, ki mamani ko toa pe. Tau iau e heri, e au hangahake rewa, i he whata rerei o ku whakamohui. Pea te uangoi rewa, o kune tau ka po iau.
kusino, pe a vai mo e loto. E pou e he taurani, hoku laumari e hori, pe a uangoi o ilo, ai ofa tai ngata. Ke tau loto, e ko koe o mauno whaanga, i e tau tangata mo e tau tangata. Te ki whātōpua e ngā hi mounga, e whanau i a mamani pia mo e whanua. I o tālu pia mei mua o lawi kuonga, koe o tua pe ai a whion. Me whea lea ke whawhetai aki ai o whae o tua. Lolo tonga o ku tau i matangi walea. He kua mafua ai ngā hau koula, he maka mai le i pē deri hema. Ke whakasino mai ai mawawa pēa moe tue. Io kua whatangane mai a langi. O tua mafi koe mauta mai tai ngā tae a whion. Koe tui koe o taimi. Koe tui koe o itanit. Mau haka he langi kua tau. Mau pata he la kua tuu. He tau i whakapalowi te nisi. Kua whai he naite o e lau maari e maa oni oni. Ko koe be nai whatoto naua. Ko koe be nai silaki vai. Ko koe be nai uri ngaholo. Pea tāne nei tau e ngahi mui a kau. Kai whakaanau meri ai whanonga. Pea mo e whanonga ke he a whion. Mau whawhetai oku mau taka i whanua malu. Koe uhe koe tauhi alo ofa. Kua whai he naite o lau maari e maa oni oni. Whakakoloa ai wheitula ao e ahoni. Ke mau ono mai ai, ke mau kau whakataka. He hiki ai ngei alaki. Pea mo e whawhetai. I o he kulelei a Sihova. Pea ku taingata aho alofa. O tua ko ia tatau ane awhima mo e ahoni. Pea ku mau kau ngā whamooni ko toa be. I kaito ia i hau tua. E tatau pea mo e awhion. Leango koe aptangani. Hoi aloi matu. Ka ku mau whawhetai o ki ai o tua. O ku whaiki ai e mau anau meri e. Tō ai tau wha pe hange ka more. Pe sewa e mau amanaki. Kai whawhetai o kui waka be a Sihova. Whawhangu be gene lolo lolo e piau whita a. He ku mau tui e tau whanoa ai whanonga. I e tauhi o Isileri. E o kai ke ture. O kui kai tokoto, o kui kai mohe. Ka koe o tua ku hoatahina. He loto pea mo e lau maari. I o ko ai tawanga ai ahoni. Whawhetai whainga maari e koe ni. Talamai o ku ai tawanga whanua moto. E hange o ku tautau noa pea mo e wao mapahe ahoni. Ke a ko whea e ku tupe koe. Nai huni. I o ko ne toka mata whala. I e fu toa ko hanga i toke lau. Mau whawhetai be o toa. Ui maa oni ai o toa mafu. A whea e Sihova e loto whare. Ai whare o tupou he ahoni. Ke
Ke whai a ene polopolo tau, he koe polopolo tau ki tāniti. Ia koe mea ia aku mau whiewhi ai e whainga maari e koe ni. Ke mau kau whakataha e hiki ai whakawetai. Pea mo e tukoloria ki hoa whio. Koe ui koe whainga maari e kua omi he o wholwhola. E whakaloto lahi aki mau tolu e whanonganga e moui. Nea ngō koe, whanonga ku mau whai, koe whanonga tupe pe moui ni. Ka aku mau tui e o tua koe, whanonga ku langa be ho mau whare. Koe teniti be ku mau iai. Io koe teniti o ongo sia, koe teniti o mawhasia. Paneo ngō ku tulungia, ho mau whare, he kua holo ai whare anō, pa mo e pouwhi o mau whare a honi. Ka e whawedai, o kui ai ho mau whare hufanga. Whare ko iau talamai apostolo, whare ko iau langhei o tua. Nai kai ngāhi nima, ka nai tāwhaka ingo ingo e loto tatau. Ai whare ko iau ku whai ki ai ai mau whananga. Iau mau whawedai bege a whiona, koe hui koe ui mao ni oni ko whai o tua mafu. Tahine, mele siwiri ku tapu. Kani wal for the firi. Kone tari ko au ki hono ui ba mei loto tatau. Io kone tau e tau lelei. Kone lawai ai whakapue pue. Pea kone tauhi ai tui totonu. Io kai malo ai pe ai huawhai au siova. Huawhai au ku whai ai mau whakameite. Huawhai au whai ai mau whakamoni. Koe whainga maari e koe ne ku marau koe tāpu aki. Malo ku la koe whia be ho mau hau. Just to bo one, kau maaho no whale. Mau rotu ke a whiona, taine koe nei. Kau maa e tampini nisi, pe moe whare hoa moe ofo. Mau whawedai e whainga maari o ia koni. Mau wafe mai bege whai halotu. Whai ha whawedai pe moa tū koloria. Koe ui koe tauhi fungani ko whai e a whiona. Pea mau kolo ai ai e whainga maari e koe ni. O toa koe whawedai o e whaitūla a koe ni. Koe mau whiewia bege tala kia sisu. E koe o toa koe moani ai wholwhola e koua koe ni. Mei he ngahi loloto. Io kou tautapake a siova. Io koe tautapaka kai ko mawhasia i e moui. Kai whawedai āton ngai e. Ongo i mua e maurea. Ke a whea e siova hanonga pa mua tāpu aki. Ke hifo hamono. Ke whare o tupou lotonga e tau whakawha. Mau whawedai moni bea e kosperi o ia koni. O e tū ke puputu ho mauloto. Tui bikitai ki o tua. Pea tui bikitai whoke a te au. Eo koe api koe a ulahi e ngahi nofwanga ai. Api a koe teuteu he o tua. Mai tahine prinsesi e honi. Ke a whea e loto whare koe teuteu e loto tatau. Whai ki ai ai mau whanonga i taimi. Tua maulot ke o a wheo hangai wufonga mai pa me langena. Ke lotu pa moe whawedai o mau whai. Tō ke ongo ke. Koro abe moe lau maari o e a whiona. Ai huto to ake o mau whai atu ke ho a whio. Tāpu aki mai ki mau tolu pa moe lotu o mau whai. Mau lotu e moe mau whawedai. Siso kalais ko mau whamui. Memeni.
Ni mangea ma tolu e himi, ni ma noa tolu ke tau hiwa. E aku tala noa kia whanua, he api manakoa o e otua. Ne ongo elelei ngahi potu universi, fungani pe a eni si kolomua. Koloa aku iai, whahinga mea kotoa lelei molahi, pia mā konai sino moi atamai, o ikai ngatu vai hono masani. Angelo aku iai, whai a moe po e nau hiwani. Tau ai kia, kene mau ai koloria, ai eiki nepekia, mai kakai. E te hō ki ai i he mamahi. E maua he wani ka whenga lahi. Pea ke tō o tau pure a ngā te ke mau. O nofo moe hau he langi langi. E ako e kreso tau e ki ko si so kalais.
Pea moe alo whae o tua koe tamai pe moe wheo he lau maari maa ni. Te tau tolu he wani o nā hiri. Whai be o tai ngata. Amen. Tulou pe moe futoa ko hanga i toke lau. Tapu pe moe la o tonga. Ko e ono i la a o eni kuonga. Tapu ki he huhu eiki. O kune kei mausa he funga tawa. Tapu ki he pirinisi o kukei alo. Tupou toa ulu kalala. Tapu ki he pirinisi ata. E moe whare o haa mohe ofu. Tapu ki he ulu o Hawaia. Ka koe whai hai o takala oa. Tama ko pirinisi tungi. Pea moe hou eike o whanua. Tapu atu lere noa. Tapu ki he kau tangata eiki whaifkau e wāhinga. Ai kau tangata eiki whaifkau. Pea mo haari vai. Tapu ki he ka inga. Pea mehi e hanga hake. Pea tapu mo e whaua mana wha. Ko e whau e kua pulonga. Tulou pea mo e kawa uri e. Na e tō malama uri ukawa meri e. Whaapa lahi. Ki e whehuhu whaifita. Une e tatoka peo no whakalake pā. Pea te wala tu ki tano. E ku kei ku ni ma pea maari e pō. Pea mo e pola o lunga. Tulou kau lawe atu. Mo tongi atu e kutupe he kau whala. He ngalo a pea e kawa i atata. Ne te eki ke au ke whanua. Mo lawe i pēpea mei mama te eki fua. E kua tō e whahinga kaukaua. Pea monia e tala noa. Ki he pō whakawhita uri. Lere noa. Ko whakamalo atu. Whafofonga atu a whatongia i loto tonga. Ai whare wha. Pea mo whare hakiri. Ai whakamalo. Ke hoa beha mono whatongia. Kei mata beho no uhinga. Ki he whare o tupou. Ko ane awhi. O au pe ki he lolo tongani. Kau tanga jai whaifkau. O se universi ho mou takai holo ai. Ko mou whatongia ke malui. Ha taha ku fie tatau moi mafi. Ke tui pea mo apasia ke eiki. Tangane. Ko hono ola eni ko fuaka kai.
Siasi pe moe pure anga. Kai malohi a whanua. Ka malo atu e whakahiki tama. Pe moe whatongia anga maheni pe me ono aho. Ki e whare o tupou. Pe moe apa o e hau. Ko e o tua mo tonga. Ko tau to fia. Leverewa e whakaohaa. Kau ta tau atu. Tongo ku kei matape. Ai tuani ui loto plasi. Ka tuu tauwha e whangatapu. Isa. Upa huke whakatuu talompe au. E tarano uina. Kahine ko mere siuli ku tapu. Isa e toa e puluto mo boho. Mapake fa. Wafita ka fase sila. Tau tuku pe mo wange o tua mas. Uhina ai mau foto. Faz kau pure e mahe na frake. Kau mai, kau faz kau. Faz kau fala o mari e tahine ko mere siuli ku tapu. Mengahi ani tema kuna ufatu ya honi. Opuri. Ai taha na wahi wasko wa. E me kere o kalani walu. Wafita ai ke o toa. Tama peridistoi o mea mai. Te whakalangi. Koe huibe. Koe siasi. Te moka kai. Tongo ula wei pe utu mea mo whai lai o koka. E kai te utatau at. E maurepa pe. E ua pe mua ke whakakakato e ngahi whato ki a. Ke mau pere o whaanga. E moi wahenga whakaha ke. Lewa balanga kau tau at. Ko e lava kakato ia ai taua ki whetapa. Ale noa ia motongo. Ko hi ko e whailotu. Ai siasi we siana tawatai na tonga. O e paki mo e toi kai mai wau mapa. Ia mo e kolo kakala. O malo foki ki a whaifikau te vita muri liu. Ka pe ki a whatai melo, vai lai, tauwha. Te wita tala singa, kai maa whaifikau whanua ki he hau, whaifikau whana mila. Koe ka ainga ko toa pe mei vai hake, unau mea mai. E whahau ko ai o wau whailotu, pe mo e whawhi au, ke taine prinsesi. Prinsesi mere siwili kapu kalani walu fotofiri. I he tua e whailot koe ni. E hoko mai ai ai siasi we siriana tawatai nao tonga. O vaini ka maa foki. E toka moe lolo. E ka inga ia o maa fu tui au lai. Ake pe koe ia ko mea e ho eki, kai pe ki he tonga katoa. Koe alo whewhine lai taha whokieni, koe tui whare ua. Whatawhehi tui perehake, kone pekia. Pea koe whika ua ko erisiwa, Fusipala tau ki o ne tuku. Tāne pia mo ikino pere wahai. E hoko ai e si o ne uruwaru. Tā ke i vulai ngū tuku aho. O ne toka pe nā moala kai o maa prinsesi Kaimana. E hoko ai a Lavinia matao taone. Tāne pia mo maafu tuku iau rahi.
koe whihuhuia, kai kino pere mafutu i aulahi, koe lolo tongani. Kai ia kono ka ngā heni kuna u hoko mai, e wau whailotu ko ia, o tau hanganaki ki ai. Nei hoko whoke ai Sinai Takala, o whina e he langi. Nei tāne pia mō igno pere whawhanua, i lau maari e relei pē. O nāu mea pē hero ki taloni o whawhiao, ke taine prinsesi, mele siulik kapu kalani walu fotofiri. Te koe sisi taha, e ngahi alo, whare alo o e tui perehake, ko viriami tupoulahi mai le fihi. Nāne hoko ko e tui perehake, whamui mui, ki mua pia toki hoko, a sione ngū tuku aho. Koe whare ia o e tui whare ua, e hange pe ko ia ku mō mea i, rai aloi prinsesi mele siuli kapu kalani walu fotofiri, i a tahaua o me tau tahiwa whāwalu. Koe ne peki aeni, i ono whitunga whulu maani ma tau. Karane tāne ki a eki no pere kalani walu. O ka whala au tā kai o mai api ko whanua motu. O whakoloa ki ahona whare, a Teofilusi kalani walu fotofiri. Ka mo te piuti tupoulahi mai le fihi, kalani walu fotofiri. O kone hoko. Ko prinisi kalani walu fotofiri. O lolo tonga. Ka tahi nei foki, o ku whetauaki e ngahi tata eiki. Ange koe ia ke api ko vei tatalo. E koe alo moko punai ni o whina uluka alala tua pasi. Nei tōpu ai a whane tupo wawao. Kia mere siu riku tapo, na tāne pia mo siausi tuku aho. Kia viriami tungi mai le fihi. Koe taane. O Queen Charlotte tupo tolu. Ai la ko ngā whanua. Kia whatawhihi tui perehake. Koe eikia, a prinsesi mere siurik tapo, kalani walu whatawhiri. E kai koe a pēga koe mokopuna, eikia ni o lau whiritonga. O iai a lavnia veiongo kalani walu. Pena iloa koe ko lavnia veiongo mahanga. Mauhoa kia ino ke fotu, o holonga wawau, pia mo taunga sisi. O iai asperi kupu o wanoa, lai maari mo ane tō kangahau fuifui lupe fotofiri. O iai e whehuhu, a Queen Charlotte, a Queen Lavnia Veiongo. O inga ia, o taanga ai lāko ngā whanua. Ofa he malau se ne kakau. Nai heka mai he lomi piau. O huku he lolo halai walu. O tanu hono fua i longa kau. E māpuna hake i kolonga hau. Io ko he tata eiki ia. O te haine prinsesi. Ki hātui tonga. Kai o maa. Ai api ko longa kau. Ka mai api ko kolonga hau. Io ko angi e matangi ia o Skahema. E savu ia i e koso tupua pe kua riu pukea. Tauwha ia i e whakalake pā. Ka moi hei lala
ko utu mo te ka. Te wadueni ki he whailotu. Ai wahenga ko ia o vaini ka o maha e toka mo e lolo. Ake ko ku whakalawi atu ane nai ange. Ko e ka ai ngai ni o e kino pere maafu. A lavni a mata o tau ne ko te hina o te hine prinsesi mele siuni tapu kalani walu fotofiri. Lo tongani ka mata ke no foi mai ai tēni ti whahahake koia o e palasi whakatui. Ka ku ke whai whatongia be ai kautau maluia ne a fio e whawhiao ke he whehu o kauhala uta. Ka moe wā skola o e apiko whanua motu. I o kātou e whewhe. Koe mata au e nia koe kai kei lawa no uri mata foe. Ka koe ne whaaki he whangatapu. O ane whesiwa e vunga koto. Pe hiki pe moi tuunga e peskuku. Pe koe whohai e whono tapu. O tō tau ai. Ai nā paarilo. Oi api ko whanua motu. I o ka taine prinsesi. Nā ne mahene pe moe lau maari e. Koe ne e whina ngā, koe wholofola. Pena e tua pāki ai e ne moihu. Koe hui pe koe whare o tupou. Pe moe kakai e whanua. I o nāne mea me he niu wākai. Ke talaki ai o ngore lei a tau eiki. Ke whamohi lau maari e. O misnare lau maari e. Rotonga e whanofnofo mai ai ka inga lotu. Sia si ue siria na tau tai na tonga. O e hūwhanga lupe. Kai o mai e tui loko mana. O ko wakai atu. O ku i he papa ai ongo sinae. Ka mei kau halauta. Ka tua ki lau mea kai o maa marbo. Ka pefoki ki ha mau kirikiri. O nau whatongia mai. Ka mei tau hema. Ia tō matau o kuiai a whatongia i loto tonga. Ka pe kia uhi. Pea mo kolo whakaanga. O kunau ke puke mai. Ai whatongia. Tua ki lau mea. Ka maa whatongia ki loto tonga. Ko ilo pea ku api, hai taimi. Pea tu ki mo whai la e tau langani. Tu e mua ke u whanau no atu pe. Ua whai ngā maari e ka inga ke nau whai ate nau. Whahako whatongia. O makuheni pea moe e kino pere. E no pere mafutu ki aura. Ka mai e tama ko so sai lau si mafu. Kire tataki mai hiva vaini pa mo vahe loto. Ka te ria na mau matai varea he pangai. Kore ki ompe hau whainga maari e. Wha mori ala. Ke whakakato atu.
ai whailotu, ai wahengani. Kai tō whakakakato atu whatongia, le vai malanga kau tatau atu. Whawhahimi, ruak, ka mataki e tau o wau lotu i he pepini. Nima nge au ono puluma nima o e himi, nima ono nima. Si su na e polo i mo ou, hoku lau maari eni. Si o ki he tahi hou, e ku me ngoto eni. Poke si su o fufu, lolo tonga e a pā. Pe au mau taulanga ou, whaki ki ho pata pata. Si su e koko e pe, si e kumata i koloa. I kai haa ku si o kehe, ka mau koe, mau kotoa. A e pepe aku lava, ke mau koe ma aku. Whai to tonu ho hua pā, ka ko whonu ia pe au. Si peau i loa ai monu he peau mo tu si o atu tai pulo winu ki he vai mo ui pau ni teni e vai ola haki hokulo toe kau kamata he o pa mau ilangi hono toe. Uloaki o e fola, e maunga kres makeheni,
Toia me whaongo furu maono. Oi ngahi same. Same. Whaongo furu maono. Koe hu whanga e o tuaha. Kia te ki tau tolu. Moha malohi. Koe tokoni he mamahi. Mātua ki ofi. Koe ai ei kai te tau mana mahe. Neongo e li liwa mamani. Pe hiki e ngahi mo unga ki loto tahi. Neongo e ulu. Mo hohono ngahi peauna. Mo tete ngahi mo unga. Iene whakapupula. Oku ai hawai tafe. Pea kohono ngahi mangai vai. Oku mau fie ai. Ai kolo a Elohimi. Io ai potu tapu. Koe nofo anga o Elioni. Oku I kolo a Elohimi. Ei kai whawea. E tokoni ki ai o Elohimi. O ka ahorewa. Nā e uulu ngahi kakai. Nā e hiki ngahi pureanga. Nā ne ayatono leo. Nā e vai ai whonua. Ko si hova sāpa o ti. O ia te ki taua. Ko e o tua o se kope. Ko hota mounga. Hau o mamata. Ke ngahi ngāu e si hova. Hono kone whai mea whakairifia I he whonua. O kune lolo ngahi tau. O au ke ngata anga o mamani. O kune whesi kau whana. Mo tuu tau. Mo tutu sari o te I he awhi. Mo tuku. O ilo ko au Elohimi. Te uhiri o I he ngahi kakai. Te uhiri o I mamani. Ko si hoa sāpa o ti. O ku ia te ki taua. Ko e o tua o se kope. Ko hota mounga. Amen. Oh
Jesus Christ, o hiki tohi e sione, hongo fulu mawha o e wahe, ves uruaki ki he ono. Hou ana atuku ke pupu tuu ho mauloto, tui pi ki tai ki he otua, tui pi ki tai foki ki atea. I he api o e ku tamai o ku lahi a ngahi nofo anga. Kane i kai pe he, kou tala ke tiki mautolu, he ko e ku alu eni ke teu hapotu mo mautolu. Pea neongo teu alu o teu hapotu mo mautolu. Ka o gou toi hau, pe. Pea teu mau ki mautolu ki a te au. Koe uhi, koe potu, o gou iai, ke mou ilo ki ai foki. Pea koe potu, o gou alu ki ai, o ku mou ilo hono hala. Pea lea kea Tomas, eiki, o kui kai te mau ilo, pe koho o me a ki fe, pea mau ilo fe ai hala. Pea folofola si isu ki ai. Ko au pe koe hala, pea moe mo oni, moe mo ui, o kui kai hau hataha ki he tamai, ka i he ene fou, i a te au. Emeni. Oh,
Maili, ono ngea ua fuluma wha. Ono ua wha te tauhiwa pe vese e ua. E kai te uto si pe latu, ka te tauhiwa i he vesi ulua ki, pe mo he vesi whakao si. Ono ua wha, si kai ngā ngusia, he whanonga ki he langi. Whai be o mou whatongia, oua e nofo pe mo tangi. Si, koe leo e ke ku whana mai. Te mou malolo ki langi, i he apio ta mai. Mafi, koe tui whakalewelewa e ngāhi tui, mo eiki taupoto o ngāhi eiki. O kupunau kotoa kia te koe whahinga mo lea, ko koe ai tahai o tua, koe motu atu talomua, pia ku fōmata iho ana e kauangelo kotoa, o ku tai tōku e nau hiwa, ai tāpuha o siova sa pauti. Ko a whioanga o ku tōi he tau kakapa whau. Nai tēki ke whanau i mai e ngāhi mounga, tēki ke iaia e langi, ko koe pēa e o tua. Tua ko tokoni i he mamahi o ku mātua ki ofi. He neongo hiki e ngāhi mō ngā ki loto tahi. Pe ulu moho uhono ngāhi pe au. Pe tete e ngāhi mō ngā. Ko koe pe si hova sa pauti. Ai o tua o se ko pe. O ku mauhu whanga ki ai. Moni e puna ke, koe ane a whie mau mo ui o ku hāpe mo more, ai ngāhi tō tangata. Koe mau tolonga, koe taimi si, a ngē peha loa kau, e mau ngangana. Koe a honia, ko tari ko au, ki a Fiona, ai tai of anga o tonga. Tai ne princesi mere siwele kutapu. Kalani walu fotofiri. Kai ngalo a whena i hono fofonga o wha. Pe moe a laha. A hono ulunganga. Manatu meri e ki ai ka inga koe. Ko hei lala ia mo huni, o mate ki whanga. Pe kono toka anga koe whala moho koi. Pea kako aki, ai siare tawha.
Manatua e ka inga ia koe. Koe whalahola ia o langi tua whewhawha. Eo, kua ngona mehe o tu kene kena, mai hala toa ngo, koe whahina ia, pe tapa ia e sawha ia. Koe kāinga ia koe, nei tori hono sisi tauolunga, i e halavuna, i e fisi o iahi mai vonga. I o pea fi hawaka o toa, o haha i loto kolomo toa, mo e sopu o tau wha. E o toa, ko e anga e mau nonofo, o whe kaukau aki, he koe nonofo a kāinga. Ko e hon, hou hou a whangatapu. Pe ai tauanga, ahanga i toke lau, mo e whungasia, mo tonga e ki kotoa, i he toa e whahinga kaukaua, tau mai a ngalo, e ngāi manat meri e ke tāhine, he nāne whakawa e matapā ke he whare alea e whanua, mā whawhine, ke nau kau, i herea e lao mau whanua. Nāne tokanga mo ofa, i whanau tupu e whanua, manātua e tō lahi. Koe whai ako e Chris Quinn Salote, e ngai tau. Koe takirerei, koe prestenia e kautāra ako tutuku, Chris Quinn Salote i Aotearoa. Penane hoko koe presteni. Ko mau eiki mo whakamo ui. E meni. Oh
Pola himi e whakatoa kia e whamiri o e pōni. Ko e ni mange au tolu ngofulu mā tolu o himi. Ni mā tolu tolu, te ulaua te vesi uluaki. Ia moto e hiwa mai mo e vesi whakaosi. Ko taimi oku ikai mohe, oku laka laka atu. He wae hono sāri o te, oku takamilo mau. Takamilo, takamilo, takamilo hono wae. Takamilo katau ilo, katau whakaau ki whare. Io, takamilo ai pe, katau hanga hanga whai pe, o whakatau au ki whare. Koe kere sio tau eiki ko Jesus Christ. O whalaia toa ko tau tamai. Whio i malau mari e ma oni. Ke ie nea whio ia. Mo ki tau tolu ko toa pe. Amen. Tā pupe mo e hau o tonga. Koe la ahono ono. O e ni kuonga. Tā pupe mo e. Tāhine kuini. Ka koe whākinanga. Oi o tutonga. Tāpu. Pea moe futoa. Ko hanga i toke lau. Repape. Tahine princess. Ko e huelo koula. O e kete ni tapua. Tapu pea mo whakawhanua. Foto te hina. E ngaro si paku i aho whakasiu. Tapu pea mo sosaia. Maafu. Pea mo haa maafu. He ngalo a whe. Ai urutolu. Katapu ke kau tangata e whaife kau. Whaife kau pure. Ngō haa taura eki. Katapu ki whao mana wha. Tuku mua ke ulolo e whatongia.
Whatungia I loto tonga. Ka e hawaki. Ha whakamalo. Koe ahoni. Koangi maari e matangi. Ia mairi hono moko moko. O whetapaki he whemenani ni te. O ne tala e aulola o e aho. Pere I hake e wao mapa. Ko whai tūtu oni. A whangatapu. E au ilo I ai. Hoko ngātaan. Ko ku whai wāpe ko e whakasani sani. Ke mahino ene pere. Ke ko taalo mai. Ai whai tūtu ni. Tau riu ki whangatapu. Kene malo loki ai. Ka koe ahoni ku o mou whakalanga mai. Ai ngahi fofonga. Oi pilini sesi ka koe whae fita. Kia ki tau tolu he ahoni. Ahono fofonga mari mari. Fofonga ofa. Fofonga kainga. Ka koe fofonga fie fia e taimi kotoa pe. Tau kai mo inu hono meri e si ene tauanga. Ene fatu fatu fala I whare lalawa. Hufanga lupe! Loto kai ano. Whare moi api ko ana mata. Ko ho o mou pere. Ka oku tangi lau aitu. Ai kolo kakala. E tau mai a. E toi riu mai. Ua whakangalo atu. A e mau pere. Ki moana waware. Ka oku maa ai hamonga. Ene mawhatu I toki ia teki mau tolu. Koe lotu lerei. Oku mou mea mai moia. Pea ku mooni pe lau ia same. Lau. Ko si supe. Ko si supe. Kene whakamaa maa. Mot matafi e loa. I e whangatapu. E fiaf koini. Pakawhetai e whakakoloa. Pakawhetai e ofa. Te aku kei hā mo mahino ki mamani. Ai o tua mo tonga. Ko tofia. Pakawhetai. Katoa whakawhetai. Pakawhetai katoa malu hola. Maari e malu. Kei malu pea tonga. Ku te ongo I e momeniti koeni. Ta e fie mawae. Moi hamai e ngai fofonga meri e. One amo amo e whai ngata a. Pea whakamaa maa e mama wha. Koe rea ia o ku mau he e fiafi koeni. Koe whakakoloa. He tau fi ofa aki. Rewe rewa e malanga. Kauta tau atu. Kore me mua ke u whatulo atu. Whatongia I loto tonga. Kau mai malu whatongia. Tuwe mua ke whakaongo atu. Ai whatongia koini. Kou toki ongo e ni ku hange ku tau I ku mahanawa. Uruaki koe taimi koe na e whakahoko mai ai.
o kai ke wha teu ki ai. Pako tai mo na ku hu mai ai ki he kere tapu ko ini. Ko ngoe ko kau wa e ku tetepe. Ko ngoe au o ku ikai ke wiri fi au. O ka ha me pe ia aku ko iri fia. Ko ku ngoe ka te au ku hange. Ko ngoe malu ia pe. Apasia. He ku malakaki mai ai kere tapu koin. Patongia rota tonga kau mai whare matapure. Ko toki o ngoi haki. Moni ko tau e ku mana wa. Ho ufi pe ku tō nou. He ku amanaki. O ku mahu inga taimi. Ke mea hene hau e ki, ka whakanou. Ka koe ni uturi hake pē, kau tangata i whaiwhikau, pa mo e ki ka inga. Pai ni kau maa a wahe loto kotoa. O maa pē taimi. Pa ku whamalo atu. Malo pē ka taki. Moni pē a naua, ai motua mei tahi. Ko e apini aku eiki e mea kotoa pe. Pea na amo e vewe, eiki pe. O te ngoi pita e te rifusia, apasia, ko hai koa kita, ko hai au. Ke ua o kaila holo homo malae. Pea ko kore whakamore atu. Ka kua hato o whatongia kai whiunga mo tāu. Tu ke hufanga atu pe lotu. Ufanga tu pe lotu. Ka mau tatau atu. Te mau foki pe ki api ko malu hola. Te mau foki pe. O whakaongo mai ki hao whekau. Patongi alo tatonga kau masi whare matapure. I whakakato. Rewa e malanga au tatau atu. Malo mo tau ke te a mai I he houa koe ni. Hange koe a koe ngahi mea o whakahoko atu me he palasi I he lotonga o e pulonga I he whanua. Koe wahenga waini e ni pia mo wahe loto. Ai ni nei tuk ose e nau whai lotu. Wa ku mahino foki ku hiva pe ai whanki I kolo ko malapo ko toko mololo ko pea au ki waini. Te tau whamalo se nau lava mai he pia fini. Whai ai whakange ia ko winga foki ko e tangata ko ia ko lot maafu. Ai a ko e tuunga foki ai kau mai. I he tuunga ko e ko ia lota maafu aia ko ne peu foki a lavinia matao taone o ku sisi ia I he tahine ko ni okpekia a princesi meresi uriktapu pea o ku mahino pe foki ai tuunga koe ni o ki ai a wahaloto koe uhi koe tuku au mai foki ai siasi uesiriana na e wha wahe lalahi pe foki hangi ko hahake pea mohi fo kana e whaka toka ngai foki e ngai tau koe ko mari watu ai toko lahi ai tupu ko ia panki kolo I wahaloto pea whakotu wai koe ni I he tuunga o e ahoni hange koe a kunau whatahataha mai whai ai whatongia ka ku tuu whoki a wahe loto koe whamatala koko o mai kia te au o kulere mei malapo o tau ki utula
ko vai loto ia e ko kakai to lahia I he tuunga ko ia pia kai ki ngatai ka ko e tau whawhetai pe ko hiko ngai patongia ko e ni ko lava ke tuko honau whemo e kina ka nau lava mai o whakahoko ai patongia mau inga ko e ni ko e whai lotu pia kai ki ngatai ka ko e whai oi hiwa whaka langi langi pe kai ko ia pe ka ko bakaya tu foki e mapa ha ano o kuki I malolo atu pe mo kau mata pulena ku ai haki I vai bafana I tai ni ko ni ko uhinga ku me osi pe ko me kakato ai poloka lama kai ene tu ko tai mini o ku tari ki he vai lotu ko ia hoko mai maho inga apita poki e te whanongoa ai ngahi malanga koe ni a kau matapure I he taritari pia peke kau matapure ko o nau whanonga mai pia moe kau hiwa pia moe kau whailoto ai whe malanga aki maho inga ko o hinga kwai pe tai me taha ku te wakai atu pa te whiwhiri o kai au e te whakakau ke tu unga ko ia o ngahi rea ku whai e ki nau tolu ai kau whai whatongia o kau matapure mahina ko e sasi tonga tau ataina sasi o tonga tau ataina ko nau whai lotu ko e tamako pirinisiata pe ki e Palestini o e siasi se bisi whanua kau mai kau tangata o ku nau whanonga mai pia moe whai lotu nau whawhi au atu ki he tamako ata kai pe poki ki he Palestini o e siasi o ko wakai le waheni ki e whafofonga ki wharea rea o tonga tapua toke ta uhila moe langi whasi ai ako kau I e kau whanonga mai koe ni ai siasa tonga mahino pe foki ai tuunga koe ni o kunau I ai pe kai koe ia pe ka koe tahaini o e ngahi hiwa o ku maari e mau pe tau whanongoa I ngahi polotu pe ke ngahi whailotu ka te tuku ange heke a mapa ha ano pe amo Katarina tohi ko hiko e tuunga o e whanonga Malo vito Luciane pe aku korepeke o whamalmalu atu I ngahi tala whakatapu mamalo kua whaki atu aki ai whamafola lea pe moe ata kau whakotua atu pe I he poho mua te ria ai hika puna pe me I moana ka mono whakamahama I whatongia o e whiawhini e whiawhini o ku whakanofo mai ai kāinga lotu o e siasi tonga tawataina o tataki mai e he tama Pirinisi ko ata ka pefoki ki he Palestini se misi whanua ka mai ka o whaifkau ka mai kāinga lotu me api ko monu kai a whe o no ka o whaiako pia ku o lawei atu ku whatongia mai ai taha e kau whare wha marupo ai pehe whoki ki a mau kirikiri pia mo uhi kau maa a kolo whakaanga pia mo whatongia I loto tonga Taritari ene tama Pirinisi kau maa ai kai ngalotu siasi o tonga wana ke nau whahoko atu ai o au whailotu ai siasi ke meu whakaiki o prinsesi mele siulik tapo
kala ni walo fotofiri. A fio e matelau. O tau kakapa fau. Tapu ki hela atu pua. O tui haa mo unga. Ene a fio tu po wono. Koe hau e o tu tonga. Tapu ki he mahina. Ne kei a ala, i whangatapuna. Tapu ki he palati laine. O haa maafu. Ka koe tamata ane. O haa ngata tupu. Tamako tupou toa ulukalala. Ka koe ea hoko e taloni o tonga. Tapuki e tōkanga e fu. Kune toka he taloni o whakatapuna. Tulo atu mo whakaola meilangi mo weiki. Tapu atu uhi. Kau mamarpo. Tamapini siataini. Kau maek paisteni mo weik whaifkau. Mai funga waka se sotonga tawataina. Kore atu hango fua. Ke whaatau whamiri. Leo maranga tawatu. O kore whakamori atu. Koe polo kalama koe ni e tau whailo tu. Pe o whai e him, pe a lot, o se tau lotu, pa tuku lotu, pa tau hiwa i pe, pa tu kerisa atu a tau whai aki. O nango fulu ma tolu e himiga mi nango fua. Lau ma lie manu i a koke o kosi. O na ngata o a kovi i la loni. O nango fulu ma tolu e himiga mi nango fua. Lau ma lie manu i a koke o kosi. O na ngata o a kovi i la loni.
kau whono ngā koe kau angelo. O whakaino hino ki e tui ko Jisu. Mafi. Koe mau tamai whakahewani ai a Fiona. Ko whina ngalo hoko pia tupu ai universi o kumau i ai. Raki o e aho, ono ai aho, ke hoko ai teunga o e kolope he mama koen. Mau whawhetai mea mau whamalo. Tuku au, tuku ai aho mo e pouri pe tau whetongi he whanonga ko taimia. Pea oku i kai ke tatari a taimi ki ha taha he mama ku mau iai. Tuku mai, ke whahoko ai a e whatongia. Pake mau wako he nau o ia Fiona he mama ai aku mau iai. Holoaki he tau tangata, ta i maali e mau sio, pe mau whakamo nii, ai mama aku mau iai, mohono ngahi whakalaka. Whakawhetai, pe mau whakamalo, koe tauhi maa onia o ia Fiona. Ko ke mau tolo koe lau maari e mo ui koe a Fiona, koe lau maari e whai whaka mo ui. Koe imesi pia mo e tatau he koe whinangalo o e a Fiona ke hoko he mama aku mau iai. Pia aku mau whakawhetai, koe uhi, koe mau hangatu ki a Fiona, ihe e mau tui, koe koloa, ke mau pikitai, ki he mo ui tae ngata. Ko sisu kalaisi ki nai mau he funga e kauko, mo whakalawa, kai hake ki iai a ki mau tolu he mama aku mau iai. Pea tuaua e whanonga i taimi, hake i he oru tonga. Tama ko tupo urua ki, nai
tari ai lotu, pe hoga kristiane, tua ia merino, pe taua taina ia whanua. Mahono ka kai, koe mo uianga mo e hao anga, mau whakawhetai pe mau whakamaloa. Tua e kuonga pe mo e taimi, tupo wono kai maa tahine kuini, kai maa whoke whare o haa mohe o who. Tamai, kia whioi ai whanonga hiwa o kumau whai, koe uhi koe whakawhe ao, i he pure ta ewe ia ai a Fiona he mama ai o kumau iai. Hoko ai ai maa vai ta e toi riu mai. Rea ka kumau ngoi pa ku hae lanu e taua ngā a. Koe uhi koe pure ai a Fiona. Tahine ko Pinisesi, Melis liku tapu, kalani wau fotofiri, hoko ka ai ai pure, whakawheta, a Fio mai tamai awhi tau lalo. Lau maari e kune me atu, hake atai e maulotu ki he a Fiona. Mama nofo tutuku he mama ku mau iai. Mau ai moui ka e mui mui mai. Whakawhetai o ku mau pikitai ki he maulotu. Whamau ai a Fiona ku mau ilo. O ki a Fio ia e mea hono kotoa. Ki a Fio ia mau tuhake mo e mau nofo hifo. Mo e mau huki toa mo e mau riu mai. Kai ki aha mea lilo he mama ai aku mau iai. Whia mai, pōko ai aku mau iai. Whakawhea aku mau whai hiwa, koe uhi be, koe huafa o mau o tua. Ke whaia ke a whiao, ke whakamanatu ke a tiki mau tolu, ke mau mo ui, koe a Fiona ke mau mo ui pōpula ki ai. Heu ke au niu, peu ke whakalewe lewa, pe whaia ia whanonga mo e mau ngāwe he mama aku mau iai. Mai o mau hangatu, tariange a ngahi lotu hake i he malwake o e pōro aia oku mau iai. Ai mai tu o e aho a pongi mo e whatongi a oku whai. Take whakamore more ia nge ai whakawhea ngai ai e fu he ao e fufonga o e a Fiona. Tariange si e mau lotu vai vai. Mea au kutotonu ke i ai, a Fio ai hau lau maari e maani ori. Koe oi, koe kawai o whai kai e hori mo e whenga, ka koe a Fiona, oku ke pūre pe au ke whakamau ki he maui e mama maui. Whaiasi o mau tataki, ve vai au tawhitawe maari e, whanonga ai aku mau whiau mo whakawhiau, whaini, ia Sisu kalaisi ko mau whakamaui, Amen.
da lewa ke. Whao si atu, pa whahata tau. E tau lotu. E kresi o tau eiko sisu kolaisi, mo e ofa e toke tamai, pa mo e whelau maare maoneoni, e o ngai alofa, mo ngai tapo ki. Hawhi tau rano, lau maare e o hake atu. Mautoloni pe ona hiri, ka e whaira beo ta e ngata. Amen. Amen. Tapu ki e tai ne kuini. Nas pau. Tukua. Tapu ki e tama pilini si kalauni. Tapu atu pilini si ata. Tapu ki e Palestini. E kau pai kau. Kai galop. O sia si o tonga kau taina. Labuat bang tolo. Tage pokok Baka maro. Mo paka peta. E pia pi paka kroa koi. Leo mo tombo loto buka e konwa. Silo mo kau hala. Ai, papa. Estou a parte de Calcaua. O povo uria e porua. I he marama no sikaina. I roto pare. Au e porua. Vai, pakapita. Pakapita di roto tatau. Jadi orang ni kamera ke po uri puno kana. Tahu ni iba kami ke fai tahu kata lama. Uo kope uri o kurangi. O Yahweh puno motu. Bangalongoa na kutara. Mogu rata ana mogu rau kawanga. Kakoe kia pindi. Kehe ia hona tala. Aho pokasi ue bolo tere. Uo bonu monuka. Karua ia kutau tau paa. Kua whaka ngaro I moana e kukoloa. Tena aku kau te whārao. Iau ka lau I tuku tangata.
Kwa pita yana ya kweli. Kwa ya kwa maro. Kama pilinisi. Yo mea mai ko tata presidenti mo kai ngalo ku. Vai lo. Yo na leo mari. Oko ko do beia. Paga pulou ko tá. Vai aí pelo. Depois da capua. Boa cres. Bukan nonga. Dia dah pio. Buat baru aku. Kalau tonga tak ada. Kamaruat. Patogia o piat coin. Vai eu boa tal. Olha que pouca boa. Vou dizer tudo. A tu bebo aqui eu tô mais. Vai ficar. Vá, vamos. Olha tudo. Vou eu ver com a mala do coiaque. Por favor, na guarda patogia vai ver uma. Por mesmo que eu como escala mal do leva para lá, quando tá lá. Oi, tala fata pue kua faki. Maru boga o mauhi. Tu mo fai la o pangai. Ta ma vai lo tu pere le mranga tawat. Ko e kakato ia ai hoa loto ko ia ai se stonga tawataina taki ai tama ko plinisi ata pe foki ki tangata e ki palestini ko ia o e siasi faifekau se misi fonua ka o maa ai kau faifekau o e fungavaka o e se stonga tawataina pe ai mono kau se tuata te wakai atu ngai whae, ngai tamai ia kau mai ai pe mo e whanau tau tupu kau mawha ke longa i whanau kai ke he koe toi pe ai whai loto o whakaosi ai a koe siasia o tonga tangata i Palestini whai whikau toke tā tui poloto katoanga pia mo e kāinga loto ko ia nau tu laki mai ke whakanawhanofo ka koe ni po lava ato pe kakato ai whai loto koe ni ai koe ngai whai loto whakato ai e ono i he pōni koe whikani maeni po toki lava ato toi mai ai whai loto whika ono pia koe e whafuafua ke kakato ai polokalama tāki po ki he hoko ko ia e hongflo mawa pea ike i hoko hoko at pe foki e tāke po ia ka koe whare pe o topo kai o maa foki hai ai ngahi whatongia ke kehe e whakakakato ia i mala e kula a pongpongi koe e fiafi o e ahoni o koe e fiafi o ku langi maape neongo o ku kaupo uli ka ku matuaki maho i ngā ko hiko ane afi mo e ngahi aho koe ki mo atu na i hange koe o ku sop anatu la koe whaaita o fo koe ni i tongani mahino peka te tau tolu ki i moko ange whawhio anake ke ngahi mahina po tau si tua mi ai kai ke ko e fiafio e ahoni yangi moko pe ka ku alo mari e ko e fafita i anga ia o e toka mari e anatula ka lava ke whakakakato lele ai polokalama ko ia o e fiafini mahino pe foki ka tek tau tolu ko ngahi o wau mo ngahi polokalama peheni ke alo mari e pe ai ko tau hinga ke afua koe ahoni, a fua lelei, kai ke ngata i ne langi maa,
la ale le pe kai ke fo vela pe aku tai mi moko pe kai ke ko yo wau ta ki po ia o e mea whaeki o e tahine ko prinsesi mere si ulik tapo kalani walu fotofili pe aku ne toka pe foki i he hawani lolotonga ia ai ngahi whetongtongi mai ka koe ngai whunga waka ke pe o e lotu ko hono mooni ai tokolahi o ngahi siasi mo e kāinga lotu na nau fie kau mai ke polokalama o e fiafio e ao ni ka koe ngā foki koe whakaatu i pe he oku kei toi mai mangahi whatongia ke heke ko e tahine ko eiki rea naho la wahai pea mo whakaola milangi whawhanua nana mea heni lolotonga ai whailotu ko ia ko tautoksi toa mea i o tautari ai tama pilinisi ko ata pea mo e kāinga loto me whunga waka o i sastonga tau ataina. Ko wakai atu ko i tangata i Palestinian o e siasi o tonga ko i proklama loto o wha o sien. Whaiwhekau to ke tā tu i poloto o katoanga. Pehe foki ki he toenga koia o ke nau tolu ka koe kau whaiwhekau o e siasi. Whaiwhekau to ke tā wheke mafi. Pea pehe foki ki e ngahi kau hiwa. Oku iloa be foki e ngahi siasi tonga. Hangi koe sias tonga tau atai na. Koe sias koe ni o tonga. Oku tau wha iloa pe koe sias tonga hou eiki. Oku foki pe moe sias tonga koni stuto ne. Oku wha iloa he ngahi hiwa maari e. Koe poni. Po hiwa maari e au pito. O kulawa mai mo ngahi kau hiwa. Pea neongo o ku keitoe ngahi whatongia ki a pongpongi. Ka koe te wakai atu i e nau fofonga fia ke whakahoko ai whatongia koe ni. Pea kai ke ngata foki ai toe maari mo ngahi kau hiwa. Koe tau ngahi polokalama lotu koe he ngahi aho sāpate i hoko mai. E lahi ngahi hiwa, o ku mau hiki tepi foki. I he o wau koia o e ahoni o lere mai ai ki e fiafini. Aonga au pitoia ke tā i e tau ngahi polokalama whakaloto. Ko e ngahi siasi whakatahataha koeni, po nau whia ai ngahi hoa loto e fiafio e ahoni. O ko ia e whakamalo, ke te knau tolu, ko e uhi, ko e whataki o e whatongia. Peak mahino pe ia, ko e anga i tau nofo i tonga ni, ko e tau koloa mahu i ngā PN, ka ko e lotu pe. Ko e lotu mo i whawhetai e taimi hono kotoa pe, ko tau whawhetai ki he otua, e uri mo ta foia e whanonga o ko whai e he whanua. Pea pe ki e fiafi ko e ni, ko e fiafi mahu inga, ka koe o wau tāki pō ia o e tāhine ko prinsesi mere si ulik tapo kalani walu fotofili talo mei aneho ata mei he malai wakapuna wha motu ai tu utai hono wha ele mai mei no sila ki tonga tapo ai tāhine prinsesi pea pehe ki hono wha ele mei he malai wakapuna wha motu ki he palasi whakatu ia i nukalofa pia kune toka pe i loki taloni. E lolo tonga ni foki ku kamata ke maupo mai e tēni ti whahake. O e palasi whakatui. I hono no foi mai he kāinga lotu. O e siasi o tonga kanistu tonga hau eiki. He ni presteni
tui plotu, toke tā tui plotu kātoanga. Kai mai Palestini malolo, toke tā whike mafi. Kai mai sekretari, mo se wereni. Kai moi kai ngalotu e siasi. Whatongia whoki ki he pōni Marbo, ko ta hai kau whare wha pa me kau halau. Whakai ki o toa? Kai pe whoki ki a whatongia. Haulau maari e. Whatongia i loto tonga. Moina katoa pe. Kuia te au whawhita. Kio no huafa maa ni oni. Kua tai mua a lau maari e hono uki o whawhita i. Koe uhi koe taki pō. Oe lo whakai tamaki. Oe halavuna. Aene whetāpāki. Pea ku whai ai āpa. Na mo e whātulau atu ki he taloni tapu. Mohono top tapu. Kai umaa. Hai tahine kuini. Whehuhu e whanua. Ia kia au atu ai whatapu. I he tama ko tupau toa uru kālala. Katapu atu. Malpo. Whatongia o loto tonga. Kai umaa hono kūkū kauna kai. Mohono namoa i ho tau whanua. Kai pāe ngā tumua, ai whie mua koini. Malpo, koe ki kāe ngā lotu eni, koe tamako ulu ka alala. Koe fotu o he whiawhini, koe talango fua, ka mue tari whatongia. Koe uhi koe whainga maarie ko omi, maa e ki funga wakani. Ke kau atu he taki pō. Koe hui koe mafi o siova kua whalo. Ia tau moloto ahi. Hai fuka. O ku kei viringia. Malo au bitu. Tau iwai he tolu ngeau ni manga fulu mao no. Tolu ni mao no mitaloloa. No fopea ke manatu he koe no fututuku. Koe mo ni e alu he koos tuku pau. Tolu ngeau ni manga fulu mao no mitaloloa. No fopea ke manatu he koe no fututuku. Koe mo ni e alu he gosto com pau. Yeah. Famuri i kai koe apieni. He to fia e mamahi koe nofo e beteki.
Ka ui mai ai eiki, alu he no fotaimi. Ua osi hana laini, hei kai toi toloi. Mamahi, fia e ka kaituri. Ke alu he halani, moe a manaki lelei. Ia! Profeta e Jeová. No foi he tanuanga. Tatari ki he otua. Ki he aho ne ko tofa. Ke folofola lau matau tolu he hoa koeni. Toi me sa me tolu hiwa ve lau me ve sono uraki ki hono tā tolu. Sa me tolu hiwa uraki tā tolu. Pe hono wharea. Nā kupe he te wakai ki hoku ngāhi hala te rea nā kuanga hala i hoku elelo. Te uai ai no ki hoku ngotolu e kei i hoku aho ai anga kowi. Nā kunoa i he whakalongo pē, nā kutao whiau mei he lea. Io, mei he lelei, pē nā e tupu ai e kumamahi. Nā e vela haku loto i a te au, pē lolo tonga e kuwhiwhiri, nā e vela ai a whi, pē utoki lea ki hoku elelo. E sihova, ke whakailo ke te au hoku ngata anga. Mohono fuoloa a hoku ngahi aho, pe koe hā ia, ko hui ke ilo ki hono lahi o e kuwai vai. Wakai, ko ke ngāhi hoku ngahi aho ke tatau mo e a whinima pe ta. Pe koe ku mo ui o ku hange koe mea noa pe iho au. Koe mōni koe tangata ko toa pe i hene tuu mau, koe mātua ki wai ngaia. Koe mōni o ku alu e tangata ko toa pe hi ataloi. Koe mōni ko nau mamahi ta e aunga. O kune tānaki ai koloa, pe a kui kai tene ilo, pe ko hai tene mau ia. Pe a ko eni, e sihova. Koe haa ko au tatari ai. O kia te koe pe e kua manakilelei. Whamau iau me he ku ngāhi tāngata a ko toa pe. Oua nā ke ngāhi au koe manukia anga e vare. Nā kunoa, nā e kai te mawha hoku ngutu, ko uhi ko koe nā ke whai ia.
Tō atu ho tā ia te au kou auha i he tā aho ni mā. O ka ke ka tautea e tangata aki a tā ki tala i he ne ia o ko ke pūre ke more atu honolelei o hange koe ane. Koe mōni koe wainga e tangata kotoa pē. Whanongo mai ki he kulotu e sihova mo ke whakawhanongo ki he ekutangi. O wana ke whakalongo pē i hoku ngahe loi mata he koe muri au i ho au mo au nofu. O hange koe ngahe tamai kotoa pē. Tuku si pē au koe hui ke utoi mau e kumalohi i he ki ai te alu i he ni pē te ui kai lewa. Thank you.
Maloe hiwa. Koe fol hono wa. Ko hono hiwango fulu maarie o ngahi same. Rau me he uloaki ki hono hongo fulu ma fitu. Hiwango fulu ma rie o ngahi same uloaki ki hongo fulu ma fitu. O pehe hono whakalea. E si hova ko koe ho mauhu whanga i he tau tangata ko toa pe. He ki ai whakatopu ai ngāhi mo unga pe a te ki ai te ke ngauhi ai whonua mo mamani io. Tālu mei mua o au o ta ngata ko koe pe koe otua. Ku ke ririwa e tangata ke auha pe a ke pehe ta foki aki mautolu e whana wa e tangata. He oku tatau iho awa e tau e a whe moe ane afi i ono hiri ange ia. Pea moe reo i he pō. Oku ke awe aki mautolu o hange koe awe he waita whe. Nau hange koe mohe i he pongpongi oku nau tatau moe mohuku oku tupu hake. Koe ngai aho oho mau tau koe tau e fitungo fulu. Pea ka pau e hoko ia i hono malohi ke valungo fulu. Ono malohi koe ngau e moe mamahi. He kutusi mawe ia pea ku mau puna atu. Ko hai oku ne iloi ai malohi oho hou hau. Hange ko ho mana wahe ia oku pehe ho hou hau. Ke pehe ho ako na kia ki mau tolu. Ke mau lau ho mau ngahi aho koe hui. Ke mau whakatoka ngā i ho mau loto ki he poto. Ta foki e sihova, e whewhe hono fuoloa. Pea ke lolou koe uhi, ko ho kau tāmai o eiki. Ke whakamākona wawe aki mau tolu, aki ho al o wha. Koe uhi ke mau fia mo ne ke neka, i ho mau aho furipe. Ke whakawhiawhia i aki mau tolu o whakatatau. Ke ngahi aho ne ke whakamamahi iai aki mau tolu. Pea moe ngahi tau ko mau mamata ai ki he kowi. Pe ke tuku ke hā, ki ho kau tāmai o eiki aho ngā we. Pea moho nau ki he mau whānau. Pea ke iati ki mau tolu ai lere i o sihova ko ho mau otua. Pea ke whakatu ke mau ai ngāwe o mau nima kia te ki mau tolu. Io, koe ngāwe o mau nima ke whakamau ia. Amen.
Ko e wholofola te tau toi me. Whanongo ki ai uto ia me e fuakawa fōu. Uraki ipseri ke kai te saunai ka. Ono whawe mahe te ulau be me hongo fulma tolu ki e ne osi. Uraki te saunai ka mai wha tā tolu e konga ki ono tahamalu pe ono whalea. Kau kui kai ko hokuloto ke moutai ilo e kainga. Ko hi ko ki nau tolu o kumohe. Ke uana mou mamahi ia o hange ko ni i ke he. O kui kai hanau amanaki lelei. He ka mau o ku tau tui na e pe kia si isu pe ato e tū hake. Pe o ku pe he. Ko ki nau tolu foki o kumohi a si isu. E o mia ki nau tolu whakataha moia he otua. He o mau tala eni ki a dek mou tolu i he wholofola ai e ki. Ko ki nau tolu o kumou i. Pea ku toi he hoko mai ai e ki. E kai te tau mua i a dek nau tolu o kumou he. Ko hi e aluhifu ai e ki me he langi i he mamama. Moe leo e angelo lahi. Moe me alea ai otua. Pea koe pekia i a klaisi e tomu atu. Ka ko ki tau tolu o kumou i motoe. E toha ke whakataha mo ki tau tolu. E ngahi aho. Ke whakawhitau laki ki he eiki he ata. Pea pehe. Te tau i he eiki o taingata. Ko ia. Mou whe tautou whe whakawhi maari e aki ak mou tolu. I he ngahi leani. Tongata mi ai. Walunge au whango furu mawalu, koi mita ka loa ke tau toi hiwa. Si kau mamai e ta whanonga, i e toa whani ke tuku angea, e kovio mamani mono whakalusa, si sue o whalai e ngaro na i ha, si leo wana ki mai, mo hau ki eni apio e tamai, walu whawalu koi mita kalo a ke tau toi hiwa. Si kau mamai e ta whanonga, i e toa whani ke tuku angea, e kovio mamani mohono whakalusa, si sue o whalahi e ngalo na iha, si leo wana ki mai, mo hau ki heni, api o tamai. Tangini honge fiafia mo seo atu ke taki mua o te kinoa o ilifia ko hota mafitoa ko ia tene ikuna si leo wana ki mai mo hau ki heni api o tamai
au pili kimi mo kata ki pe. Ahono mamahi o whanonga i pe. O kutalo mai ko e nai pale. Kolo e mo i o hiwa mawa i pe. Sile o wana i ki mai. Mo hau ki heni. Api o e tamai. Tau lotu. E o tua mafi la. Koe mau tamai taingata ai a fiona. O kuao niu whakalewelewa ho o pure. O ke au whangatuku ai kino i mea kotoa pe i he univesi. Ko koe ia ho mau nofo anga malu. I he tau tangata, mo i tau tangata. Iho, na e fuofua noa, lala e mamani koeni. Ka ko koe ai arifa, ko koe ai omeka. Iho, na ake iai, o kuke kei a fio ai pe, pea e pehea i pe o taengata, pea taengata. O kika ia i hataha ia, ke waka ua ki hea fiona. Ka ia hataha ia ke kākāku. Ka e whakawheta, lolotonga, kaupo uri o e loloto. Ai ikai, ko ke ngauhi ai me he ikai ai universi koe. Pea hirio o whakatupu ai tangata. Pea nai taha pe hono tala. Fia mo ui o ku taingata. Mea pango, vai tu ua e he whiri. Hoko ai hono kapusi. Pea mei pala taisi ai uruaki ongo mātu. Pea kua li ai e ki, ki he akau oi mo ui taengata. Ki he kaupo uri o e loloto. I he tau tangata mo i tau tangata. Kai whakawheta. Lolotonga e mau wangahala. Whakatau ki he mate. Whakahai he awhiona ho o ofa. Fua ki ho alo. Pe kia he kolosi o kāre ware. Whai ai ho mau whetongi tuunga. O iai e matapā ki he hala whakakawa. Ki he mo ui o ku taengata. Whakawheta. Whakawheta i ho mau. He neongo ai ui kua whai. O ku puronga. Pea ai tauanga ai. Ai otu wherenite. Ai vai ko niu toua. Mei toke lau mama. Pea pehe ki he whatawhata mawhana. Kai umai whanga i he si. Funga whanua mo tonga eki. Isa.
I he ngalu o pe mo e ngalu e a. Ai tonga kotoa. O kuino alo i mata. O tua o ku matu aki hongo. Koe tahine plini sesi. Mere siu i riku tapu. Kalani walu fotofili. Ua uia e he afiona. E au mau ilo. Ua mau maari e hono fatongia. Ka au mau i heni he koe kupu fe kaukau aki. Tua e ke toka maari e ange mua e vai hama. Loto lotoi ho ngahi alo ofa. Ai tui o tonga. Topo huona. Kai maa kuini na nasi pau. Pea pehe ki he tamapiri si kalau ni. Topo toa ulu ka lala kai maa sinai tā kala mohona whare. Eo. Ai whare alo kai uma a. Ai whare o haa mohe o. E koe ui kua whai. Koe hala ia kua pau ke whaua. Kai whakawhetai. Ko ia e hara whakakawakawa ki he mo uita e ngata. Na e mea i. E he tahine princess. Pe aku tā i maari e atonga. He ngahi talatala i whare. Pe mo e ngahi tataki. Ka e ngalo koa. Ai sia te wholau o pouono. Koe o tua mo tonga. Ko iahu mautofi. Ai ula ki wha, koe mata i koloa, toko whakaholo i tonga. Oi, a tonga monu ia. O kei toka ringo ai merino. Tuholo ake o wha, koe tuunga pe ia he afiona. Te aku mau whakawhetai ai. E ko kei hoko e whare o tupo u. Koe tawhenga, tāpu aki. Ke he pure anga. Ta mai oku ia e mau whiri. Ka kuia e tutu uni a ai afiona. Nā ke tutu uni ke mau tupu hake i tonga. Ko e mau whe kaukau aki. I he whe ofa ni. Ko e tataki a ai afiona. Pea ko mau tuku lolo e iki. E o kuongo. Ai ui kua ke whai. Koe ui maa oni. Whakatoka maari ange mua. Whai ange hono whakanana. Ngāhi lo i fofonga. Pāta mai ofa. Lave mai ho tō kupu mafi. Poke ni maa mua bea ke whai meilangi nā e tataki. Whakakoloa ange mua e te ua ki whakaheke he kau ku whai. Whai ho mau tāpu i kina whakata. O mau ilo, o mau maari e. He nane whai hono whatongi a nane ilo o kui ai ai ape. Mone sa me e. Nane whakatoka ngai. Pea lau hono ngahi aho. Lau hono ngahi aho, whakatoka ngai hono loto ki he poto. Ki he poto ko e oku manawahe ki a sihowa. Pe afe me i he kovi. Ki he poto ko e oku lau ki ai e afiona. Ai ko e ne wholofola. Ko ia kotoa pe. Oku ile honi maa ke whai. Whai haki ho mālohi kotoa pe. He wikai ha ngā ue. O wikai ha whirioi. O wikai ha poto. O wikai ha ilo. I he whai toka oku whai ki ai ai whanonga. Tāko e ni pe ai whai ngā māri. Tua kua ke whai ai ui. E aku mau ilo, he kai ai ha poto ia. He kai to ia ai ha taha ia tene malawa. Ko e aho kua laine. Kai to e lava ia whakaloloa. Tomo, ke whakakato he awhiona. E ku ope atu. Ope atu. Ai ofa, awhe no atu ngā ai awhiona.
Fai me langi na hano whakakoloa. Pāta mai ofa, manatuange whare o tupo. Manatuange a tonga, ngai fofonga, ua whai ho o ui, ai tahine pirini sesi. Mere siu ilu tapu, kalani walu fotofili, o eako sope ki he tonga koto. Pāta mai ofa, tumu ke kumuni koe matai kolo. Pea neongo, o tangi lau aitua ia e tonga kotoa. Pea ai tauanga ai e futoa ko hanga i toke lau. Pea hou tuu ai a whangatapu. Ka ku mahu lau koloa lau monu. E kua toi ai amanaki ki he mate koe na e li hono ki pea i kai toi iloa. Kua hoko ai waka he funga kolosi o kāre ware. Koe kia ke toi whai ai hono whakamu ui. Ai mate taingata. A pāta mai ofa, hangai fofonga, whai aho mau tāpu i kina whakata. Eo, ai hou eiki e oi whonua. Ai pare mia kai uma ai kau minista, hou eiki wharea rea, eiki e kotoa. Heni ai amalupo. Kai uma asi kau tangata eiki matapure. Pea beheke a niu kapu. Kau whakata. Ho e ki pia moe kotoa si kau whai whekau. Kotoa e ka inga lotu. Kua nau whai e whakakoloa o e pōkoe. Whai a me langi na hono whakakakata. Tari a mua e mau lotu mo e mau tauta. E ho mau iro. Koe mau mo'uini. Koe mo'uini e alu. He kua osi toko pau. Kai whakawhetai. Kai whakawhetai pe he tamai. Neongo ene alu, ka koe amanaki le rei, ke he api moe mo i hoku taengata, koe pau ia, koe tuku mai e he awhiona. Whai a me langina hono whakakoloa. Eiki, ai kore, tautapa pea moe hu oku mau whai. I kai hatoi huafa, to onga pe ia kalaisi koho alo, ka koho mau whakamu. Koe mātamai o pia wankata Amen. Pea koe keles au tau eiki ko sisu kalaisi. O whalai ai tamai. Wheo ma lau maaria ma oni. O ngai alo o wha. Nonga me rino o tāpuaki. Kei he whare o tupou. Eo ki he tonga ko toape. Ki he whakaheke heka. Me taimi ki ho afio. Ai tahe ne pirini sesi. Mere siu i liku tapu. Kalani walu fotofili. Peheke a teki mau tolu hono ko toape. Oa muana ahiri. Kai whaipe o tangata.
Patulo watu. Ki he uloafi. Oi foi lobe. Oi fai kuonga. Pea upe he whakata puatu ki he taha o e ulutolo. Moe riu lalo e poni. Malbo, u tō e la a, he langi ta whitonga. Ko e tori ngā koula, o e kaha u mo e lorotonga. Ko e pulu tō momoho, ko e heila la o loto mua. Seuk, ai e seni e wā mapā. Mo e api ko utu mo te ka. Whamalo atu, malo e mau ngafa. Ko e whatongia ke tari, ko e whatongia ke fua. He kune tala, hae tau whekau kau aki. Malpo ko whamore more atu. Ka kuaha tō whatongia, ai siasi, ko funga waka ulu kāla la, ko whamone more atu. Tātā ku keire repa he kāwhakafu e ngāwe, ko whea he o tua i kuna. Vete anga e tau pōpula, ke pehe, hono whakamere moai, ai tōno unou. O e ngāwe koe, rewa e malanga, kau tau atu. Claro. Atapu ki e takawhalu e langina uni awhia mi loto tatau. Ko e au niu univers koe ni. Tapu ki e hau o e ponua. Tupo wono. A koe tu i totonu e o tutonga. Tapu mo e tahine kuini. Nanas pau tu aho. Tapu mo e pirinisi kalauni. Tapu ki e tahine ko eiki lupe pau. Tapu atu no pere ni ukapu. Tapu mo e tangata eiki Palestini. O e siasi o Tonga. Tapu ki e sekeritari lahi. Kau whaif kau pure. Mo e haa whakaolunga o lotu. Tapu atu katoa ki kirikari. Pea tapu mo e whaua manawha. Ka tā ke whai hawha malo. Mo ha whakahounga. O e whiawhi whakoloa. Whakawheta i loto tatau. Aine kei whakataula mā. Ka wa usia e hoa whakakoloa. Neongo e tau heni. I he ui maa ni oni e o toa mafi mafi. Ko e pure i a whakau. E u tau whakawhetai. I he mea kotoa. Ke isi longo e whanua, ke whakaha e nau whakapapa. Whamalo atu. Tata i Palestini, kau whaifu kau, ma uwhainga maari o e whiafu koeni, i ngahi lotu. Mo e ngahi koloa, pola pola, kua tō kaki, i he whiafu koeni. Whamalo atu ki he kau purehiwa.
I kau whai hiwa. Ka hulu atu. Si ki kau hiwa mo nau ngahi leo. Mo ngahi ongo. Mo toki awe ki tau tolu. Ki loto langi e pia pini. Whawhetai. Whawhetai e mau koloa. Whawhetai e loto. Taha I koloa. Maha uinga ia o e tonga. Moko i gai e whare o tupou. I tau tau he lotu. I tau lotu. Tau lotu. O e piu. Kai ke mou hatau. Whakatoa ki hoku whatongia hei pia koen. Atu me mua, I o toa mafi. Ona kakato. Kene whakato whatongia tua koen. Hei pia pini. Koe e whamalo ko whai atu. Rewa whakawaka o tau atu. Ko e lawa kakatoia e whailotu e siasi o tonga. I hono tataki he tataki presidenti toke tā tuiplotu katoanga. Kai pe foki mui mai i he siasi ai ulu tolu a Niukapu. Pea kuke Pera e whatongia, whawhawhonga atu e sesi e mawhi tōki kirikari. Ono taitari kei e whatongia e sesi, pa moe nau whailotu, na e whahauko ia e malupo koe taha e kau wharewha, pa me kau halauta. Koe koto whakahoi fua mōni ki loto tatau. Ai ngahi hiwa, maari whau, ko he aki I whakatapu I he whiwhine, ke whakawhiao, ke taine princesi. Nā mea whoki pia me tau mua a eki lupe pau tui ta taione. I he whailotu whaosiko ia o he whiwhine. Ia I whamalo atu. E te kumo tō koto pē kumo mea mai I he ngalo pē kai o maa whoki. Ai ngalo hea ki he whamawhola hanga tono o e wau takpo o e taine princesi mele siu liu tapo kani walo fotofiri. Malo o pito mapaha ano tau malolo ko e whakaua uia mo whakakato ai whatongia o e whiawhio e ahoni pea koe ni kua kakato kua hoko ai hongflo maua pea koe ngahi whamatala e na e tuku atu o tau inasia I tongani ka maaki mautolu me ngahi whanua koe ai to opreanga to ke hange ai tuku I moto koe I toke lau ka koe anga ia tu ai polokalama koe kakato ia ngahi whailotu I he o wahu takipo o e mea whae ki o tahine ko princesi mele siuli tapu kalani walu fotofili. E ngata e whatongia ko ia ki e whamawhola atu I e whiawhio e ahoni ka e uafokna ngalo te mauto e I heni pe I e wheitu o tatau I he palasi whatui I Nukalofa a hengi whafofua ki e taimi ni manai be ofi ki ai koe uhi koe taimi hawhe ai o no e kamata ai o wau o e whailoto whamawa e ia ai whare o tupou pea mo e mea whaeiki I e taimi hawhe ko ia ai ono
Pea koe o wau mo e polokalama ko ia e tataki pe ia e tangata eiki whaiwhekau whakatui. Ka koe Palestini ia o e seasi Wesiliana tawataina o tonga ko whaiwhekau toke tā te vita koloa ia Havea pe he mo kina o tolo me he kainga lotu o e seasi Wesiliana tawataina o tonga. Pe ko se atou tai tēnā tokoni pe ki hono whakakato o i o wau whai lotu ko ia. Pea ko ene lava pe ko ia ko i hoko atu ki he o wau wha o si ki he mala e kula ki he o wau ko ia o e te rio. Pea o ko si ai pe pea mono polo kalama ma waheki ai. Kai ke he kok mautolu tu o ngā whine mātua mo e mātua. Mei he leti o FM wala fitu poine ni ma kau tā whamawhala lea Broadcom FM Broadcasting mau whamalo atu i he lawa kakato e whatongia pehea e whawhita i moe honga ia ko e uhi ko e kau atu ki he o wau ka ko e o wau tā ki pō o e tāhine ko prinsesi mele si uleptap o kalani walo whatawhiri. Pea mau lau ko koloa ai whakakau atu o e tūnga mātua o me tūnga whine mātua koen mele teo e whaema walo whito poine ni ma ke kau i e polokalama pea moe o wau ko ia o e whiawhi o e aoni ka oa whokna ngalo ko a pongpong i e toki whakakakato ki ai ka kehena mau heni pepea mo Luciane Luani pe ki a mapaha ano tau malolo ko e whina motuani katarina to pe foki ki he kia te kinau tolu na nau whataki mai whatongia me malai wakapuna wha motu Marian Kupu mo se au Slavaka pe ki a alipate ki sina kai uma a foki a alisia te tana tohi ko mesa ke whamukioa tupo lea pe foki ki a wepi lea pea mo filia paea mau whamalo atu ka tau whai akia ki e whiawhikoia o e aoni mau ta tau atu me palasi whatu i mei nukalofa ka mo me a tua o whatu. Pongpongi fo oweni i loto nukalofa Piak mau kore ke mau kei hufanga to ai pe i e talakakato e lotu pia mo e whonua. Pia whakatapo ki he kele eiki o ko whai atu me iai e whahohaa o e pongpongi o e ahoni. Me he palasi whakatu i mei nuku alofa. Ko hoko atu eni i he ngahi polokalama. Aia na e kamata mei ane po. I he taimi e whiawhi ai o wau o e tāki pō. A o mai ki e pongpongi o e ahoni. Mo e amanaki ke whai ai lotu. Pea mo e hiki hake ai whawhetai ki he o tua mawhi. O i kai makatu unga i hato e mea. Ka koe whawhetai mo e whamalo. E hala whanonga kua whau mai ai a tonga. Kawai pe mo o wau mo e polokalama me o kalani no sila ke malai wakapuna fo motu me yai ke palasi whakatui no kalofa ane afi pe koe ahoni me he palasi whakatui ki malai kula ka koe o wau ia o hono te rio o e tahine ko prinsesi mele si ulitapo kalani o walo fotofili ko le teo e whaema walfitu poine ni maeni pe mo e pesi Facebooka Broadcom FM Broadcasting i e tuu ai polokalama ko whawhofua ke taimi hawhe ai ono ko e o wau whailotu whaosi ia me he palasi whakatu i me nukalofa pe e tā ke kina pe ia he tangata eiki whaiwhekau whakatoi, ka koe eiki i Palestini, o seasi Wesiliana tawataina o tonga. Ko Right Honourable, whaiwhekau toke tā te vita koloa ia Havea, pia kuiai pe mo kau whaiwhekau
ke tokoni ki hono whakahoko i Polokalama ko ia. I lolo tonga ni o ku i heni. Ai pule ako. Pea moi tokoni pule ako. Kau whai ako. Pehe ki he whaiwhi ko ia moi kau iwi moi whanau ako ai api ako kolisko tupou. Whai pea e ngahi hiwa talitali. O talitali a ike kamata o yo wau. Pea moi Polokalama i e pongpongi o e ahoni. Pea kou whahokata e Polokalama e pongpongi ni whakataha mo mapa ha ano tau malolo. Na mau whaifatongia ato pe ane fiafi. Pea oku iai pe ai hoko ngahi Polokalama te mau toki tuku ato pe ia. Ana yange o tau whanonga ato ai pe. Whawhirai pe tau ki whiao mai. Pea mai te watu ki he whai loto. Whaosi ai whare o tupou. Pea mai taine princess Mere Siwirip Tapo. Kalani walo whakawhira.
Mana ke ni ke kamata ai fai lotu. Ki tau mo a e ki tau ki ane tuku. E un fai whatungia mai a kioa. E o ma a uhi. E a mo mau kirikiri. Tulou. Tulou mo e futoa. Ko hanga i toke lau. Tāpu mo e awhio a e tolu tahai o tua. O tua koe tamai. O tua koe aro. O tua koe lau maarie mao ni on. O kune a whio. Iho tau loto ngā. Tāpu mo e kere whaka ei ki koe. Palasi whakatungi. Tāpu mo e hau o e whonua. Tupau on. O e tui o e otu tau. Tāpu mo e tahine kuini o whina e whonua. Na nasi pau. Tāpu mo e tama pirinisi kalaundi. Tupau toa urukara. Mo e whare o ha mo e oku. Tāpu mo e eiki no pere. Eiki no pere. Kala niu aru potopiri. Mo e hau eiki o e whonua. Tāpu a kioa. Kioa. Ko e korisi ko tupou. Mo e api ko toroa. O mwhoko utu atu. I e teniti, orita. Whiloa ki anga. Ko e whai anga o e lot. Mo e hufaki. Talu mi ane fiafi. Ko e hengi ko eni. Ku whakautua atu a e koris ko tupou. Mo e api ko toloa. Whakamore atu kioa. Omi mua haku whainga maarie. Ke whai mua. Ha tau whakawhamiri tuku. Mo e whakamawai. Mo e tāhine pirinisesi. Pirinisesi. Mere. Siu iriku tapu. Kalani walu fotofiri. Malo. Yeah.
O ri ta whakawhitai o pongpongini, whaange au o wholwhola himi. Himi whaange au. O ko whai fōwhō na ki pē, ai pure, ai o tua. Ko e fō misi teri ia talu mei mua i mua. O kune kofu a ki ia, ha ao po uri whau. Pea ne heka hea wha, mo hala he pe au. Tua tamaki. Kua pau ke whai pe ato koe koto tāpuaki. Hakovi nai ai talamuka, mahi ai lau mokona. Oua ke fisi pe mofua, ka e whaka ofa ofa. Ai o tua, ko tau ngau hi eni. O ku tuai ai ngā we ia, koe ai ke fuurerei. O ku hā whakakonga pe, koe uhi ke tau tui. Ko hono a longa pe, e hā kotoa a mui. Ki o e wholofola e lau ma tau tolu i he pongpongin. E walu o ngāhi sāme, ko e sāme a te vita. E sihova ko mau eiki, hono i kai fungani ho hua whā i māmani, ai a kua ke whakaheka ho teunga ki e ngāhi langi. Ka koe ngutu o i tamaiki mo i kei huhu, kua ke tu unga ki ai hangu. Koe uhi ko kau whakamamahi, ke whakasilongo i ai whiri mo i whakawhaswasi. Kau ka wakai ho ngāhi langina,
Koe ngāwe au louhi ni ma. Ai mahina mo ngā whetu o. Ai a kua ke whakatu o. Koe haa ai tangata ke manatu ai kia teia. Moe hako o ātama oku ke aahia ia. Pea kua ke whakatoe si ipe kene o tua. Pea oku ke whakakalauni aki. Ai langi langi moe whakaapa ia. Amen.
mau ma ki tau tolu family o pongpongini. Ko speriasione vai hongo fulu mafa ves hongo fulu manima o tuku ke hongo fulu mafitu. Kabau aku mau ofa kia te au te mau tau ki ku ngahi whekau a aku pe te utala ki he tamai pe tene whaki kia te ki mau tolu hatau kapo e toko taha. Ko uhi kene ia te ki mau tolu o tai ngata. Iyo, koe lau maari o moni, ai a kui kai ke wha mau ia e mamani, koe hui o kui kai tene sio ki a te ia, pe whai ke ilo ia, ka au ku mou whai ke ilo ia e ki mou tolu, e o ku mou nofo, mo ki mou tolu, e meni. Ke tau tō hiwa i he nima nge au, pa moe whaanga fuluma nima o himi. Nima wha nima. Karistiani, oua loto si. Neongo homo ua he fumamahi. Tauhi ho loto lahi, tuku ho oirifia. Kei sātai pia sātai, te kiri waia. Noa ki taua, o kuta mau i langi. Si ata bare toa ke ta whalala ai. Tā tau ke ta hanu, pe whakatua kovi. E kai toa manu, tā tene a whioi. Mau, he tau he ngō e anga. Mate ai whangamanu, mō le whalalanga. Ko au teu lotolahi, ko au teu fia fia. Kei sātai pea sātai, te kiriwaia. Ke tau rotu,
E si hoa ko ho mau eiki. Hono i kai fungani ho hua wha i mamani. Aia ko ke whakaheka o teu ngā ki he ngā hilangi. Koe la a moe mahina pia huluni ai ai ngā hi whetuu. Pia ku tuu tai ai a hau whakatupu. Koe aoni ko ao fia ai otulangi top tapu. Pia matafi e tonga kai puri a hano whetuu ngingila. Kumi ki anga ha, pia wakai ki heke tā. Tara ki whanua motu. Pia ki he toa ko hanga i toke lau. O ku kalo mai a mama. Ku o hake ia ki he otulangi tae taea. Pia ku o ke whakakarau ni aki ai langi. Mo e whakaapa ia. Whawhetai koe lau maari e o e mooni ia. Neongo kui kai whaamau e mamani. Ka ki he kakai ko nau tari mo tuipi ki tai ki he awhiona. Koho nau klauni fungani. Ai whawhare a lau maari e maoni oni. Koe awhiona ia i he mo ui. Mo e ngau e. Ai tahine prinsesi o feiani. Whawhetai e whakakoroa. Ia koe whakanonga mo e whakawhie maari e ia ki he na awhiwhio. Mo e whare o haamohe o fo. I he tama plinis krauni. Ia mo haamaafu. Ai si whakawhia ao. O ku whai e risiva tau ki o ne tuku wahai. E ki nōpere nuku. Nōpere tui whakanoa. Tare ki tapure o ngā ue whakalau maari e. Se asue siriana tawa taina tonga. Mo ka ulotu hufia. Whakautu ai. Si mātua ngā ue. Ki whana wako. Korisko tupo mo e apiko toroa. O tua maafi kumau hufia. Tama. Ko plinisi kaniwalu. Fotofili. Pia mohono whare. I kauhala uta mo e otu pae. Ka pulu aki nau tolu ai nonga. O ku mama o he tata e oe ata mai kotoa pe. E ki o ku mau hua atu mo punou. O i toenga e ngā hifatongia ke whakatoi a hon. Me he tumu aki o e whanua. Ure a ngā pe mo e sias. O ku mau luwa mo te kaki. E ke langi ia i pe aho awhio. I e mā oni. O ho pule. Pe aka osi ai mo uini. Mā te mo i fupo uri. E ki ke mau aho ia. Nofo langi ia i he vani. E i maf. Kare mau hu. E ki koe o nā tūla. Sātai ai pe. Koe whiunga, mo au niu, wawhai tamai, mo e alo, mo e lau maari e mā oni. Amen. Oh
Ko i hiwa ta tau ai kore skoto pou. Himi ni mange au, wongo fulu mātoru, oi fola himi, o whaange ai o tua. O whaange ai o tua e, kene taki ho whanonga, o wana ake tue noa, nolotonga pe tau mawai. Ke mō moia i o hala fua pe, ke mō moia lolotonga pe e tau mawai. Te ke whawai, te wai pe ki he langi, lolotonga pe tau mawai, ke mō moia i o hala fua pe, ke mō moia lolotonga pe e tau mawai. Pea koe nonga ai o tua, ai au mamao i he tatae o e atamai kotoa pe, ofa kene malu i ho mauloto, mo ngā whakaukau i a Christ Jesu. Pea ke hoko mai e tāpua kai o tua, koe tamai, mo e alo, mo e lau maari e mā oni on, ke ia te tau tolu kotoa pe ia i he pongini. Pea whai mauai pe o tai ngata. Amen. Oh
Tapuki e Vunivalu o Haempola. Koe se pita koulaia o o tuanga wha. Tapuki e hau o tutonga. Koe pania me i taniti. Ke le kei kalau ni toko taha e tahi paspikini. Tamatu i ko tupo ono. Tapuki e kuini o feina tonga. Koe fatu kakala ia me fata. Koe whahina ia hawela. O kure fihi e ngai haa katoa pe. Kata pumoha maafu e paulo tō nato. Koe seniloki topu tau kaha ua tonga. Kata puat Dama Prinsi, kalani walu fotofili. Kata puat Lot nuku moho weki. Watulo watu heki whakatapu. Talangata hei a te au. Whai atu ha whakamaro. Mounga ki he loto. Amaro at. Kau mohono ume si e whatongia. O ta whatongia i kai toi osi. O no whakamana atu ke tau tanga tau toki au. O whatongia ni o kei tutai. Me oku kei te ai pia tongani. Ano whakahake mai ko ia e lotu. O tū loto whareia. E otu tongani. Me ukei fonga o lai. E ta lau folo au whai. Amaro atu e whakahiki. O lau monu ko mo whai. Talu me ane e whiapina. Ange pe ko talanoa ko o kulau. Leo ngok toko hono ngofuru e ngai kuini. Walu ngofuru e ngai sinipu. Kai whalau e kau tāpo ou. Ka oku toko taha pe si e kurupe. A si e kutaimere. Maka tuu ngai. E tau i he pōpong wha koroa koe. Koe koloa pe e taha si e ne whae. A si e ne pere na ne whanau ia. Mamata ki e kau whewhine. Unau lau monu ki a te ia. Mea mea kia e ngai kuini. Unau whakahiki ia. Ka mahaloa. E lau monu. Moe whakahiki umo whai e pongi koe. Mahaloa ki a tangara e skeri tari lahi a sia siwa sira tawa toi na tonga. Rete ati ora. Mahaloa foki. Kiu talahi. Pehe ki e korisi. Mahaloa Lusea Neluani. Katarina to. Io mo piki hama. Kai mai vai manava. Ongo ia he kusi ko rahi. E po mori o mo iwi. Bonga ke loto ko lau ke tapu aki ki te au. Watawange pe mo yo tua e fatua merie. Kene kei whakakakato ato a mo fie abe a mo nonga. Ui pe ko mo tui ki ai. Lewe vai malanga kau watu. Tahine. E risiva tau ki o ne tuku. More atu. Ki oa. E whakamalo tu a koeni. Mehe api ko tolo a. Moe korisiko tu pou.
ai whainga maari ke maulawe ai i he pong whakaosi mo e tāhine prinsesi. Ko e pōpoa ki ofa me he api ko toloa mo e korisko tupou. Ai ngahi maka whakamanatu maka ko toke tā mori toni. Tungi mai re fi. Whatawhi. Tau whaahau. Koe uhi koe pouri kua tōhe whanua. Ea ku mau whamalo atu. Koe mau tatahu e. Whamore more atu ki oa. Mai pe mua haki mō meniti. Whai at pehe e whanau i whakarelu pe me tēniti whilo akin. O pehe pe whiunga. Pe au toki tatau atu. Malo. Fotofiri. Yo afe maya he ko pourie he eiki koe hokulau marie. Ka uno ai ka kai o tue noa. Afe maya o ta whiawa. Io kuri reo mo fua ai tō koe ni. Mo more wawe hono mea rerei. Ko koe taha pe o ko tō mau. E hawhi mai o nofo mau moa. Io e nofo mai te ria ai ahi. He koe hoa whe nei kai whai. O ka totolo mai ai whiri ia. Ko hai mo koe tene awhia. Ka taka o koe umaha hakovi. Te utaki nai kai fu hongoi. O mama e ka venga ia. Mova inga. Aho tau whatokia. Ka tākao kai o maa e mate. Tālu he haaki ai kāre ware. Pea e awa a whaitoka ia. O hau atu ki he koloria. Koe ngalu tu koe. Ai tengi hia o ku whai.
e api ko toloa. Io e tonga o ko mounga ki a hono loto. Ki he koko walu o e otu pai pai. Pea mohono maka o fe. Kai toi e fe fe. O kuongo pea uho. He o ku tai i pe ai taimi. Ka kusi lau aito. Ai api ko utomoteka. Kai fe fe a olo tere. Ia boi malu malu o furilangi. Koe hake anga. O Kapten Cookie. Isa ngalo a fe ai wau mapa. He kona au hei la na e lupu o matala. Pe au whatakau o alaha. I he tapa katoa o e mo'wini. Kai hiri o ai loto. Pe moi hufia na i whai e dahi nei princesi. Mai whare o tupou. Pe moi whanua katoa. Wisa kuke i ongona pe. I otulangi pai pai o terea. Isa langi nā moala. Langi tau atonga. Pea mo langi reka. Si langi tu o whiwhawha. Kai whewhea aloki hawhata. Pea moani pe. Kai rea whakatalu talu. Pea me api ko whanua matu. Pea moi paki moi toi. Kai si pe lau whatai. Ka ko hoto vewe me he baki. Oi he toki ametisi. Koi vasi koula. Oi api ko whatai. Ia moi api ko whanua motu. Ko whakatoa lau. Ai lou pai ni. Oi hala toa. Ia lou lou waa. Ai whangatapo. Ke u whakasio mai. Ke kau mālolo. Ko nau hawa toki he langi. E fe e nau nofo. Ke u ilo e nau fia. Whanongo e nau lau. E nofo langi ia. He alofi o e hau. E ona mo wikona i he ha. E nau tari mai. Ko e tātaa ne ta whea. Ko e hiwi o e lami. E tau whakamalo ki he eiki. He tauwha ho tau hala. O whaupe he u mamahini. Hio ke mao. Ke mao ai pureanga. Koe nau ia. Koe tahine prinsesi. Kua ne toka. He koe ne efnanga. Koe folofola. He koe ne mata i koloa. Koe lotu pia moi hu. Hio ko ai tawanga. Ai api ko tāpuni siriwa. He koe lika ola ia.
atungi hala tui tuia. I o ngā lo whē api ko uore wā. Pea moe api ko whakala a. Kai whē tulu kinga. Pea moe api ko tataka moe tonga. O lawa ito. Kai api ko loto langi. Kai whē api ko kolo kakala. Pea mo watu lowa o haa takalawa. Kau hala utae ko mo wasi heilala kola. Woke. Kai whē. Ai malau wailahi. Io ofa he malau siene kakau. Nai heka mai i lomi piau. O uku he lolo a halai walu. Mapuna hake i kolonga hau. O tanu hono fua i longa kau. Kei whawhi hao pe. Ai whaiwhi. Ai koiska tupou. E lone niu. Kai wā. Ai tangata iki pure ako. Tako e sikei tai lahi. Ai se atu we sira na tawatai na tonga. Ari whareti atiola. Kai pe foki. Ke kau toko ni pure. Moe kau tiuta. Kai korisi ko tupo. Ke ko kamata. Ke mawhua mai a tai he whangatapu. Neongo. Koe ahoi ni a ko ke. Ko tau noa. Ai huni o tu loto a. Kai pehe foki ke a maka. Eo eiki neongo koe ha. Koe pore a au o ku fuea. Te u ahi pe ke taria. Ke whai ho whina loia. Ka pau e pore mai a langi. Ke u whau pe a fu mamahi. Te u ahi ke taria. Ke whai ho whina loia. Ka pore mai ke u tue noa. Masiwa he mea manakoa. Te ahi pe ke taria. Ke whai ho whina loia. Eiki liliu a hokuloto. Ke utoi ai pe ki ho poto. Kai whai ngo fua pe ke utaria. Ke whai ho whina loia. Ia tō whanua e. Pea mo e whangatapu. O tō longa ai mota koe lau. Vai ko puna pea mo alo. Pea mea hapai pea mo vau. Kau whoki ki he kakalai hau. He hingano. Ko makolo mai hako kafu. Si whare tui whare wā. Koe whē si whā o ne lua. Ia koe hurio e ke te ni tapua. He utei fui ononi kua luwa. Kai lolo mai o tulangi mo uturi fuka. He kua houtu o ai hakau tapu. Pea whita a hono peau. Pea fofo whakawhere au
Pai o tunga lua e whakatapu. Ka koe ni, te tū he a maka, o salute ki he whunga taua. Mai lupe o kukapa he whuka. I sa e huni e o tū loto a. Kau whenga pe ke ukalo he hiko nawa. O pāsi he hiko e tau wha. Pea o ka pau te uluwa. Te ulau ko e kukola. E ko hoku tuunga tupua. Ke wafe pe i wha o ne lua. Whamaro e pe poki ki o mapa ana. Mene tau hia tu ai maunga whakamatala. Ki e whanongo ai ki nau tolu i tapa o tongani ka te ki muri na poki pe. Iai ai mo i o palahi au pito i pongi whakakoloa ko i ni. Hangi ko e whailotu whamawai ko whai. E korisi ko tupou. Pea o ku mahino au pito ko e o siange pe ko e ni o whairewa ai teu ko ia ki he whakaha ere o e tahine ko pekia ki mala e kula. Ko ia mo whanonga mai pe whoki ki he hiwa maria mo mākana. O whai e whāna wako koni a korisi ko tupou. O kai whakao fo ai koe ui koe tuunga o e whekaukau aki. Pea mo e whare o tupou, pea pē ki he api ako. O ku tuku whakaholo mai ai, ai kakai ne nau take kina ai whanua. Pea kai koe ia pē koe hou eki. Pea pē whoki ke whetu take. Pea moe tāma ko Piridisi kalani walu fotofiri. Ai au ku pehepe whoki ai tuku au mai. Pea ku pehepe ai whanonga tu. O hange pe koe tahine koe ni ko pekia. Ko ni tuku mai ke te ke tau tolu kakai o whanua. Ko atonai sihova peho tau matakai. Lahi e ngahi wheitu o ku tau kumi ki ai i he kolope. Lahi e ngahi whakakaukau. Ka ia taimi ka tau. Koe le soni pe koe whekau mawai ia pe moe tahine koe ni. Tau kumi ki ai o ka ana e ngahi mea kotoa. Mahina pe whoki e si i whawhi a hodi. No pere... No kuka pe kia no pere ki whakano. Pe kai koe ia pe kai pe ki si i kainga me toloa koe kau whai ako. Koe kau whewhine pe pe whoki ki e kau tangata koe he di whoki ai pure ako pe mo. Hoa. Aia koe whekau kau aki e kau whai hiwa. Pe pe whoki e tau wakai ki he kau koristo tuku o ku nau tōpō mai. Koe lango, pea moe langa hake ai korisi ko tupo. Ma ai hako tupu o i whanua. O ikai ko loki aku pe. Kai pe ki he mau anga mo ui ai tonga. Koto kanga mo ngatai. O kuake i e taimi hoki koe ni ai manatu ofa. Ke singa hi poponga. O ikai ke nau to i heni mo ki tātou. Koe kau whewhine ne nau. Mui mui i he taine koe ni. Mere siru ki tātou. O kai ke nau i heni ka au. Asimai honau re o pe mo nau mahi ata. Hange ko ia koe te wakai atu ki he. Kau whiwhine ko nau mo atu. Ka koe whekaukau aki.
Hage koe hingoa koe ia senorita ko veiongo ko loki hakau pisi. Tari papalangi o kune kei mo uilele i te i he ahoni o kune i Amerika. Pea oku o ngona mai ai ngahi tala noa hangei ko ia ko kau pepini nanau mui o fi e tahine o tonga e mai noa i Nusila. O gei hani i he oku nau asi mai mei murina. Wakai kia mansi koe whakakaukau kia aioema. Koe ngahi hingoa kehe ia. Ni nau whetui tui aki pe i he tuku au mai. Pea koho nau hakoe ni i ahon. Oku kei hoko atu pe ai tauhi ki haa mohe ofo. Moe whare o tupou. Te wakai atu ke ngai kupu kehe. Oku mahino foki koe la ako unga whanua atu pofa. Kono te hina e tui pare ua. Pea ku lauta ai whanga mga puna. I he whare tui whare ua. Asi pe ia he ahoni. Whanau ko nau hao mi muri. Kai whoke ngalo ai tangata ko alipate e hala tui ai. I kai ke ngalo. E nau whanau. E peki he whare o tui whare ua. Ko nau mawhola i he kolope. Ka koe whakataha mai pe. Koe tahine koe ni. O tōtō whā i he loki talo ni. O tōtō whā i tahine i loki talo ni. Nau au fia pe ai. Ko hihe ku wawe pe ai taimi. Ai te waki ai. Are you ready, my brother? Oh, yeah. Are you ready for the journey? Oh, yeah. Do you wanna see your Jesus? Oh, yes! I'm ready for the journey, 'cause I'm ready to go. Riding the chariot to see my Lord. Riding the chariot to see my Lord. My feet are where it stands from the miry clay. Riding the chariot to see my Lord. I'll never again forget the day. Riding the chariot to see my Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot in the morning, Lord. I'm getting ready for the judgment day. My Lord, my Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride the chariot in the morning, Lord. I'm gonna ride in the chariot to see my Lord, to see my Lord. Niongo pena i tongani, pena i umurina, ka koe mea tatau pe foki, nai whaiki ai tāke kina, o au mai ai pe ki he osi ai mo ui, pe kai koe ia pe, ka koe whitungo fulmani matau, kua ne whanonga mai ai i he mamani, kei tuu pe ai whakaamu mai amanaki, e ngahi whekau ai eki. Oku kei tupe foki ai ngahi māmangia i he palasi whakatui. Ka koe mea foki ne oku whaike ai e wakai. Koe taimi e lolo ai ai pō. Ko hono tāpate ia oi ngahi māma mo e uhila. Pea mahino mai rewa ai tuunga ko ia ki he teo waki oi whakaha ere ki he mala e kula. O tūko he taimini o kunau kei whia pe i loto. E loki tōtō whaanga, ko e loki e kalauni,
Pea oku maina foki ai teu koe ni ai whakahaere. Kangai koe ia koe whakatahataha mai. A ki nau tolu i he potunga o e polisi. Kai pēa ke kausotia ai ni awhio. Koia ku. Nau lolotonga whakahoko foki kausotia. Ai ngahi o wau ki he teu ai te waki koe ni o e whakahaere ki Malakula. O ki ai e kausotia te ngahine hina. Ai ako ki nau tolu e ni o nau maalunga i e sotia ku nau whanonga mai he taimini. Kausotia ni e toko tolu. O whatau mua mai pe ki he loki taloni ke teu koe ni o e taahine. Pe e kai koe ia pe ngahi o wau pe ma ngahi whakalangi foki eni. Nai o si tala pe ia e piripekitia ke la kepa i e ngahi whakatau kei koe ia nai whai teu ki he aho ko eni. Alo Maria na tula whao o whao pito. Pe aku ngana pe ia mo e tahine o e aho. Koe uhi koe tuunga o e ea. I kai hataha ia tene lawa o pure ia. Tene lawa o tuunia. Ana tula. I kai au pito. Pe aku tau o feina. O feina e tahine. Tau mai a koe me atu kai tariu mai. Kau ku lau maari e pe. Lau maari e hono alo. Hoko atu e patumia. Lau maari e pe ai he. Whangamoko puna. Koe whanau. Tui wharewa. Ko nau tolo e poupou wafu. Ki he whare o tupou. Nau tokolai. Nau kaukaua. Nau i he feitu kotoa pe. Aho eni. Nau whatataha mai. Pea ko e nau fuki. Ke fuki pe. Kai he i he palasi whatui i Nukalofa i he whafonga koia o e palasi o ko lolotonga tau whetongia i pe aho no whakahoko ka koe whatongia a ahi mo e reo koia o e whatongia tuku pau pe o ke nau tolu i he kautau aene a whio. Na e pehe pe foki talo me ane fiafio lele mai e pe ki ane po. Pehe ki au ki he mafuange ai a tā pe mo e hengi o e ahoni ka e whahoko ai ai o wau koia o e terio. Ko e whaos ose ngahi whatongia koia ki e mea whaeiki o e tahine ko princesi mele siri tapo kalani walu fotofili. Pea hoko atu, pea mo e haere, a ene afio, tamatu i ko tupowono, mo e tahine kuini na las pau, pehe ki e whale alo, mo e whahoko o e whanonga ko ia, ka e whahoko ai pe foki, a hono whata o e mea whaeiki, pea pehe ki he ngahi o wau, o whakatutu o wai pe whoki ki he porokalama kakato ko ia i Malaekula. Kai ke o kutau kaunga o ngo i kotoa ai po uri koto i tonga o pulonga i ai whanua tau te whito ki e whare ko ia o tupou. Pea i kai ke ngata whoki ai o mahino ki a te tau tolu. Ai tu unga o e tahine princesi
Nei keike ne fuuloko tokanga tapuange moia ki he ngahi mea koia o ko mei ke tau malele ki ai he taimi hono kotoa pē ka koe uhi na ane mau inga ia foki i ngahi mea whalau maari e. Ko ene awhio tamatui ko topo wano, kai o maa foki ai tahine kuini na las pau o ko whai ai haere mai he palasi whakatui ki wanga. Mahino pe foki ai ngahi tu unga pe me ngahi whatongia ngā maheni pe o ko mea pe foki ai mo e tama pilinisi kalani walu fotofili. Isa e ngalo a whenai ai alo lahi taha koia o e tahine prinsesi kai o maa neongo kuone pe kia ka ko hono hoa o whaanga o e alo tangata lahi o e tahine prinsesi a si imasi kalani walu fotofili. Talo e pe kia hono fuakawa eiki Teofilusi fatu ilangi ngalu moi tutulu mo ene tau pilibe mo nofo o tauhi a ene fa i he fono. Ne fa a mea aki pe he tahine prinsesi ko ena mea holo a ongo witou ko lute mo Naomi a ta osi a e feluteni ena feohi mo e feofo ofani io ko polo uto a e tauhi a lute kia Naomi. Ka koe ngahi tu o ngā kotoa koia pe angena e aulilike atu talo me ane afi i he tu uta e mea whaeiki i e malai wakapuna fua motu. Koe tahine. Nai mahino pe a ene mamafa ene moui ke ngahi mea whakalau maari e. Hange koe tala loto ai kakai tokolahi na nau whenga e aki i he taimina ne kei lau mahalia ai ngahi whatongia kehe i he tā ke kina o ngahi kulupu lotu. Lotu ho fia whawhanua pehe ki he pou lahi. Pea moi whakaloto lahi ki he kau ngā oi whapure a ngā i he ngahi prokalama houa koula o lotu i he hoata to o pule lulu. O e wike kotoa pe o tau inasi kotoa e whanua i tongani kai o maafo ki a tōpure anga. Pea mahino pe ko e talaloto ai toko lahi ko hi o ki ai foki e taha o e ngahi leti o ko e tongani. Pea iloa pe ko leti o whakalotu e wha e mahiwa tolu ka ko e ola ia o e ngahi ma i moa ola hono whakotu i tongani ai tama tu i wharewa, tu i perehake ka koe eiki ia. Ai mea wha eiki ko ia o e ahoni, peana e ilonga pe ia ko e waa o e reti o ko ia o ko e ngata ene tu ko i tongani ka oku pehe pe mai ngahi whanua e Pasifiki tau te whito ki no usila. Ka koe fuafua le te o whakalotu ia na i whotu i tongani. Pena i kau lahi ki ai whare koia o e tui whare wā i he whakahoko o e ngā aue koia. Ka koe koloa pe ia o ko peke ki ai a tonga, koe lotu pe. Io pea o ko iai pe ai ngahi tu unga o mahino lele iai ki a tek tau tolu. Kai ke koe houani foki o ko amanaki peke whakakakato e ngahi polo kalama pea o ko hoko lele ipe ngahi houa be meiheni o kamata ai hoko atu ki he whatongia o e whahaere o e mea whaeiki ki he o wau o hoko mai ka koe te rio ia i malai kula. Mau kau whakataha to pe i e Hawani, pea mo mapaha ano tau malolo ka mafoki a Lady Luciane Luani,
pe kia Marian kupu pe mo ana utaufa e mapaka ko e aho whaofofa ko ne whiko e aho whaofofa toi whaofofa ai aho ni e pe ako mahino pe ai aho mohono tuunga. Malo pito Katarina tohi. Pe koe mone. Ai lava pe ke tau tala. Ai nau. Koe tahine prinsesi. Pea me he fonga aula. Moe kino i fie. Ai ahoni. Lolo tonga e tu laki mai ai loa i ngahi aho ko mariwatu. Ko tu uta ai mea whakaiki ai tahine prinsesi. Kai whakateunga mai e na tula ai lau maarie na e fotu haki pia me he tahine prinsesi. Hake pe ko ia nai mo mea i e lotonga ai whailoto ai kurisko tupou na e whahoko ai ahono lolo e pō pe ko hono tamate ia ai mama i he wau takipo o prinsesi mele siurik tapu kalani walu fotofiri. Ka koe hengi o mafua mai a tāpe aku kamata ai te watu ke ngahi iau wau o e pongpongini pia moe whakahoko atu o e ngahi polokalama ko ia ki he wau teri o e ahoni. Ka kua ke ai manatu ke he taanga a laa ko ngā whanua. Hengi e o whakafolau kai kite a kafoa mo talau. O mama rere ki he toke lau. Ke matahina pia moe ngalu. Moe huni o longo folau. O tau mawhai he wauhea. Moe whahina o tuarea. Hake pe ko ia ku mea i. E hoe ki kai maa ai kai ngā tonga. O nau mea mai i he ngalu ea kai maa ai ngalu o pe. Koi whehuhu. Ai laa ko ngā whanua Queen Charlotte. A Queeni Lavnia Veiongo. Koi ofewhine ia o Asperi kupu o vanua. Pea moane toka hahau fui lupe fotofiri. Pe koe hi koe mau inga ia. Ai ka inga o enea fio. Pea me he kolohea pea mo esi o Charlotte. Nana o taitari ai. Ai tahine kuini. E tau tahiwa ua fitu. E ne haere atu pea mo nhongo alo tangata. E na ki ekisi. Ai a nana hoko koe tui whareua. Pea moe la a o kuonga hono whaa. Pea i he rolotonga hono whaa e rea e tahine kuini Queen Charlotte. Ai esi o Charlotte. Pea moho nongo alo tangata. Nei ai pe tunga mātua. Hoi kolohea ne tau hifu atu. Pea tau whata e ongo tamaiki. I he whanga ko mofue. Ke whahauka e nā tā kere. Pea hiro tonga e nā tā kere. Pea moe hoa tā maari e. Le rolotonga e whakamaalua e ngō tamaiki. Ne weo whakaongo mai ko nā mokosia. Tapu pe mo nā sino hiki. Nā e whahua whaipe e tahine koini. Ai ki vai i he whanga ko mofue. E esi o Charlotte.
Koe vai o la kere ko moko sia hoa tā. Ahone, ko tulu tā tā tā, ai vai ko moko sia hoa tā. Ia ko mo fesi e tolo fai utulaina. E ko he nia, ahono mapu i hea. O tongi aki, pia mei loto tatau. Ke whawhi ao, ke alofi o hau. Mau ke whai whatongi atu e pē mei he palasi whakatui. I he teu atu e ngahi o wau, ki he te rio o e tahi ne prinsesi. Ake koe aku tū mai i he polo kalama, e toki whahoko, ai ono whamapopo o e whakanofo, whafufua ki he hoko totonu ai hiwa. Pea i he osikuata pea me hiwa i Malaekula, ko tuutai ai tahi ni kuini nanasipau o. Pea whafufua ki he hawhea e hongo fulu, e tuutai ai whahaere, o e mea whaiki, o tahi ne prinsesi mere siu i rekutapu, ki Malaekula. O toki whahoko ai a hono wau tuku pare. A ia e tataki ia e he whare alo. E pēwhoki ki he hui ki no pere o e whanua. Pare mea pe mo e sia e whare rea. Mo kau whafufonga pe me tōpure anga. Pe kau mai whoki ki he wau tuku pare. Ai langa whanua a whawhine tonga. Kai pēwhoki ki he ngahi kulupulotu, hūwhia. Koe mafu te fua ia, koe tahi ne prinsesi. Pea whialau he koe sikaina, nai malama ia he ni wakai o lotu. Kanani hoko koe taki ama ki tonga. O tū e ama taki loa. I he fufonga e kōsperi. Ki he kakai o i whanua. Pena e malama ia, pia me he whare o tupo pia moha moe ofo. Whawufua ki he hoko koia ai hongo fulu, e tuutai ai haere e nea fio, ki ngi tupo wono, ki Malaekula, pia tataki ai pe, e he tangatai ki presidenti, o e siasi ue sia na tawatai na tonga, Right Honorable Reverend Dr. David Kloia Havea. Ai ngahi o wau o e loto o e mea whai ki e tahi ne prinsesi. O taonga e tau ki whawhiao ki he tahi ne prinsesi ko whiata ope ai whainga maari e koeni ke whai ha lawe lawe ke ngahi peki ngā tāta o e tahi ne prinsesi. Ko e whihuhua e tahi ne prinsesi ko mere nai te tupo moe ofo veikune. Ko e howhiwhine ia o ino ke mata whanua a fotu. Veikune, ko e whoha, o sio sa te ki tonga whareola veikune. Pea moane, mana ko i ka who'ou. Ko sio sa te ki tonga whareola veikune whoki, nā ne hoko ia, ko i pare mia o tonga. Pea wei ki no pere veikune, oku kei tu holo aki mai ai ai laini o veikune i he taimini. Pe ko hinga ia o e whai whatangia ai whanau mo e makapuna ko toa peo veikune.
Pia me longo akau. Pe foki ki he whanau mo makapuna o e toni sia tonga. E koe fuho foki o sio sa te ki tonga whare o la vikune. Pia mo se la teu ki sia fuo. Wenga ia e nau whai whatongia mai. Pia me he riongi. Koe hiki pia mo e teke langi o e dahine. Ko hi koe ka inga o e ne whehuhu. Pia me he whare o vikune. Rawe i be ne kau he kau riongi. Ai whanau mo makapuna o sio si walo. Kai pe he foki ki he whanau mo makapuna o vriami manu pupui ato ki na hoi. Pe he kia Ameria tuna kai manu mawhileo. Ko Luciane Fuspala pangai maafu. Ia i foki pia mo lavinia tulala niwa. Foto fifita. Leiti tuila kepa. Ko hi foki he koe mo puna iau e toni sia tonga. Pia mo sisiria kala ni walo. Ko ki nau tolu ia ne nau whaifatongia mai ka maa tutulu. Pia mei he riongi ane whina. Kau a wito. Ai kau riongi o e tahine prinsesi. Ke whailonga ia e tōnga whare o vikune. O ku whatonga i whoki o ki heni. Pia moe ni ihi. Pia mei he whanau mo makapuna o Ulukalala. He koe makapuna eiki whoki heni o Ulukalala tōpasi. Pia koe laukau anga ia. O e funga sia. Kau maa ai api ko whanua mutu. Ko hi ko whetau tau laki. Ai ngahi peki ngā tāta. Ka moe kai ngā moe ngahi haa. O ku whepeki tai whakatāta. Ki tai ne prinsesi. Re peko ia nā ku whakalawelawe ki ai i he ngahi seni loki topu tapu. Pea moe ngahi hoko tupua. O e wharehau e whanua. Ko e mokopuna i ki heni. O whinau Ulukalala. Pea me api ko vi tatalo. He koe o whiwhine o whinau Ulukalala tōpasi. A whane tupo wawao. Na e ne whanau e kia sunia mawhileo. O whare tu loto kai maa wakuho. Pia moloto kolomutua. A mere siu i riku tapu. Koe whehuhuia a vriami tungi maire fihi. Ai taane. O kuin saalo te tupou tolu. Ko ne unga whanua. Koe anga ia e pikinga. Ai tahine prinsesi. Ke api ko vei tatalo kai o maa. Ai o tu kalongalu pe moe whaa ko fie mea. Kai pe foki ke wai ko re rea. E kai ngalo. Ai api ko takui lau. Ko hi ko tungi halatui tuia. Pe mei takalaua. Ko i kui. Ia virami tungi maire fihi. Ai taane o kuin saalote. Ka koe eiki a whatawhehi tui pere hake. Koe eiki ai tahine prinsesi kua ne toka. Pe whialau pe ai neongo pe hauho. Kia ku tai pe ai taimi. Ka ku lau ai tuai ai api o utu mo te ka. Kai pe foki ki olotere pia mo olo tapu. Pia mo e malu o furilangi. Isa e wau mapa pia mo i olu pia. Te koe ni ai hei lala mo nia. Na e lupu o matala. Pia whatakau alaha. E he tapakato pia o mo wine. Kai hirio. Ai ne malama. E he lotu pia mo e moihu. Mai whare o tupo, kai maa atonga kotoa.
Ia koe tahine princess ia nia. Ngai whekita pēia i he ofa. Ia whekita pēia i he lotu. Mahano kakai. Ia whilau. Ia koe tahine princess. Ngai maheni pia moe lau maari e. E kai ngalo ai whipikitai whakaitata ai tahine princessi ki he tamaha. E wha pēa i he taha e ngahi tā ngai loa. Ai la ko ngā whanua. I he pikia aha mea. Ai au kupehe. E ta ahia e sia ngā hu. Ke usisi whawai ni aku. Kai kuta e kau rātō. Ta taha ke he whunga whai mata. O wakai e langi ko sia pua. Nā ku toe lau whawha. Ha mere ngā e whala tungua. Ke tawala wharearea. Io ko e tane princessi foki. Nā ne tae ulua whi. Mai hoi ki whawhine o i whanua. E ne fuafua hoko. Ko e fuafua me mipa whewhine o i wharerea tonga. I he tau wharerea o e tahaiwa whitu ni ma, i he tahaiwa whitu walu. Nā ne fua whamākukanga a hono whatongia, ia whai tō manawa kawa. Ai ngahi whatongia ko tō pē nā ne fuesia, i he whare whaurao o i whanua. Ia koe hala e ko tofa, i hoi ki whawhine o i whanua, ke nau kau i he whai tūtu uni, i ono purei, i a mohono tataki, a tau pureanga. Karupe me taimi nane i he wharearea ai, ia moene kei hunuki, ai oka tupua, i he wharearea, ia ki toka ki ai ai ne toko whakatau sipi, mo whakatau hei kakai. Ia ne toko nia maupe, ka ngahi polo kalama, wharerea e tau tupu. Kai maa ai wharerea, mai hoi ki whawhine, ia moe whanau whiwhine iki. I he whakatau lama, nai whakauko e he tahine princessi. Tau vai ko tō pē ki na tōla ia mō whakatapu i he pongpongi tokanaki ko hono tolu o sune wā whiua tolu. Ai kamata ke tawhitonga ai langi e whiunga pēia ke ne tāla ai nau o e tahi ne princessi. Kai tōku pē mua ke whakaunga tu pē ai hiku reo. Ai upe tahine ke ne whamanatu ai ngahi whekawaki whakai haa mo whakai tātaa e tahine princessi he matawhi e tonga i he langi maa kau upe au he kakala koe whala moho koi ko toka anga se nile e kako siare tafa. Mele pusiaki ko he lala. Kia moe huni ko mateki whanga. Whala hola e o e langi tu o whewhawha. Nai hopo. I alo ki haa whata. Ko e se nia ho kaloni mapa. E koe whiwhine o e taulanga. I o ku tapai kena e o tulangi. Ai langi tu o whewhawha. Kai behe ki alo ki haa whata. Kei whakamahino. A no pikinga e tātaa. Ke lomi pia upe mo i tuitonga. I o a uturi fuka. Ia mohono huni kau toto. He koe alo mokopuna eiki eni. O lau whiritonga. Ai tuitonga fua mui taha.
O lau whiritonga ki a lavinia mahanga. Ia mea lavinia kalani walu mahanga. Ki a asperi kupu o vanua. Ko e kia a kuini lavinia veiongo. Ka koe whehuhu. Ko lago ngā whanua kuini sālote tupo tolu. Io o fua kola i he keteni i tampua ai tui wharewa whatu whehi tui prehake ko e ikia a mere siwiri kapo au seki songo e tau atahi nā ke ongo na e otu kine kina hala toa ongo e moe whahina oku tapa e sā whaia ko e whauanga ia e uhinga kata hola na alau ko hia pea tau te anoa ai kita e tonga iki mo e fungasia hangai toge lau ke kaila whewhine wawao ilo hetika e o ku huekina e he whatua e tahine ke mahino ko e mō puna iki o Malpo ai hala toa ngō pa mo o tu kine kina e o ko Malpo ki a ulu ki lupetea o ia tupo toa ki a tau whaahau ki a te vita unga ki a fuspala tui perehake tau tai tokota ki a tupo ua ko e iki ia a kuin sālote tupo tolu ki a whatawhehi tui perehake ki a mere siwiri kapu ko e anga ia ko e pikinga e tahine ki toka atonga pia mo malai tapu e sa e maka hoko walu pia mo malai lahi o toi haa i he kupua o he ube o siwiri kapu a ono huekena e mono whakatau lama ke mahino ko e mōpuna o Ulukahalala e ko Ulukahalala ko no o whiwhine o whane e tupo wawao e ko whane e tupo wawao o tupu ai a mere siwiri kapu ko e whehuho ia a tungi mai re whihi na e taane pia mo koe ni sālote e tupo tolu ko ne unga whanua ia whatawhehi tui perehake pia kia mere siwiri kapu e wau hinga ia a na huekena i he upeni e hāngai toke lau e ke kaila whewhine wawao ilo he tika kai toki whamaa popo e he upe o siwiri kapu ke mahino kai whiwhine ia pe mei loto mua e o siwiri kapu ke mei te mua ke sariote i hoku huma ke ta ewa i he halavona o tori hao sisi i tau olonga i he fisi o e ahi pia moe vunga na e fi i haa waka o tua o haha i loto kolma tua pia moe sopo o tauwha ka e tae ngari i koha e tuku hoa e koe whiwhine ia pia mei loto mua ia o whamahino e upe e tahineni ko e tahine prinsesia o loto kolmatua ia ko e hako e iki o e loto whare o tuitonga mumui ia o asunia mawhleo ko e whoha ulakai ia motupo kolotolu mea sunia mawhleo kia mere siwiri kapu ko e whehuhua tungi mai re whihi
Ka koe eiki a whatawhihi tui pere hake. Koe tui whareu ai a kua neu ngā whanua. Ka koe eiki. Ai tahi ne prinsesi kua ne toka. Ia mei he whakarake pa kou la i loki taloni. Koe palas whakatui i loto nualofa. Prinsesi. Mere siwilik tapo. Karani walu whatawhiri. Ka maa bobo aki. Ai ngai whatongia ko ia ki he whanua, hangi ko ia ko e whatongia whakahoko atu i hono whamawholahanga tonu e television e tonga. Ai o wau e mea whaka eiki ko ni o taine prinsesi. Whawho o whau pito halatu i, hangi ko e mō mea mai ki ai he lolo tongani i he whaita ko ni o ko whakahoko e he television e tonga i he lolo tongani o ko kamata ke ma opo ai whanofo ko ia ai whanau ako e korisko tupo ka ko wakai ki e kau hala e taha o e halatu i whanau ako e korisko insalote o ko nau taktauhi mai e pare pia o ko nau mui mai ai whanau ako i omi o e pare ko ni o kunau huufa to ge lau po kwai petui ko e nau fononga mai ni ki palasi pa ngai pare o ku to mai e whanau ako o whao pito e wakai e taimini foki mai taimini mea mai e taine Princess Kalauni sinai takala kau maa ai ni ia whare alo mei pāresi pia ko nau whime aki pe foki e pasimata he pongpongini ko e whenga o whakakata ngai whatongia ko ia o e pongpongini ka kuai pe e wakai o ko mahino ai whai taha ko ia ngā hei kupwhe kau aki he whakakato ngā hei whatongia takta kau ngā ue office palasi ki he ngā hei whatongia ki palasi prepehe ki ngā hei whatongia ki mounga i kai ngatai foki kai pehe ki he ongo apiako ko ini ai koe mai moa foki eni ai korisko tupo ka mafo ke korisi Queensalote e taimini ko kinawa o ku whakahoko ai ngai whatongia ko ia ki he whakapa i ongo kauhala ai au ko tālolo ai e whanawa ko e korisko tupo i he halatu i mei nukalo whani o ku amanaki pe ka mau mari i hangahi minutes me heni e fai fe kolosi aki pe mo ka fa ko fatongia ko ia ai le te tonga mo television e tonga ai ko nau i mala e kola ngai ti me ni ko fai no vahe o ka nga o ko ia o e komsoni tata pe le te tonga pa mo television e tonga ko hi ke malava whakahoko e whatongia ko ni maho inga ke ki mo tolu ho e ki pa mo e kakai o whanua ke mo mea mai ki he o wau maho inga ko ni palasi whakatu i kuia e wakai ki pāresi mea mai ai a whawhanua etno pere whawhanua pe a moknau tolu o ko kau whawhi au nau i tua pe i pāresi pia viai pa mo ni ihipe na whawhi au me he ngahi lalo akau ko ia i loto palasi ai a koe mahino pe o ko viai ai ngahi whatongia pe o ki nau tolu taktaha nge ko kau mata pule pe ai kai ngata pe kau mata pule ka viai foki pa moe ni ihipe nau whakahoko whatongia i he office palasi koe pe moe kau whawhi au i he te niti koe ni whakahoko atu ai whamawhola hanga tonu o e o wau o e pongpongini kau whiwhine o ku nau whawhi au mai ai pe a hange mo ko ia mo me mai ki ai he television ne pa mo live streaming ko ni ai le te o tonga mo television ne tonga ko live streaming ko ni o yo au he interneti ai a ko e
internet foki I page Facebook ko ya komsoni fama fala le atonga le te o tonga mo television ni tonga plavai ke mo me mai ke mo tolu nga hifono amuri ka ma kina tolo o ko me mai television ni tonga ka ma foki ai le te o tonga te tau pe AM pa mo FM hiva noa kai ai famalo ko I ko ngai finga aki ko to ape o ko frahoko pe mo office palasi hangi pe ko ya ko fa fifia ke ngai ka ta media fo ke ta fito ke komson fama flale atonga ai mo ko ya ta ne kuini ke me ngau aki ai komson ni ki fama fola hanga tonu ko ya o me fa eki ta ne ko eki lupe pau ka ma foki ai ni fale alo na me atu foki pa mo ki na tolo ki paresi tama penis kalau ni tu poto aku na me atu na me mo ki na tolo ka ko taimini oku ya vakai oku me mai leva ni ho eki antikoila tama penis kalau ni me pe kama foki a princesi pilolevo ko ina me mai ko ni ko foki a pe ko me palesi ki he palasi frato ko ia taimini foku me mai a tama prinis kalani tu poto o kalala pe foki ki a ratu tui ai ko ratu tui foki ko mo ko puna ia ek pare mi malolo o puleanga fisi ko ratu se kamise se mara pepe foki ki ene kui ko ya fefine ko andi lady lala mara ko tahaya o ho iki ofisi pe kuna na ko ngata faki fetutaki pe mo fare ha mo ofo I tafaki ko ia ki he veikune pe he foki tafaki ko ia ki he tu ipere hake hena ia ai alo tu ipere hake yono aho ko maile la tamai pe ko no hako ifisi ai ni ko kuhinga ia me mai ho ifisi o taine princess kalauni ni princess snaitaka o ku ne me au mai pe foki ki taine ko princess salote mafileo pilorevu I he pongpongini ai aku te wat foki ko ia ke fahaere ko ia ki malai kula o me faiki e kwange pe ko kulave foki ko fufua wafa ko pilorevu ko aloia o se astuporo alo fefine ai ne fa hofke ta hinin ko princess salote pilorevu ai ko wafa ko feka aki pe ia mo fisi hango mene lave ki ai au hinga ya kuhene ko a handi ko ila ka pe ka handi liti ta kompau ko na feka aki ya pe mo fisi mo ta aki ko ki pere hake ko foha o tu pere hake I ono aho ko ano alo ko ni ko maile la tamai pe aku aina uhinga wai fika aki ko mo ho eki ko ia ofisi pe ko ia ko me mata ni ko princesa lo te mafle pilorevo me parece pe I he time data pe foko ko ke fai pe fatongia ko ia ka ha tufunga na fononga mai foki ki helo ki taloni ai aku toka ta hini ko princesi salote mafle o pilorevo pe foki ki fanao ko isko tupo ko na mau tau tu hengo tafaki ke te ko ia o fra ele ki mala kula me fra ike taini ko princesi me le si uli tapu kala ni walo fotofili oko fa fe pe foki ko hi ko to taimini o ku mahino whainga maari pe mea no kotoa la pe ana tola lo tonga mea tu foki ai taine princesi taine ko halai valmata aho ia kau whawhi awa ki a teia nau mea tu ki pālesi taimini ai taine ko halai valmata aho
koe mai no pe foki koe tarafika o lahi o tonga ki Australia o ko ne lava pe o whakakato no ngai whatongia i a kalani New Zealand pe ne mea ato ka ila i taimini o koe wakai ki taine princess ko halai walmataho ka mai taine princess i o whina e langi whawhanua na o mea ato i taimini ki Palesi o ko mahino pe foki i lorotongani ai toi pe hangahi hoasi ko iai pe ai lawe i whawhofua ko e hiwa ko mawahe rewa e mea whakaeki me he palasi whakatui ki mounga aia koe tui e tau polokalama ko ia o e houani ko ia mau whiawhia ke whakawhi ia taipe ki mo tolu o e ki mo e kakai e whonua ke mo mea mai mau pe ke re te o tonga ka o maa e television e tonga he koe uhi koe ngahi o wau ko toa pe e whonua o koe koloa pe mo e tāpo ake ai whinangalo lelei e tahine kuini nana spau o ke whamafola hanga tono atu ai o wau ko ia o e mea whaeiki o princesi mele siurik tapo i le te o tonga ka mai television e tonga pea na ane mea foki ki he mahu inga o e whatongia o e komsoni whamafola lea tonga ki ono whamafola hanga tono atu o e o wauni ko hui ko ki nau tolu o nau fie me anga tono mai ki ai ka ma ai ka inga ko ia o kalani walo pea mo e family me hawhi tu upe i tongani ka ma foki toke lau pea pehe foki ke ngai whonua muri pea o ki ai lawe i whine motu ani ko e retio e ma pe foke taha o kuongo o ki e fuumaka ki niwa ki e ka inga o fotofiri ki niwa fo o ku whainga maare pe ai mea ono kotoa i he lo tongani hangi ko ia mo mea mai ki ai i he mea whakaeki ko ia o e tahine princesi ko ia e lawei ko e konga o e kainga o fotofili o kunau tālolo mo ki nau tolu i he palasi whakatu i ke whakakato ngai whatongia ki e tama Pirinisi Carnival fotofili lo tongani foki o ku ai wakai i he lolo tongani ko e ki nau tolu o ku nau whawhi au ko ia i he teniti koe nuk whahoka tai whahoa a ko e kai ngā ofi wene awhio hange ko e whangamakapuna kupu pe kauriongi pe a pe foki ki a ki nau tolu o ko nau iheni pe ko e whawhi au ki he tahine koini ki he tahine princesi mele siulik tapo Iyo, i he rotongani pe foki. O ku i he ni foki ai taha e kau matapure ko e me whakalolo e hau. Ko ula matatoa, pe a pehe foki ki he kau riongi me whaiki. Ai whamapuna ko ia o kupu hangene lawe ki ai a viola o kunau whakauko o whaifatongia i he pongpongini i he teniti ko ia whahoko ai nei whahoko ai ngai whailotu ko ia o i mea whakaiki pea kunau whahoko whatongia i he lolo tongani ai whamiri pangapuna ko ia o kupu ai ko e kau kina tau i he kau riongi ko ia ki he mea whakaiki o taini ko princess mere si ulik tapu ai ko e kina tolu ko ta ofia o kuin lavinia fe huhu a kuin sarote tai mini foki ko kau hatu funga unau fetong tong be foki na fa fatongia pe ko na fetongi leva ai fa fatongia ka hatu funga hu mai ai fa ka ma u ki to ka hu atu a konga ka ma u ko ia
hatufunga a lauaki ki loto ki helo ki taloni aia kutoka e tahini ko prinsesi me le silik tapu karanival fotofili ai ko na fatongia ko na fetong tongi pe I he lava te pe ha ho ai ta fetong mai le vai ka u hatufunga ke na hok pe ai fai e fa fe ao ko ia ki he me fa ki ai ko na fatongia tupu ai talu me mua talu me he hatu itonga o tuku au mai ai e fatongia ko ia o e kau hatu funga pe foki ki he ni matapu pe ko na e ko e fatongia ia o e kau hatu funga me mua time ko to pe hoko ha po uri ukto I he fare o amo yo fo ko ki na tore e fatongia ki me fa ai ko ia pe foki ki mo unga Pena I kai pe ko toki hoko pe mai I ki muini mai kana ka mata pe me ono aho I hatu I o fai mai ai e wa o mai ki he lolo tongani pe a toku fa hoko foka e fai fatongia e family kupu I pongpongini pe a pe foki ki a ula matatoa ko I heni I he pongpongini fatonga I foki I heni pe mo kau fai kau me hisa siriana ta taina o tonga pe ko fatonga foki ai kau tau ko ia ne afio ko tui ko va ai ni tau tai Malo pasemata ko e card of honor foki e pasemata o ko ia e tui ina autolente na ufrahoko e ngahi o au ko o e pong ini mahino pe fok fa fofo ko to te au nai ai ka me mi pa me ka tau ne afio te na fa fe au I fa ele o e me fa iki pe a I kai ke ngatai ka fa ko foki pe mo e fana fa apa o e Fama vai ko ia pe mo e tahine prinsesi mele siwili kutapo aia ko e anga ia vakai e taimini fatongi ai ne me ka tau ene afio ki ene afio ko tu I o tonga aia foki ko e tahine prinsesi ko mo sinia ene e kau tahine prinsesi prinsesi mele siwili kutapo o ko matu ungai ai talolo e kakai fonua I pangai pe foki ke palasi fatu I ko e whakahoko ai whakapa whaosi ke tahine pe ange ko e kamata ke maopo ai ongo kauhala fatu I he o wawe hoa ni I lo tonga ni foki o ki ai konga kau ai kau tau ni afio kwa manake na o humai I he matapatapu ki he tafaaki ko ia whakahahake palasi whatui me he whaatau tahi nau I pangai lahi I he taimin teu ko tahai o ki nau tolo o ko wahe I mai ke whakahoko ai whatongia ko ia ke teo o laka whakalanglangi ko ia au e pongpongini I whakaere mea whakaiki ko e whakai e taimini o ko mahino mai whoki wa manaki ko e kakato eni o e Virgil cards aia ko e whakawhea o ia ki he mea whakaiki na e whakahoko ia me he hange pe ko ia ko ngai whatongia ngā maheni pe ia whakahoko ko e whakawhea makehe me he kau ofisa ai kau tau ene afio I he fofonga ko ia o e taloni loki taloni aia oku toka ia tahine prinsesi taimini I halatui pe foki mai me faita ki palasi fatui ki he lotongani ki he
whakakato ko ia o e whatongia ko e ni ku ia e wakai whahoko mai foki ko e taimini o ku hoko mai ai foki ai whetongi ko ia o e whatongia o e pongpongi ni ko e kakato ia ai o wau leo ko ia na e whakahoko ai a ko e foki atueni me he palasi whakatui saplaftani peni mau me he waatau tahi pepe ki he ofisa kateti ko pane pasa kolomatangi me he Tonga Royal Guards o ko mahino pe pasemata ko e ngai whatongia ko e ni ko e tahaya o e ngai whatongia molu malu au pito o ku whakahoko e he kautau ene a fio ke he pe ngai whatongia nau whakahoko ko e halatui ko lawaki ene kune taki mai ai ni ihi o e ko e ko lawaki ene taki mai ai kau hatu funga ko ulu ya hatu funga pe mo ni matapu ai ko na fatongia tupu ai ni hangi na o slave tiki ai kai me to ai ha po uli he fare ha mo he ofo pe ko na to na fai fatongia ai pe foki ki fai fatongia ko ia I mounga pe ka kai ke fai ha me fai ki ko na fatongia pe ke na fai ai ta finga ko ia I mounga to ka ngai a mala e kula pe a ko ki na to len ko na o mai foki ke whahoko nau whatongia he ko lawe I pe au o ko whahoko pe ai whatongia ko ni tō hapo uli whare lai ka ko taimita tau nau toka ngai pe nau tōru ke tau hiko ia a mala e kula a mounga ka whatongia o e taha kau haa tufunga o ke toi a taha ke ko lau waki pe mai kau haa tufunga pe a hangi pe ko ia ko mau mai ai kau tau ko ia ene a fio te ke tolo kalama ko ia o e pongpong ini ke whaha ele ko ia me palas whatu iki mala e kula me a whakai ke tahini ko prinsesi me le si ulik tapu karani walu fotofiri pe a ko ena ko nau whanonga mai la waki pe a moe kau hatu funga ko nau taimi fai whatongia eni. Ko taimi ko aha katoa ngā whawhiawhia tau pe hangoe. Hiri whakalauni alo ene a whio. Ko taimi au fai whatongia ai a motoa puakaya. Ko ulu e whare hakire. Pea pefo ke ifi ko ia kautaua ene a whio. Nau laka mai mo ki nau tolu. Ma au ke teu ko ia ke he wau. O e whahaere I he pongpongini. Pea ko e tōlahi whuki o kau hatu funga alawa ki o ko ilo I o mimi kamataki a hinga nau hingoa a mau pea ko lawak whuki ko ulu ia pea e hoka taipe me nau whaifatongia ko I mala e kula I he wau o e ahani taimu whahaere ai ki mo unga ai mea whaeiki Hange pe ko ia na e talaki me he ofisi pale mia ane afi I he komson fama fola lea tonga o tō moloto ai fuka tonga I he fonuani I ahoni me pangai lahi mo e fuka tonga ko tō moloto ko e whakaha e whakaapa ki he pekia ai tahine prinsesi me le si ule kutapo ai a ko e taha o e kao me mepa ma olonga o e whale o ene a fio mo sinia ai tahine prinsesi me le si ule tapo ai a ko e tomoloto ene ai fuka I he kotoa ngai feitu kotoa pe I he otu tongani pe a pe ki ha fuka tonga pe o kumiringia I ha tapa pe o kolope o ku tomoloto I ai pe a pe ki he fonuani ko e whakaha o e whakaapa ki po uri ko to I he whare o ene a fio pa mo e whanua ai pekia ko ia e tahine prinsesi mele si ure tapo ko kamata foki hange ko ia ko e lawaki pe foki ki nau tolu o ko whakahoko whatongia I mea whakaeki ko nau maa foki I he taimini o talolo I he
fofonga ko ia whakatoke lau o e palasi whakatui whangatapu, ta whaake whangatapu, pea ikai ke ngā tahi whoki ka oku iai ai wakai ki he halatui oku kehe pe ai anga e vahe ko ia ngai ko ngakau ai kau tau en afio mo na ngai fatongia takta o ke ai ko ngakau o ke ai vakai te nau whakahoko ai fata o mea whakaeiki ki he mea lele ki ai ko ngakau o manaki ke nau a whanonga te taimini pe moe fuka o e pure angatonga ke whakatoka ia e he mea whakaeiki ai a koe o atu ni o e fuka o e pureanga tonga ki he tahine princesi ai a o ko lakai ai ni he kau me mipa o e kau tau ni a fio he taimini i he palasi whakatui ki he taloni, loki taloni ko hi o ko lotonga tokai ai tahine princesi ko e taimini foki e pasemata ki ai pe vakai ki he anga fotutu o e polokalama ai taimi o mea koto ape ko e whakakato ni e whatongia ki ono whakatoka ko ia o e fuka iyo ko ia ko lawe ko e whatongia ia e kautau ai ne awhio ki e whakatoka ko ia o e fuka i he mea whaeiki ai au ne toka i he loki taloni i e palasi whakatui pia ko e wau fuko ni o whakahoko pe ia e kautau ko ia ai ne awhio ki e whakatoka ko ia e whakatonga i he mea whakaeiki ko ia o princess di meresi tapu karani wal fotofili pea e whatonga e foki he taimini foki oku nau whai ai teuteu koe ke whakatoka e fuka e kau tangata koe me he kau tau ai ne awhio i he lolotongani teuteu koe ki he whakahaere ki mala e kula i he pongpongini pea ko lawe i foku nau whatataha e whare ko ia a ene awhio pe ke whare ko ia o e tui wharewa pea mo princess Merenaite ki he loki taloni i he lolotongani whai ai whamawa e teuteu ko ia o e whakahaere pea ko eni ko maawa te kau ofisa ko ia me he kautawa ne awhio pe mo whukatonga ke whakatoka ia i he mea whaeiki e tahini ko princesi mere siuri kutapu karani wal fotofili ai au nau lue mamari atu ai kau ofisa e kautawa ne awhio ki he loki taloni i he lolotongani ke whakatoko e fuka i he mea whaeiki ko ia o princess mere silik tapu karani walu fotofiri o ne toka foki i he loktaloni i he palasi whakatui ai a koe konga pene ngai o wau whakaha whakapa apa ki e tahiri princesi ko Salote Mawhire o ka tahiri princesi ko mere silik tapu karani walu fotofiri ka ko lawe i pe foki o kuiai foki pia moe whare o haa moe o fo nau ka kato foki he loktaro ni whakoko ko ia e teiteu ko ia whamawai mo teiteu whakaere atu o mea whakaiki ki mala i kula pia ko taimini tu upe foki e kau ofisa koe me kau tawa ne awhio mo whakatonga i tua o taritari atu ke nau ke huu ko ia ki loto ke whakatoka e fuka i he loki taro ni pia mau foki me kau hatufunga ko ia alawa ki i he fofunga i whare ko ia o e palasi ta whakatoke lau hanga ki whangatapu teiteu ko ia o e
polokarama ko e pongpong ini. Ya pe foki ki he ma ko ia ai kau whaifatongia ha tufunga ki mounga i he lolotonga ni pe unau whanonga atu ai kau ofisa koe me kau tawa ene a fio ke whakatoka ai whukatonga i he mea whakaaiki taini ko princess me le si rik tapo kara ni walu fotofili i he loki taro ni i he lolotonga ni pea whawhea pe ai kau hatufunga me tua me fufunga i whare ko ia paras whatu i hanga whatu ke lau ki whangatapu ai a koe lawe i whuko e tō lahi o kau hatufunga mi me ka mata ako nau hingoa ai mau ulwa lau wake pea kukau ki ai pea mo tā kapu pea pehe fuki ki a hau tā uru ka kukulawe i te kai ke whanofo hingoa koe hau tā uru ne si malolo te matapuri ko ini ka koe taha ia kau ni matapu ko ia ai whare ko ia ai ni awhio na koe whatongia e taimi tō hapo uri i whare o ha amuhe ofo. Pea kei whai pea taitari i e whufunga i whare ko ia o e paras whatu i hanga ki whangatapu ai kau mau. Pea koe lawe i foki koe mea whakai koe a whamui tāne whakahoko en he parasini aia koe hala e tahine kuin whehuhu e wā whetawhetu kuin hala e wānamata aho pera e whaifatongi ai kau hatufunga mea pau pēa koe nau tahe nau ngahi whatongia pakoni ko nau whunonga mai ki tu ai kau ofisa koe a me he kau tawa ni a whio na nau whakatoka ko ia e whuka nau whanonga mamari mai ki tua ni ta whakatoke lau ko ia o e parasi whakatui ai a ko lawa e whakatoka e whuka pea mo i teu pe ke whakaere ko ia ki mara e kula o mea whakaeke tahini ko princesi me le siri tapu kara ni walu fotofili pea ko e tu ia ko he taimini me paras whatu i me nuku alofa whaha ko ni whait me ta whaake whaka hahake ko ia o e parasi whatu i ta whaake ko ia ki pangai lai ko i o laka mamari mai ai ka ofisa ko ni me kau tau ai ni a whio i he lolotonga ni ko lawa e whakatoka ko ia o e whuka pea ko lawe i whoki o asi mo e whanau ko ia ko listonga ai o kunau laka mai mo kinau tolu ki mara pangai lahi ko tui pete nau kau i kau na nofo ko ia i ongo kau hala ke whawhi au ko ia ke te o e whaha ere ko ia tahini ko Princess Mercy Riktapo ki malai kula. Malo apito e anti pasematavi tau nusila i he lolotonga ni o ko ke mea peheni a kinau tolo kai umaa ai kau takiloto o e siasi o e siriana hange pe ko ia mo mea mai kiai ko e amanaki ko ia ke whaha ele ai tahine princesi mele si uli kutapo kalani walo fotofili ki hono telio anga ai ko amanaki iha mo miniti si pe meheni e whahoko ai whaha ele pea ne hangepe ko ia ne mo mea i kakato ia ai whailoto ko ia pompongio e ahoni ne whahoko atu ia e he whanawa ko e kolisi ko topou pea ko e lolotongani o ko ia e wakai ko e whanawa ko ia ai kolisi tonga nau kau whataha mai e he pompongini tui peo ki ai wakai ko uhi ko e nofo i mai ko ia ai ongo kauhala ko uhi o ko tui fio pe ai whanawa ko ia e kolisi tonga
Pea mo e whana wako ko ia e kolesi ko tupou. I wakai ko ia e pasemata i lolotonga ni o ko nau tui fio pe anga ko ia e nau no fo i mai koe ni ai kauhala. Whana wako e kolesi tonga mo e kolesi ko tupou. Taim tatau pe o ko ia i foki ai wakai ko e kau ofisa whai whatongia e kau tau ene a fio na o kau whataha pe i he talitari ko ia ke whahoko ai whaha ele ko ni o e me a wha eiki ki hono te rio anga i he Wakai koe ni ki he tawhaaki whakatonga koe au palasi whakatoi pasemata. Koe mai haere mai ene awhio tama ko tupo no pe ke taini ko kuina nas pau na haere mai me paresi ke na haere mai koe ki he palasi whakatoi ko paresi e tawhaaki whakatonga koe au palasi whakatoi ai au ku hangatia ki he halasalo te hifo koe mesia ko veiongo ai ko na ulave ke ani nai ko e fare ko gui ko paresi paka taimi ko ia fa hoko ai ko ia ha angi ko ni ko to ha po e fare ha mo fo pe ko paresi fa hoko ai e tau mafa ai fare o ne afio pe ke ilo ai tamai ki fare alo ka ko hingo ko ia paresi o ku he ulave iko e au ko hingo ko ku o whekau akia moha ano o kai ko paresi ko ko mo faranse ka whekau akia moha ano e konga ko ia ne afio se astu poa e ko ne fehu ko ia ne afio se astu poa ko fuspala aia o ku e tahine ki he o fine tu hangana ki ha ano pa ko hinga paresi pa ko ne afio ina matahin kuini pe fo ke fa fe ao o kuna ha ele mai ki parasi ki i he lolotongan pe au whatonga to ume atu ai tamago pinista fa hauman mataongo me ka fa fe au ki paresi i he lolotongan ka ko mau fo ke kau ha tu fungai te pe ki o wa ko ya o fa haere i pongpongini i he fofonga fa to ke lau ko ya para sfa tu i hanga ki fanga tapu kuna mau ki na tolwai ai ka mau ke whakako nau whatongia pe ko lawe e toko mea mai a igno pe whawhanua ek sea wharerea tonga ka koe alo e tahini ko princess o whina e langi ai a ko ia toko taha pe alo e tamatu i wharewa pe mo princess brehake pe mo princess milenaite u kei lau maari tahini ko princess o whina e langi whawhanua ai a kono alo ini a igno pe whawhanua ko ek sea ia wharerea tonga pea ko babe pe taim ke whakahoko ko ia e wau e whakaere pe ko si mau mai whuki kau ha tu funga pe ke kau tau ene awhio pe ke whanau ako me kolis ko tupou mo e kolis tonga i he pongpongini pe ke kau whaiwhekau palestini o e Pisa Siciliana taina o tonga whaiwhekau a toke tā te ibita koloa ia hawea me kau whaiwhikau ke whakahoko ko ia ai wau maranga i o me whaiki i marai kula pepe foki ki he kautau ko ia ene awhio unau mau ki nau tolu i mala e pangai lahi ke te ibita ko ia ke whakahoko ai wau me whakapa ki he mea whaiki tahini ko princessi me le siurik tapu karani waru fotofiri Malo apito e anti pasemata pea o ko ia foki e wakai ko uhi ko ki nau tolo ko e kau whaifatongia i he tawhaaki ko ia o e kau liongi pea o ko nau mau maari e pe i he te niti ko ni i he fofonga ko ni whahahaki o e palasi whakatoi o ko ia foki e ki nau tolo ko e kau kupu kai o maa foki e ki nau tolo ko e me he kau tapu e luelu ai ak mahino foki ko ki nau tolo nau i he whaifatongia ko ia koe kau liongi i he pompongini
Taim tatau pe hange pe koe wakai koe a I he pongpongi ni malo lele ai anga koe ne wakai koe ni ki to ana tola pe a oko ma ili moko ai ea I he pongpongi ni koe aho koe ni oko te wai koe ni ki whaha ele ai o wau koe ni o e mea whaha eiki a o prinsesi mele si uliku tapo kalani walu fotofili a manaki ke whahoko e ai whaha ele ki hono te lio anga pea I he taim tatau peo ke ai wakai ko uhi ko kinau tolo ko ia pea me pangai lahi mau ko ia a kinau tolo ko whanau wako I he wakai ko ia I he lolotonga ni o ko whamawhana pea ko mato aki malo pea ai anga ko ia wakai ko ni ki he whanau wako kai o maa kinau tolo me he kautawa ne awhio I he ngahi fua whatongia o ko nau whakahoko ki he kia tupo moho eiki I he wakai koe ni I he hauani ai a oko tui whio pe foki a e whanau wako koe a e kolisi tonga kai pe foki ki he ta utu koe ni a e whanau wako koe ne kolisi ko tupo I he pompongini pe a oku ai a e lawei koe uhi koe whakahai a e whakapa makehe ki he amanaki ko ia ki hono whaha ele o e mea whaha e ki o e tahine prinsesi mele si uliku tapo kalani walu fotofiri. Hangepe ko ia mo mea I to moloto e fuka tonga I he pofonga ko ia ki whangatapu ke miringia pea e fuka to moloto e ngai fuka tonga ko toa pe ko uhi ko e whaapa ma ke heia ki he tahine prinsesi aia ko e fuka whakatui o ko tō moloto I he lolotonga ni hange pe koia mō mea I pea I he taim tatau pe o ko iai ai wakai ko e kau whaifatongia ko ia haatofonga mahino pe ai molo malo mo e whaapa ko ia nau whakahoko I he taimi ko ia ko tō ai e polonga I he whonoa ki he whare o haa mo he ofo pea o ko nau ta auto mai pe I he fofonga I whare koe ni o e palasi whātoi I moa koe ni hanga ki whangatapo. I he taim tatau pe o ko ia e wakai koe uhi ko ki nau tolo koe kau tounga whine mātua ma kau tounga mātua nau kau whataha pe I he hoa pompongi o e ahoni ki he hoa ko ia o e pompongi ni aia o ko ia I foki ai amanaki e vai ha fikolos aki mo ki nau tolo ko ia pia me he timi ngawe ko ia pia me mala ikola ka I he lolotonga ni hange pe ko ia mo mea mai ki ai o ko mao pe ai kau matapule whai whatongia ko ia pia me he kau hatofonga tali ai pe pia mo ki nau tolu ko kau ofisa whai whatongia ko ia pia me he kau tau ene a whio I he lolotonga ni I he mala e koe ni pangai lahi ka I he lolotongani o ko I ai pe ai wakai ko uhi ko e
to'unga ko ia o ko iai I he lolo tonga ni, pe hage pe ko mo mea mai ki ai I he leiti o tonga uloa ki pe mo e hoa, kai pe foki ki he tau live streaming, ai tonga broadcasting, live streaming I he tau pe si Facebook. Taim tatau pe o ko iai foki ai wakai ko uhi ko ki nau tolo ko ni I he tafaaki koe ni whakatonga e palasi whakatoi e pasemata we wakai ko uhi ko ki nau tolo ke whai foki ai ngahi a whemea aki ko uhi ko ngahi whatongia mahu inga o e ahoni pia o ko iai foki ai wakai ko uhi ko ko eiki mata o taone o kune mea mai me he me paresi hangi pe ko ia mo mea I nga I whakamatala o ato koe ni pia mo e uhinga koe ni o e paresi te o oange pe kia pasemata ke neto e o ate nga I whakamatala ko ia lolo tonga e tau tali tali ko ia pia I he taim tatau pe hangi ko e ko wakai koe ni I he houani pasemata ko uhi ko ki nau tolo ko ia o kunau whemea aki ko ia I he lolo tongani pia me he tawhaaki ko ni whakatonga o e palasi whakatoi. Io, malo fue, ko ku lawe e te whoki au ia koe whare pe ia oe. Ne awhiha ane nai koe tamai ki whare alona na o mea at whoki pāresi pia pepe ki he whakamapuna ko ia tamatu I whare wa. Minister pere hake mo Princess Mirenaite, o hangi ko ia na ke lawe ki ai ko lawinia matao taone, aia koe ofefine ia o e prinisi ko ia maire fihi, tui pere hake. Ai ngo hanga ulawe koe makapuna ia o e tama prinisi. A whatawhi tui pere haka mo Princess Mirenaite na nau hangi koe na nau whemea aki holo pe foki ki he whare ko ia o ene awhio tama ko plinisi tau whaahau man mataongo na e me at whungoi ki pāresi hangi koe ko wheu ke whai mai pa ko pāresi foki ai whare ko ia I he palas whatui o kune hangat foki ki he halasalote hanga due ki foi konga ko whanga ki at mo api ko ia o ekno pere tu wakano pe ko pāresi ko ia o uhinga ia o ikai ko pāresi ko ia kolomo o falanse pe ko pāresi ko ni ufeka waki ia moha ano hangi na ulawe ke ane nai ko ni afio se astupo ua ko ne fehuhu ko fuspala pe ko fuspala ko alo ia o plinisi te vita unga ko alo tupo uaki pia hangi ko na ulawe ke ane nai pia ko na etaani ko ia plinisi te vita unga pia mo fifita vavao ko o fifine ia o liu fau tu ia ngana aia ko hingoa ko pāresi ko ni ufeka o aki ia pia moha ano I ku lawe I ko e taha foki o e ngahi whahoko whatongia ko ia e kau mata pure whai whatongia ko ni whalewha ko e Julio ke tenpua e whai ang hao ki whamatala ki ai lolotonga e tau talitali ko ia ki he amanaki whaha ele ko ia ai tahine prinsesi Io ko wheko ke whai mai ko kau matapa na ulawe at kia ni nei ko kau haa tu fungai ai ko uloa la waki nau tau tu ko ni I he fofonga whakatoke lau e palas whakatu I hanga ki whangatapu ko e teu pia ko ginau tolu foki te nau kau I he whakahaere ko ia mea whakaikipa ko ginau tolu o nau whai whatongia I mounga ko e tala ia ho tau whonua e kei te haka o matapure mea hakehe ko kau haa tufunga te nau whai ai whai whatongia ko ia aia ko ulu ko lau wake pia hange ko e ko e whehui foki na ke eke mai aia ko
ko lea ko lea ko ni ke te ni tampua ko ke te ni tampua ko ia ke te ni tapua ko hinga ia ko ni o lea ko ia ana hinga e ke te ni tapua he ku lave ko e au ia ko lea ia o ku whakawhisi he ko e tau peko ko mea hange ko ka vai tau tol he tau unga whakatonga te tau ka pau hango tau whanonga mai whawhatongi ki parasini poko ha hou eki peko ha mea whai whawhono po ke tau mua e kawa ko tau mea whakatonga e patok hoko te koloa mai hawhoi ngai mea peko e umu ka koe kawa umu pa koe kau fisi o pehe na umea koe tampua ai koe nifo e tofu aku na ui koe tampua pau ke nau whai ake koe whatongi e kau matapule ke hou e ki fisi. Pako hinga ia o a lea koe ni ke te ni te tampua ko hi. Ko lea koe ni ka ne whekau aki a moe taha ai o kukui ka e whare ha amohe ofu. Ko i ngā whoki ko e whewhini ko urukilu petea. Ai a koe moko puna ia o malupo pea moe pehe whoki ki ai o kui whoki ki he maafotu i tonga tui kano polo. Pako whewhineni a urukilu petea na iai ene whanau e toko nima. Pako e kinau tolu kato nau e ki kotoa ki haatui. Pea pehe whoki. Ke haatui mahu e ki la lahe whanua. Pako taha ngahi. Pase mata ka maa whoki a halafoe. Tu he loto ngani whoki o ko hua te taimini e konga kau ko ia mene a fio ko ki nau tō te nau whakahoko e whata o i mea whaka eiki o ko lotonga whakahoko whokieni e whafonga whakatoke lau ko ia o e loki talo ni o ko hua tuai e konga kau ko ia makehe me kau tau e ne a fio ki nau whakahoko ko ia ai o wau fata holo mui mai foki me lele ko ia ai me lele me e palas whakatui wa mana ke whakahoko ai ano whaka ere mai o e mea whaka e ki mounga ko e ngahi o wau ko ia o ko iai e amanaki e mawene mai pēha mamahe mai e mea whaka e ki me palas whakatui i e halatu i e taimini o ko o si iai e whanau wako kai ngata pe whanau wako kolisko tupo ka nei e lawe i nei o si whanofnofo atu pa moe ni i e whanau wako e kolistonga o fiatu i palasi pe pe foki e whanau wako me kolista koe lau ka tā kapueni ka tako lau waki o kone taki mai ko ia e whatongia ko ia tufunga e taipini pe ko ia e kau ni matapu ko nau ki nau ni iho ki nau tolo o ko nau mui atu ia lau waki i e whatongia ko ia o e pongpongi ni e palasi whakatu i ko e anga maheni pe fokia o ha mea whaka eiki i e whare o e hau e ne a fio ko lau waki tene tataki ai whatongia ko ia o i ngahi mea whaka eiki pe koe taimi o ko toa i hapo uri i e whare o e ne a fio i nukualofani o ko moko pea na tula pea whainga mahare pea mea nuko toa wea manaki o kongolele a tueni e re te o tonga ma televisione tonga